первого президента дона, царство ему небесное. Жабраилович, пайхамарица верзан гучуваьлларг-м ца вуй сан? Собар дайша, собар дайша, и хӀинца йидийна цунна цигахь гучувала виснарг муха хаьий хьуна, Берса? И Кутаев вац баррикадашкахь, массо а ФСБ, массо а меттехь хилла ву, хӀинца и йисина 3 миллион файл яц, 6 миллионах. Оцу юкъахь и Кутаев хила мегаш ву хьуна. Ну, если гучувала, он всех их будет осуждать. Цу тӀехь къамел дац. И цхьа хьадисы пророка и файлы Эпштейна, цхьа аналогия хетий шуна цигахь, цхьа дамши дац. Бухари, хьадисы пророка и файлы Эпштейна долу, дац. Педофайл ма ву важа ша, педофайл ву. Буту, кхин мила ву хаьий хьуна, кхин мила ву хаьий хьуна? И до, Берсер, и золотой телёнок чохь и тайный совещание ечу хенахь цхьа шиъ вацара, цхьа мелочь хьагулйира-кх цо цара, Добкин и Бобкин. Добкин, Бобкин. И цаьршинна меттана Музаев Сайхани, Жамбулат Сулейманов хир ву цигахь, да? Добкин, Бобкин. Добкин, Бобкин. Да ну, чтоб вы покушаетесь на самое святое. Не, Аполлон, мы честно, дона, признаём, дона, кто виноват. Мы бы могли лицемерить, дона, мы... Сулейманов, Музаев, ну, Из той же категории ву-кх. Не, вообще, кто он такой, категория? Все они из той категории. Суна дагавогӀуш Музаев, дона, оцу шариатский цхьа движение юкъахь хилларг ву, дона. Ша и вац хьай, дона, цхьа. Его Джамбулат Сулейманов правый карман ву, я левый носок ву, и, короче, цунна уллехь Ӏийш ву постоянно. Цхьа хьайта беш ши бӀаьрг бохуш, чуьчу бохуш. Суна ма почему-то вспомнился этот Темирханов адвокат. Тоже, по-моему, Музаев был. Нет, Мусаев. Мусаев, Муса. Мусаев. Да. Мусаев, ву яра цу кӀентан цӀе, собар йолуш. Я, значит, ошибся. Ву яра цуьнан цӀе, Мусаев. Ай, везан Дела, суна дагам ца йогӀу цуьнан цӀе. Мурад. Мурад, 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 адвокат. Мурад, Мурад, да. Иза вуй наш брат адвокат. Аслан Эртуев ву. Шайга вай жамаӀат ду. Аслан Эртуев Дела вуй хаьа шуна. Цо шена хаам бина бах, цо Дела вуй суна хаьа. И къайлинчу гайтам бах шена. Чё, тебе завидно? Говорит, да, ну, раз. Харц ле шо. Харц ле шо. Наговориться да что ж дегем. Валлахь, биллахь ду шу, харц ле шу. Валлахь, биллахь ду шу. Доцург тӀекхоллуш. Валлахь, биллахь, иш шо ма дацар цуьнан бохуш, бо. Вай дона. Православничарна доьссина и самый ценный. Православный мусульманаш буй. Бах. Аша хӀуъа баха Джабраилов дика ма элира до. Я его знал, царство ему небесное. Чё ца? И ца, ни на ца, ни на ца, зури доло, чё за чётко лисло. Ша ма-дарра цӀена хьаэлла-кх дона, да? Даггах. Алла, алла, вот так чё кида, васти. И хьаьнца хир ву хаьа хир ду цунна цигахь, да? Ну, за цӀа вахана, хьан гӀоьртира ба, его разводили ба на бабки ба, цӀа вахча. ХӀокхунна хӀара эций, вукхунна важа эций, вукхунна важа эций бохуш. Уже ему, видимо, это всё надоело. Я фонд Аймани заплатил, просите у Аймани бах цо. Веса, Собчакин интервью лучу хенахь, и сердце Чечни маьждиг, я потратил 10 миллионов долларов и не могу покурить выйти перед этим мечетям, бахара цо. Джабраилов, си? Ну, как? Бахара. Как есть? Собчак интервью ю-кх. 10 миллион доллар делла ша, и маьждиг деш. Эс араваьлча оцу хьалха сигарет кхуза йиш, и бакъо яц-кх шен, бах, вер ван. Делла, я зош ду хьуна, интервью Собчаке дош ду хьуна, харц ам талин абсолютно. Болег дисла. Берсер, кандидат в президенты подняться деш. Приблизительно звание хӀун хир ю аьлла хета хьуна цуьнан, Умар Джабраилове? Никаких у него званий, никуда он не поднимется. Это прошлое. Ну, примерно, иштта, полковник, подполковник хир ю цуьнан иштта удостоверение Умара. Ну, он с властью связан, с званием шу хир ю ма ца, ну, что связано, это понятно. С Лужковцами они связаны, Борисова. Лужков, да, он прогорел же. Ахчанаш толу, ну, цара. Связи-то остались. Ну, связи-то связи, Скорее всего, как был ефрейтором, так и остался, походу. Делла, прогореть динехь Австрия. Цуьнан зудчун горнолыжный курорташкахь, Россия мел элита Путин тӀе кхаччалц отдыхать деш Ӏаш бу. А ты докажи, что не Аллах. Ну да. Ну да, вот тебе ход конём. Не, это Арсений, он хорошо связан, ничего. Повязан, а, Собчакин интервью луш, Собчак мучотли бӀаьрга хидолуш яра вац интервью. Он связан. Я де, цхьан даккхехь ма бу уьш. Цара Собчак ю ма боху цига остров тӀера дона. Гохкаьхка. Собчак ведущий яра цигахь. Микрофон хьала. Берсер. Дело Эпштейна, они все российские. Что угодно, только не Собчак и Малайк Мадайцева. И Дом 2 цигахь снимать ца йина те цара? Интервью йоьчу, масса гара, это остров тӀехь интервью йоьчу лелаш хилла баккха, микрофон хьалавоьдуш, дац хӀоранна. Беспроводной. Ну, ну, ну. Bluetooth тӀехь, Bluetooth тӀехь. Ю, ю. Беспроводной. 5.0. Билл Клинтон, Хиллари ю цара хьакхайкхина, перед Конгрессом должна выступить. И къанбалаш вообще хьербойла бу мацун. Персер. Ну, там же зуд идёт. А, хорошо, министр иностранных дел хилла ма боху цига поставкаш еш, плотно, да, с Красноярский, Ростовский край, да, молодняк поставлять еш. Это, ара хадиш яц вай. Алла реза хила цунна, чӀогӀа боьрша, и яллал ца кхайра, пайхамар ма хиллийта, заширий латтина. Орца тапиштина. И яла ма яла, во все тяжкие вон, хара къанвелча. Из хӀорша юх. И движение «Наши» боху, сан молодёжь бераш лелош, сан организацию в России, и хӀаллакх берменца. Делла, если бы бабки были у твоей жены, а хӀун дийр дара, ма ца гӀа вайн. Если бы абы да кабы дуьйцур дац, у нас вот реальные факты есть. Абы да кабы, если бы дуьйцур дац, на лицо дерг дуьйцур ду вай, да, да. Берса, пайхамар санна Ӏийр вара подкаблучник хилла. Аполлон, проблема. Суннат, суннат ду-кх подкаблучник хилар, Берса. Берсер, как Кто на бабке женится? Зачем ты виляешь? Кто на бабке женится, его это ждёт, милвала. Иштта дац и дона, пайхамаро дона аьлла ду: «Нет, ненавистен мне тот, кто разводится», дона. Маша Алла, дона. Вот так вот. Шен бухара вади шен йиш ца хилар дона. Самаркандехь дешна вац хьо, борз-беза. Самаркандехь дешна вац. Бухара бой. Бухарехь дешна. Давай, аса оцу цхьана шарахь чохь дукха ешна и хӀумаш ду. Цхьа жима нераш дӀа а хийцарича. ХӀара Заки потянуться веш, дика ма ду, до кучи, да? Собар де, собар де, ещё не вечер, ребята, собар де. Да, совершенно верно. Да, ещё очень красивые звёзды зажгутся на этом небе, да. Бывший министр юстиции США полностью опубликовать делаш аьлла, Конгрессе дӀаделла. ФБР ва шаьш привлекать дийр бац ма боху. Ду баха ца баха дӀаделла цо. Пускай пресса знает, кто с нами руководит деггем, кто есть кто, пускай в мире знает. Молодец. И мы узнаем. Это внутренние дела. Трамп и до меньше больше. Демократ 66. Больше светится демократы, идут сюда. Вот они какие, бог Трамп вот так говорит. Краснов вуьцу? Нет, не Краснов. Звездинский вацара его? Троцкий вара, брат. Радзинский вара. Вацара, Белецкий, Белецкий вара те. Тхо Макрон-м ца хилла цигахь. По-любому хила хир вац, шен йоккхачу стага дӀахецна хир вац. Им ца хаа шуна цигахь хилли, тхан Макрон яй. Цкъа чунахь гучудаьлла хӀума дац, хӀун ду, къайлен чу гӀо гучу. Суна примерно хаьа, шен йоккхачу стага дӀахецна хир вац и дон. Да все там были. А и дона, и йоккха саг дона, воккха саг вац аьлла дона, цхьа гаранти юй цигахь? ТӀаккха пайхамарийн суннатехь хуьлу-кх, пайхамарийн суннат ду-кх воккха саг, йоккха саг, жима бер, жима кӀант. Полный. Да, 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 да. Муьлххачу агӀор ваьлча суннатехь хуьлу-кх. Дама универсальный дуй, дуй. И как-то Трамп президент ваьцначу хенахь написал: «Существует только два гендера». ДӀагайтира цо. То ли, не помню, Литва, Латвия, Эстония церан, ша чӀогӀа иштаниг ву ша бохучу хенахь. Ша ма вац иштаниг, элира цо сразу. Кстати, сразу отказал. Сам Где он познакомился с Меланией? Кто его познакомил? Там же. В совке или в Чехословакии. В совке, одним словом. А шун дона сам заметить, со ара волчу хенахь дона, судить гӀуллакх ара волчу хенахь, 15 сентября дона, чуть ниже дона, Путин и Мелани дона, доладелла догӀуш, хьан сурт чу кхоьссина. Тогда я на это не обратил внимания, тахана дона, со хӀума велла, со последний аз яздина долу хӀума дуй, цигахь хьагайтина суна форум. Чуть ниже дона, Путин и Мелани дукха дона, хийста дона. Под ручку догӀуш. Со гӀана цхьаъ Эпштейн вуьйцуш вац, цхьаъ аз базнаш юьйцуш яц. ХӀокху форум чохь ду-кх и дона. Это можно сказать, хӀинца суна сайн зуда мичахь юьзна аьлча, там много событий, мог меня кто-то с кем-то познакомить, точно так же любой из вас. С кем? С Мелани? Нет, со своей женой. Перса, хадис мичахь дан хаьа пайхамаре? Вообще хадис ял муйна хаьа пайхамар? Да, ва? Ладу, ала ца ду. Ас дуьйцу, пайхамарийн да вуй? Собар де, дуьнен чохь хила оьшуш дац, вайгахь хьадисаш ду. Пайхамар ца хьуна да вац? Хадишти да вуй? ДӀадо, дӀадо, хьуна дин ца дойзу. Хадишти да вуй? Цуьнга дика тӀе а кхоссийтина, тӀуз санна, ша дуьйцу, шен лар ца веза, жӀаьлин лар ца веза, тӀе а бахьийтина, тӀаккха вогӀун ву хӀара цуьнга маре, вуьшта ву-кх, хьан ца валалаш маре, дуьхьал ваьлла хила важа. ХӀара шнир яра хьуна суна ницкъ оьшург боху. Достоверно, да? Ду, прям чисто жуткий язин. Ну, аяма, аяма ма вай суна. Макасута аяма. Макасута аяма. Японский каратист, по-моему, по происхождению он был корейцем. Буьйта маьӀкха гинарг вуй, бухке. Да, да, якобы. Не знаю. ТӀаккха Мацушита Аяма ву дон. Да, что вообще, да. Берсар, якобы бутт бе ам хуза, пайхамар вон, якобы бутт бе. Якобы Албурах, якобы Албурах, я тема ву, седьмой галактика. Ну да. Аямам ца, сун Куросава вой сун. Акира Куросава режиссёр висява. И суна возе. Ахура Мазда войдён вай, намазда деш вол. И вой сун. Вопрос не в том, так, кино юбилейна, юч кино, лай, и милу, и Аяма ши дагаш. Вой школа кукулла. ХӀинца и хир ду шуна, хӀинца важа хир ду шуна, хӀинца важа хир ду шуна. Этот, бля, на весь зал комментировал. А итог фильма оказался не такой. Аша мел дийцинарг сан Ӏуьйранна даханера, ша хӀокхара и кино шайна ма луъу ма йоккху боху бара цо. И самое интересное даг долу, аьлларг дара, дон дика ладоьгӀна. Эх. Делахь бу ту дона, оцара и Аятал Курси дона, шайтӀано дона, Абу Хурайра вари, Хурайра вари дона, цунна Ӏамийна ду аьлча, кхоччуш хӀума баьлла со динах. Деш ма дешна, бу ту деший. Ватрукул бан доьшу, да? Ватрукул ду тхо коьртаниг, Ӏедалг саццавайта. Любой Ӏедал со гӀуллакх дӀадоьр. Дела дона, Абу Хурайра дона, наха хьаяхьчул дона, эца закатан яхьчул хӀума дона, ларе охьахаийтина хилла дона, пайхамарс дона, задание елла. ТӀаккха гинах цунна дона, цхьа жим-жим, жим-жим, яан, оцу тӀе лечкъош цхьаммо дона. Йой, ца кӀел а хиъна дона, шайтӀа хилла-кх. Хьаъ ваьхча, яам дӀакхоьхьуш дона, мусульманашна закатан еана йолу. ТӀаккха Абу Хурайрас Астагфирулла. ТӀаккха и хьалаьцна, хьалаьцча дона, цу шайтӀано аьлла-кх дона, ахь ша дӀахоьций, ша хьуна кхин жизни дона, шайтӀа юххе доцу, догӀур доцучул дона, гунахь дина Ӏамийр ду ша. Ватрукул. ХӀаъ, тӀаккха хӀокхо дона, ша дона, хьо пайхамар тӀе дӀа а дигна, ша, короче, наказать дойтур ду. ХӀа, ша дӀахеца, ша хьуна боккъала дона, иштта цхьа шайтӀа дуй, юххе догӀур доцуш, хӀума Ӏамадо ша. Ма дика ду, хьан Ӏамаде аьлча, Аятал Курси Ӏамийна Абу Хурайра. ТӀаккха шен Ӏеман ма деллина хӀара ведда. Ну, Даьла дисаг. Иблисиг ца Ӏамаде, чара кхин Ӏамо ца ца ву-кх. Собар де, веддара цига веана дона, пайхамар волчу дона. Иштта, иштта ахь ма аллара, Ӏаш хуьлу ша и яам ларъеш. Жим-жим и къайлаяьлла йолаелча, тидам бира ша, дан хӀун ду теша аьлла. ШайтӀа хилла-кх хьаъ ваьхча, и вай яам лечкъош аьлла. ХӀуьтту, олу тӀаккха дона, пайхамарс дона, хьажал, хӀуьтту, олу. ТӀаккха ша дона дӀахеца, ша хьуна кхин шайтӀа юххе догӀур долуш, цхьа хӀума Ӏамадо ша хьуна. О, хӀун дара и? Иштта дӀаяздина дехка дона, хьадис дона. О, дера дара хӀара, олу, Аятал Курси дона, охьадуьйшу хьо. Хьажа, оццул бийла долу хьажа. Дага хьан аьлла цо дона аьлла, пайхамарс. Хьажа, оццул и деза долу цхьа боьха шайтӀаниг дӀадаийтина, кхин даийтиний, а? Аса ши бӀаьрга деша дохучу кхуза. Иса хьадийла, со красо деш квакира. ШайтӀа может трон тӀехь Ӏаш дерг ма дуй, главный шайтӀа. Лаьхьа буьйцу. А, буту, лаьхьа буьйцу. Буя лаьхьа. Буя лаьхьа бу трон тӀехь Ӏаш. Иблис гребаный. Ну, тӀаьхьа сволочь дона, истину сказала, лаьцна дукханес. Представь, да, тӀечӀагӀдина. С тех пор Аятал Курси доьшуш ду-кх шу. Братья мусульмане. Иза дона до того чӀогӀа деза лаьара, пост йолу дегӀ волуш и доьшуш. Проверка ца еш, дегӀ волуьйту гӀазкхаш бохуш. Миллион доллар дилла дона, и хьадис ду аьлла дона, чӀагӀо йиш йолуш ву со, любой мусульманский центр. Цуьнцогахь дона, цхьа миллион уже дисина хир ду цуьнгахь, 150 тысяч дерг туькнара Мерседес цо эцна, Аллахо Ӏадаийтар. Цхьа миллион цуьнца къовсалла ю. Цхьаммо мо аьлла бара, пастойшхо чекхволуш дацара, дировцаш хилла постехь лаьтташ, тӀаккха сацинара, тӀаккха сацавина кочу бон кеча массо а Ӏуьрг хьовсана дӀавоьдуш делахь. И посташкахь лаьтташ гӀазкхий болчу хенахь, ахь цкъа къулхӀ дешшира, цхьа тӀехволу торо, хӀара боьхам шехкашехь, ахь Къуръан дешшира тӀех ца вахара, бара боху дац, нохчий баьхкича, нохчий ю бохуш, бусалба яц. Ес дешшира, а? Аьлла бара. Иштта вежарий ю-кх уьш бусалба. Ну, я ж ладугӀуш, такое впечатление, что царна постехь чекх ца девлла. Ца халон салайн санна, я не знаю, Отче наш дуьйцуш чекх девлла шу цига шу. Тогда все это читали. Ас нохчийн маттахь Отче наш дийцира. Тхо да. ХӀара йовсарш, шун хӀокху ханна ца гойтуш, дехьавалийтахь, массо а мо нуьцкъ болуш да ву хьо. Ӏалайхиссалам, Ӏийса охьавоссийтахь, нохчийн маттахь Отче наш дийцира иза. Персар, ас чекхволучу хенахь дац, цо чекхволуш, сайгахь цхьа запрещённый хӀума ялахь, ас хӀун ду хаьий хьуна? Цхьа Мальборо паччи зегаш юьйцу дац, оцу юкъе цхьа зубешка цхьа ши-кхо сурт дуьллу дац, короче. Мел дика чекхвалур вай хьуна, любой там, дуй цхьа крупнокалиберный ца хилчахьана, да, цхьа нормально, средняк такой, без проблем, короче, дац, закуришь там, дац, давай туда-сюда, олий, короче, хьайн дальше дӀавоьду кхо. Бармента, берзар нохчаш хӀу лелийна ца хууш санна, шен дӀадерзо гӀерташ, шу берзар нохчаш, хӀара вуй, устаз вац хьажа, цуьнга орца вала иштта хӀара хьакхарчашна ца гуш, дехьавалийтахь зена зо, устазига дехар, хӀинца уьш голубой шал дӀайолу хӀума шу боху, бусалба дин боху, дерьмо яц, хьакхачийна цо. Устаз, ва, устаз хьажа орца вала бохуш. Хазийна тӀе бомбанаш ечча. Аллах яц вуьйцуш вообще хьахо, я пайхамар яц, педофил. Иштта дехар. Дехар кхунна аьлча, вукхунга дехча бесполезно долун дела. 300 тысяч вийчи, 40 тысяч баьрдуьш, цхьаннахьа хавелла вац-кх ас. Даже элементарно гӀо дан ца хилла-кх Ӏарбо дуй, оццул Ӏанал эхана. Тараканаш санна шаьш боллушехь дац. 55 вуй, 50 тысяч дера, 50 миллионо дера, машен тӀе тухуш, номерш йохкуш лелаш йолу гезара яц, даже ахчанца цхьана хӀуманца гӀо ца дина-кх цара. А вай хӀунда ца Ӏо колодцаш йохуш, йийциг по пустыне йийла лелаш ю гезара. Ас маситтаза автобус тӀе охьа шун цо, вайн гӀо деш цхьа бусулба стаг ма вара. Но зударш бац, нохчий зударш буй, цаьрга дон, дӀа ма гиташ со оле дон, цара хьан воккхург со. ТӀаккха ас хӀун до дийца даккха дон. Аллахьачул чӀогӀа ницкъ бар бара нохчий зударши. А, да, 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 ладно. Да, ладно, бара. Первый, да. Дукку, а. Дарки. Давай, целую, большую, маршрут, я не знаю, был ты на связи или нет. Цхьа дийцина, я щас перескажу. Я надеюсь, тут девочек нету. Для этого вот он, да, Комментарий. Болуш бу, зудбераш догӀучо. ДӀавигна. Да, бу. А? Берш даима цхьа нестандартный темаш хуьлу-кх, доккха хӀума дац. Я промолчу. Но хӀун алар цунах, ала инструктаж, нисса елла Лубянка, сихар волуш, карара яьлла. А сам и так, да, ведь обычно же комендатуре был, он же был. Бардер, Аллах, ца вахара комендатуре. Зударий бодара нохчий. Аллахе бохучул ницкъ болуш ма буй нохчий зударий. Первый тӀе ма къамел дац, Керт вехуьйшина, раз начали издеваться, что можно, не слабо бохуш. Муха шу божий, мича, шу дӀабохуш бу телера, тесна, шу дӀабохуш, занятый бу божий, шу зударий тӀехь бу. Шун юкъахь боьрша гоццу, тхо зударшка луьйш шу дегге дара. Цига зударий бу, меня там не было, да, ца наглые, я её знаю, зударий цига. А с вами половина в горах воюет с вами. Половина в России. Элла, уразуми. Я понял, с кем те воюют, но. Та половина. Бусулба нах ца беза-кх шуна, хаза нехан санна. Зуда гӀийла, и тӀе гӀийла, иногда цхьа догӀу, да, догӀу. Цхьа хӀума веза иза. ХӀинца муха хьалогӀур дара теша кхунна номер дона? Компьютер тӀехь дуй? Ключевой фраза чу язъялла. Там маьӀна дуьйцу, коьртаниг чу язъеш, но. Абу Хурайра. Абу Хурайра поймал дона вора. Иштта ду кхетахь. Абу Хурайра. Вора. Буту, висса хуьлуш, дуккха хан яьлла, я думал, волчара цӀа вигина ма бацара со. А, аса цӀа вигича яц со пока. ЦӀахь кхузахь цул чӀогӀа ца мега со. ХӀокхахь мегаш воцург цӀахь мегар ву. Пока цхьанхьа мегаш вац. Ну, я думал, там, дальше, что там, тебя уже взяли, отвезли домой. Ой, тхо дешич вашан хӀун дина ас? Алло, 29, тхо дешич вашан цхьаъ дина ас? Дешич вай тӀе кхача, девежари бу сан шорта. Дешич ваш ца кхача. Асан со цӀа вегаш вегар хӀун даьлла? Асан девежараш тӀе Ишша долу бераш насиловать деш гучуваьлла со тхо дешич вашан. Я не, зудараш наложницаш бан гӀерташ гучуваьлла со. ХӀун дина? Ну, иштта велхар вац, гӀуллакх доцург дуьйцу аьлла, велхар вац аьлла, аьлла. Я, гӀуллакх доцург, и бакъдерг дуй ахь дуьйцуш дерг, и бакъдерг гӀуллакх доцург ма олий аш цунах. ГӀуллакх доцург дийцар, доцург дийцар, дара со гӀуллакх доцург дуьйцуш ма вац, бакъдерг дуьйцуш ву. Аш дин чуьра лечкъош долу хӀумаш дац нохчийн къомах. Бусалба воцург нохчи ваций бохуш, дог дойтуш. И хӀума хӀинца мичара даьлла, хьан бакъо елла и ала. И бакъдерг дуьйцучо хила тӀом ма боккхий цо. А, ас хӀинца бакъдерг дийцахь, тӀом бала там бу, ас хьан веза веза. Я не имею в виду какая-то глобальная война. Да ладно, ас мило, и ас бакъдерг дийцича, бер болуш бала, баьлла лаьар мегар ду кхунна. И дӀабоьдуш бу кхунна тӀаккха, уже дӀаболабалийта мегар ду кхунна. Дала ларвойла зенах, зуламах, керстанах, тешнабехканах. Керста нахана ца боху соьга хӀума, бусалба нах ларвойла Дала алахь, керста нах соьга ца боху, керста нах яа хӀума луш, шайн чохь, Европехь, да ца еза ю боху спецгаз. Цхьа хӀума йоьхуш йоцуш, суна а, сан доьзална а даа, мала, цӀе доху, кога доху. Сан головка баккха беза бохуш, керста нах бац берза, бусалба нах ларвойла Дала алахь. Цара а ларвойла хьо тӀаккха. Бусалба бохуш йолу гезарех ларвойла алахь, законно бусалба цхьа а оа ма вац йохуш. Ну, бак, ладно, ты взрослый человек, ладно, зачем ты так вот так? Все могут быть разными животными, ну, хьо воккха стаг ву, зачем тебе так говорить? ХӀо, гезарех ларвойла аьлча, хӀун ду, да? Ну, ты же не так сказал, сейчас по-другому говоришь. Ас кхетачуьнга кхета кхона, ца кхетачуьнга это останется. Ну, кхеташ шу ду, блядь, тысячу ушей, наверное. Ша кхеташ ма вай собака. Берсар, ас хьоьга иттаза аьлла, и, блядь, де аьлла, Ӏеха ду. Маша, блядь, оля, да то ял йолуш дӀадоьрзу, нийса ала, и ма лета къинош. Дохко вала меги со, что не так сказал. И всё равно тӀетухуш ду иза. Ду, вай, мега де, машалла, блядь, гва, хьо уже лар тӀохуш хьо. Тоба деза. А, давай, давай, Берта, нохчи тоба дойа. Вот, нохчи тоба дан деза. Бутон тӀехь хӀоттарет даш. Давай, Берта, тӀаьхьа. Ас тоьшалла до. Аллах Делаца хиларца. Цо вайтан пайхамар педофил хиларца. 32 сахьихь хьадис тӀе а тевжина. Делан шоьдех Дала мукъ лахь цунна шинна тӀе дӀаделла ву-кх со аьлла, тоба де. Ну, Ӏадаш, тӀе ду-кх иза. А просто амин аьлча, ваьлла кхо дон. Да ладно. Мне хочется совсем другое сказать. Вай амин мона ала, вай. Амин аларх статья яц хьуна, гӀаскхи эскарш, еш хӀума а ма статья яц хьуна цигахь. Скажем, приземлиться да дезара шу. Берзар йоккха стаг боху яц до ЧГТРК наложница. Цо бахара, и телефон чохь вистхила, цхьа миска старый, цхьа миска старый карийна кхунна. Хьо до чохь иштта российский армин луьйш вари. Представь, Дискредитация. Соьга ца туху, соьга ца туху, Аллахо кхеллериг. Соьга тоьхна цо галлалла цхьа. Ас интервью лур яра цунна полностью. Ша таг яла хьатоха. Цо боьрша таг вац хьуна, цо охьайилла, телефон охьайилла. Хьатоха соьга йоккха стаг. Ас лур ю хьуна интервью. Цо иштачиги тоха ма ца тоха. Тоха шорта кху чохь кхин цхьаьнгге а тоьхна ма яц цо. Российский армин действительно луьйш хилла, хилли. Ас цо, ас ца хилла гӀаскхишна, гӀаскхишна, Путин Делан неӀалт хилар аьлла доцург кхин хӀума а дац гӀаскхишна, хӀу. Мила ву, Аллахьан, Аллахьан хӀума аьллачул чӀогӀа опасно ма ду Путинан хӀума. Путин ма вуй кхеран Аллах. Статья ю. Путин ма вуй кхеран Аллах. Это, чӀогӀа ларвар веза Аллах, оьгӀаз гӀур ву. Аллах оьгӀаз ма ву. Бутар, суна дона, суна дика ца го дона, ши бӀаьрг дона, вообще селхана дина охьабижаза бу. ХӀара Рияд ас-Салихин чохь дона. Глава 183 дона. Книга 1020, 1020 дона. Ша ма дарра. Скриншот яккхий, чу кхосса суна, делахь, хӀинца карнаш ду, я Эльбурах нисваш ву со. Ас мичча чу кхосса, ас форум чу кхосса, боя? Форум чу скрин яккхий, и чу кхосса. Так, скрин яккха. Суна уже дона, чу кхосса, жим садоӀа берс, кхана балхах веш хи гӀо ду. Вацар хьан деса со, пенсионер ма ву. ТӀаккха дала хьайн сирник шитте дац, бӀаьргаш тӀе ца къовлар. Дела реза хилла. Так садоӀа дезаш ву, я тоже это чувствую. Муьлханиг чу кхосса аса, Ӏаьржаниг или и дона, сийнниг, йош. Голубойниг да, дац, пайхамаре суннат яда. Ахь хӀунда цкъа дагардинарш, а чу кхесса? А, хӀинца ас дона, и муьлхачун чу кхосса аса дона, форум аьлла язйина. Ӏаьржа форум йогӀун, Маршо аьлла язйина. Ӏаьржа форум, и значок Ӏаьржа берг оцу чу. А, хӀара ду-кх иза. Шега дешалуш ву, дешиш дона, вслух дона, полный дона, разъяснение ю кхунна цу тӀехь яьш шега. Просто бӀаьргаш хиш йоьхуш дона, ши бӀаьрг хьа ца баьлла уже. Аллахьо зинон аз дуй, дукха лехьо Аллахьан, цундела уже бӀаьргаш са дӀахьош дона. Удар пятками йина дона, Матусишита до Аямас. Ой, Дела. Кхетахьара хала ма дацара, жӀалик ягара, я кхеташ. БӀаьргаш чу тухуш, каприш туху хьайн ду, а то. Дерз бош, Абакс бохург де. Тебе надо отдохнуть. Дийр ду, дийр ду, Дала мукъ лахь, дийр ду. Сайн тӀеван веш хан йо, бӀаьргаш дӀакхайкхина дона. Цаьрца цхьа луг хир ю суна ши ду. Суна ца гон дика, единственное, ахча го суна дика. О, о. Вай ши цхьа цангар дукха ду. Ас сайн дел таблеткаш дӀадойтур ду. Таблеткаш, я каплеш ду цаьрца хьала. Да, аша ахча гой вон. Со хьер ца ваьлла, хьарам ду. Со балха тӀехь кхара иштта, шарахь иштта, ши шо даьлча цига вахийтакх медкомиссия. Юха хӀунца юкъа яьхна ша цхьа керла аппарат чу хьол цхьа пена тӀе хьалтоьхна элпаш дац, овшам го суна. Цу чохь хьегна, действительно, цхьа мутняк хеташ, нийса ца хилла-кх сан. Ша экзаменеш яга, аза ю куьзганаш лелош ю. ТӀаккха цо баха зрение, уьш дика муха яц баха, эца пена тӀера суна просто и аппарат тӀе хьалха суна гина яц, и система цхьа тамашийна хета суна цуьнга. Уьш цу тӀе гойтуш суна нормально го. ТӀаккха, не, иштта тӀаккха кху аппарато гойтахь, хьажа веза хьо. Сабур де, кхин хӀун оьшуш ю аса хӀунца за рулём лелаш хилча? Хьол аса коралла дӀахьаьжча, цига уьйтӀе паркинг ю, аса паркинге лаьттача машенаш ю, номер суна гуш хилча, тоьуш юй суна баха аса. Ю, хьуна гуг ма яц а баха. Юххе цхьа стажер ю цунна юххе Ӏаш. Ас Ӏа ягар ма йина уьш. Кхетий? Цецбевлла-кх. Ӏалей, хӀунца иштта дика го хьуна со? Куьзганаш лелош вац, действительно, ши просто цхьа накъост ву, элира-кх ахь, цхьа оккхо интернет бахьана долуш ахь уьш. И дохий кхин ахь охьадогӀу дац суна аьлла. Суна го кху чу интернет дерг, ну, куьзганашка хьаьжча кхин а дика го, но я не стал их надевать. Цундела ахча а гуг дара суна цигахь дӀахӀоттича, 100 евро ду, я 50 евро ду, я бы различил бы. Абак. В одно время я думал, ой, са алу бохуш вара кху чохь. Я думал, вы вместе там катаетесь. Оказывается, шуьш разных местах хилла. Берза, са алу, ахьа со войтан кӀел, бакъдерг дийцахь. Хьо воцчун цхьанна дагавеана а ма вацара, результатом зайна. Ну, раз ты так думаешь, инхар у нас его. Не, хӀу кхин цхьаъ сингаттам. Ой, шу дӀадуьйш, шу дӀадуьйш-м дац, хьанзе дийдар те бохуш. Церна. Са алу цӀахь, общий знакомыш суна, может, хьагиш дагаван там бер вуьшта кхин. Бакъара саг вуйла хаьа суна, общий знакомыш хьаьжча. Дальний рейсник ву иза, кхин цхьа сингаттам баьллехь-м ховга дара вайн, Дала мукъалахь, нормально ду цигахь. Са алой, Абадис нет-нет хазна остал дин. Хаза шай дӀанисвелла Ӏаш бу уьш, Дала аьтту бойла церан. Так, у меня связь тут прервалась. Хасам, хьо са алу, я думал, вы вместе куда-то катаетесь. Почему-то у меня чуть-чуть, мне так показалось. Может, я не прав. Кху чохь вовзар хилла, просто общие знакомые. Я думал, вы вместе там по России катаетесь, я лучше. Я, видимо, заблуждался. Нийса информаци ца елла ахь цига тӀаккха. На, са ала, информации хватило, на тебя не хватило. Не, сам информация, я просто из ваших разговоров, я думал, что вы вместе. И что у меня в голове возникла информация, никаких информаций, Вай, кху чохь тхо дуккха вай мел ца хаьа, хьо уже цхьа подозрительно, да, амма кху чохь основной тхо массо а ду цхьаьна. Хотя вовшах девзаш хӀума дац. Хьасан Чабаев, хьо Лоьма Чабаевн гергара вуй? Хьасан Чабаев, хьо Лоьма Чабаевн гергара вуй? А, собар де, извиняюсь, наушник. ЛадугӀу шуна, хӀун элира? Хьасан Чабаев, хьо Лоьма Чабаевн гергара вуй? Во, сан дешича кӀант ву. На станции «Свобода», который работал? ХӀаъ, дийна вуй, дийна вуй? Во, он на пенсии сейчас, в Казахстане живёт, в Темиртау. Ма хаза кхаъ баьккхина, дика ду, дийна волуш, могуш волуш. Дела реза хуьлда хьуна, хаттар жоп дала. Проблема яц. Дешиш цхьаммо хьадис дона, дика аз долчо дешиш. ЧӀогӀа тайна дона, чӀогӀа дона, кӀорге дона, чохь чудиллан дона. Угга йоккха лага йолуш. Цхьа хаза деша деза ас дуй, аз жима бӀаьргах хи а далийча. Иштта дешар лур дац цига. И 18 плюс деш, после 0 часов бан доьшуш дац шуна, если что. Не, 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 и чӀогӀа дона, дезниг ду дона, там никаких таких левых. Цу чохь ша суть ислама уьш чохь йиллина дона. Аба, пайхамарс и розовый суннат дац, розанаш доьуш. И дӀаса муха даржина, и видео кара ма еана со. Эй, хьайн дас, хьайн дайн дас, иштта, уьш муха лелла дийца, уьш дийца. Дела, пайхамар бо, мудак санна ца лелла хьуна сан цхьа а, Дала мукъ лахь. И хӀоттае, окей, пайхамарс зезагаш муха доьӀуш хилла, урамехь лаьттача. Муха лелла дийца, хотя бы расскажи про это. Нохчалли тӀехь лелла-кх, нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх тӀехь лелла-кх. Это одно слово. Муха лелла уьш? Одно слово, нохчалла тӀехь лелла-кх. Хьо нохчалла хӀун ду хаьа, кхидӀа дийца оьшуш дац. Нохчалли тӀехь лелла-кх. Сан дедас хӀара валар, сан дедас хӀара дира, я сан дедас, я сан ненадас. Сан дедас, сан дедас даьхни лелийна, сан дедас гӀо дан оьшуш гӀо а дина, сан деда даккха хаза доьгӀна. Шен хӀуманна да а воцуш, оьшучун дежан говр, уьстагӀ шен йолу хӀума дӀа а луш, накъосталла деш лелла, хӀун бала беша. Аса цхьанне дена гӀо. Юьртахь мел волчарна гӀо а деш, накъосталла деш, мацалла хӀоьттина тӀебаьхкинчарна даа мала латтош. Это хьан пайхамар санна, хьан пайхамар санна мелкъарчий, хьан пайхамар санна мелкъарчий, саранча яа ваша ца лелла сан деда хьаьжча. Абстракция, иштта ца хӀара дина, хӀара дина, хӀокхунна гӀо дина, иштта. А, Герой России елли боху я, Герой России медали боху я. Яц цунна беза, яц. Хьуна ва, ну, за 1400 лет ты много чего знаешь, хьайн дас, дедас, 1400 лет, хӀара педофил, ша хьадис ду-кх охьадиллина. Бухари, Муслим боху ши мудахкий, цо даздина охьадиллина. И ша претензияш цуьнга еш, соьга какого хрена еш ву. Ас яздина, тхо дедас яздина. Тхо дедас яздина, яц хӀара дерьмо. ХӀара шайн дерьмо и цига дӀа а гӀой, цигахь защищать е бохуш берш, хӀума ца боху. Кхин ас нохчашна такие йийр яц. Да, берцар, оцу гӀовс кхеччахь дуьйцур ду вай. Со бусалба дин дуьйцуш ву, со дедайш буьйцуш вац. Со бусалба дин дийца араваьлла ву. АллахӀе лом ду со. АллахӀо вайтина ву со. ХӀара бусалба дин дийца яхьаш цхьа а стаг яц, вала ван вай шен даьллачу доккха деттарг дин ма дан дӀадийцахь со нохчашка. Цхьа а стаг ца елира, цхьа а стаг ца елира, хӀара дин нохчашка ма дан дӀадийца яхьаш. Ахь дуьйцур дарий, ахь дера дуьйцур ду, хӀара дерьмо байний, йийца а ца йийца а аьлла, дӀа аравелира со. Дела реза хуьлда хьуна. Вообще, ты подвиг совершил. Просто хьайн дас, хьайн дедас, ненан дас хӀун лелийна ца хууш, а? Берса, автобиография дӀа, дон КГБ-но царна хӀиттина долу дела шаьш дӀахьажор йолу сан вешуш. Казахстане болуш, ас тхан ненан дегӀ лаьцна статья тӀехь дерг дуьйцур ду ас. Да, короче говоря, зоопарк хилла Казахстане, короче, цхьана гӀалахь. И оцу зоопаркехь ял йолу йол яц, и гулъеш хилла, цигахь сторож болх беш хиллачух тера ду-кх и. Юха, короче говоря, оцу клетка чу цхьана агӀор жираф араяьлла боху, дац. Араяьлла, цхьана нахана цергашка а иттина цо. Юха шалго а эцна оцу жирафан. И сацо, короче говоря, жирафан дуьхьал ваьлла, цо жирафо кайиттина, короче говоря. Окхо шалго тухуш, вукхо цергаш, цӀингаш тухуш, короче говоря, дац. И жираф юха загнать йина цо клетка чу, ну, чӀогӀа лазийна и, дац, лазо йина, короче, больница Ӏиллина, масийтта баттахь реанимаци чу Ӏиллина. Иштта статья тӀехь ву боху тхан ненан да. Иштта дагадогӀу суна. А деда цӀа даьхкича, даимна Красный Молот заводехь болх беш, болх дӀалелла. Короче говоря, кхаа сохьтехь гӀаш дӀаваха везаш, а, шина сохьтехь гӀаш дӀаваха везаш хилла, хьаван везаш хилла. Иштта деда къахьегна даимна а дон, дац. ТӀаккха ещё чем он отличался, и цхьа кхин хӀумаш цхьа дуьйцур дац вай, цхьа дац, цхьа туда вай сюда, короче говоря. КӀетӀара шайн лулара йогӀуш йолу зудана а хьалхо ира хӀуттуш хилла, и во весь рост мел лекха волчу дегӀахь хилла и дон, дац. Зудчунна а тӀехь ларам, чӀогӀа ларам болуш хилла, и дац тхан деда, короче говоря. Иштта и хӀумаш по мелочам дуьйцур ду вайга дон, дац. И пайхамаран суннатехь хила везаш ма вара, воккханиг чу хьала а ца гӀоттуш. Вара. Пайхамарца хьала ма гӀатта ма аьлли. Дела реза хуьлда хьуна, барменталь Дела, да, оццул хӀума дийца, кху чохь вообще нет человека. Вот. Стоп, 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 берса, ма чӀогӀа йогӀуьйту, а йогӀуьйту, йо. Дийчу, ойла хӀунда тера со иза, берса. Иза багара ара даьлча ма хӀу юьйцу уьш. А, дийца хьаьнца, вот барменталь рассказал. Шен гергара нах цо бийца, например, есть у тебя что рассказать? Буту, Ӏилман тӀулс буту. Асинц дуьйцун. Цуьнгара Ӏилма. Асинц дуьйцун. Пайхамар хилла цхьана дийнахь хьавогӀуш. ТӀаккха рас а цхьа дуьхьал лийчина хаза хьожа йогӀуш кефири зуда яц. И кхетта кхунна берса. Он быстро ушёл домой, быстро, бегом. Нашёл Зайнаб бинту Жахш. ЛадугӀу, ладугӀу, деши ваха карена кхунна. ЛадугӀу. Нашёл там Зайнаб бинту Жахш. ЛадугӀу, хӀинца гой, а дийца бар пайхамар вуьйцуш со. Рас а шен деши ваха тӀекхаьчча, кожу обрабатывает, берса. От неё воняет этот запах. Рас а, да? Ча, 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 шу бусалбанийн нана яц, Зайнаб бинту Жахш шен деши ваха. И атника хитина ара а ваьлла, довольно хьавогӀуш. Пайхамар, хьо мичара вогӀуш ву сас аьлча? Шу нана Зайнаб дӀанисина вогӀуш ву кхунна бара аьлла. Иштта хаза гӀиллакхаш хилла шу пайхамаре. Хьайн дега, кхечуьнга, иштта вай дай ма ву. А, иштта массаьрга а дуьйцуш ву-кх со, шу пайхамар мел йоккха мудак хилла. Ца го, тхо дега, тхо ден дега ца дийцча ца долу кхара. ХӀара мел йоккха мудак хилла хьовсуш, хӀара пайхамар ю бохуш, ял йолу ублюдок бохуш, дуьйцуш лелаш ву-кх тхо день и ночь. Это, день и ночь. Тхо дега а аьлла-кх аса пайхамар педофил ю грёбаный. Это, дера аьлла, ас ца боху аьлла. Хьан боху? Бухари, Муслимс боху. Шаьш шен варий денаг эхь хилла цу шина бер. Это, шаьш шен варий, яздинчун шаьш шен варий. Ас боху, да, бабар де цара головка боккхар, боху, сай чул хьалха. Дин хьадалина гонаш, уггар вешши стаг гон. Шен ден хӀун яздинг эхь хилла яздинчара. Это. ДӀадийций ши тхо дега соьга а ца юьйцучара дерьмо дуьллуш, со маьждиг чу хьавалвай. Ара шайн ден кхохь чу валаргара шайн пайхамар къобалвайтиш цаьрга. Дуьллуш? Шайн ден кхохара шу пайхамар боху педофил, пидорас грёбаный вегӀарг. Соьга а ца юьйцучара дерьмо. Юьллуш шу яц, блядь, а дерьмо защищать еш. ДӀа чу бохкийта, маьждиг чу йийций ша педофил грёбаный ша ма яра. Шен ден кхохь чу вар йогӀарг нах. Вай цӀа вай, а дийца, у тебя хорошо получается. А, берса, ца вон, ас хӀокху дика дийца ву соьга. ХӀокху аш хьаяхкита пидорас ши а дин дийца. Церан дӀаболуш ву со кхузахь. Это, ас, блядь, ца докъу дийр ду шуна нахе хӀокху Европе. Ас шайн цӀога дац, блядь, шайн дахкал суьйли, блядь, ас и цӀоган тӀехь латтор ду шу проститут. Шу хезчи, молланаш ю боху пидорас хӀокху Европе тӀехь. Ас, блядь, опущенный йийр ю шу нахе. Умма опущенных юкъ шу хӀинца дуьйна, шу тхо дайши сий тӀе кховдан. Это, хӀуьнех хала волиг тегваций, зикар деш, голубой дӀаяьлла шу пайхамар юкъ нахрен. Опущенный, блядь. Умма опущенных. Умма опущенных юкъ бусалба нах. Люб хӀара ша долу дин къобал деш, опущенный юкъ. Эй, хьайн цӀа вай, вистхила вай. ХӀа, со цӀа вахча центральный маьждиг чохь хьехамаш бийр болуш ву-кх, иншаллах, берсар. Центральный маьждиг дуй, цу чохь насихьаташ дийр ду-кх аса цӀа вахча. Иншаллах. Убьют мы. Не, убить ва ма ца мега, Аллаха дин ма дар дуьйцу, со ларво ма везаш, бен тӀалдо, веху да вуьйцу. Ар шу дин дийца, яхь схьа таг яц аьлла ву шу. Цар вуьйш ву. А, со веме, со Аллахо ларвеш ву, Аллахо 333 тысячи ангелов ву, со ларвеш ду постоянно. Со велуш вац. Со вен мегар дац, со вийначун Аллахо кхел йийр ю. Это шен дин ма дар дуьйцуш, цо хӀун дан вуьйцу? Мы вознесём тебя в жертву. А, жертву, Аллахе дуьхьа жертву деш ву-кх со. А дин цхьа а дийца яхь стаг ма яц, ма дан. Жертву свою будем, Аллах байракх лела. А, байракх шех ма е, шайн динах е, бойр шех е доцуш долу. Шайн дин хьала а даьккхина, цу динах байракх лелиш, и цхьана метта юьллур ю шуна и байракх кефирш, Ӏаьржинарг, аша хьалайоккху шайгахь де хилча. Де доцучун тӀе а юьллу лаьцна кефирш. Ну, бакъдерг, кхин хьалаяьккхахь, последний раз йоккхур ю. ХӀинца хьалаяьккхахь, кӀорге чу а ваьллина, чу чохь юьсур ю, кхин хьалаяьккхур яц. И дӀадаьлла, кхин шуьца ловзар волуш цхьа да вац. Жихад, ИГИЛ, шариӀат аьлла шу дӀаюьйллой, и кефираш таӀӀана чу ваьлла, кхин шайн дахарехь чу чуьра Ӏарж байракхаш хьалайоккхур яц, со 100% уверен ву. Шу дин запрещённый ду, как экстремистская, террористическая идеология. Во всех цивилизованных странах вас будет нахрен выгонять пинками под зад, как неблагодарных аморальных ублюдков. Шу дӀайовзуьйтуш ду вай, хӀара дин защищать деш, еш хӀара такие еш беш. Ха, со иштта бусалба вац, иштта радикалаш бу, со голубой ву, со иштта феминист ву, я правозащитник, мусульманин. А, кхин и ца бойу вай. Мусульманин аьлла, хлеборез гӀаттиний, хьо хуьй вай дӀайовзуьйтур ю хӀинца дин миччана. Последний чу буьтуш ма бу и бусалба нах цигахь вай Европехь. Чу буьтуш бита, ара мел хьокху хьажалахь, чу буьтуш берш бита. Ара хьокхуш дӀаболалуш хьажалахь. Уже Германехь деккха меттигаш общественный, цига дӀахуьйтуш полный тӀе битта веза шу бусалба дина. ДӀахуьйту приходаш еш. Шу бусалба нах хуьй карзах йохуш, да? ЖӀаьлеш сан, блядь. Это шайн динехь дерг ца дойуш. Это шайн дин чохь долу цхьа а аят, хьадис ца дойуш. Бусалба ю со бохуш, тӀехь тирнашкаш йитош, лелаш ма ю шу хӀокхуш. Это цхьа а бусалба яц. Ас ца боху, АллахӀо, пайхамаро боху. Шаьш боьршан нах хилахь, шайн АллахӀо боху, тӀелаьцна шу бусалба яц боху, и селха аятехь, пайхамар хьадисехь. Шайн дахкаделларг ца дойуш, Ӏад тӀе боху, нахана юкъахь. Это охьа схьа, яц ца хуьлу. Тхан Алис вайдара хьаяхьа декъаза ду кхунна шу шадерш. Шайн ма АллахӀ вайта, цунна тӀера ваха ваккхи. ДӀаделла ву-кх со цунна тӀера. Алис, И остров тӀехь хилларг-м ца вуьйцу, тоже повязано, походу. Да, да. Барнантар, вискас. Буто, цхьа хазнаг дона, цхьа короткий хазнаг дона, доьшоне вуй иза хьадис. Сахих аль-Бухари боху, 77-я книга об одежде, 70-я глава, пробор на голове. Сообщается со слов Ибн Аббаса, да будет доволен Алхлай-Бахлай им его отец, что пророк любил следовать примеру людей Писания в том, относительно чего не получал никаких велений свыше. Люди Писания распускали волосы, тогда как многобожники расчесывали их на пробор. И пророк сначала распускал волосы, а затем стал расчесывать на пробор. Маша и Алла. Деза дешнаш ду-кх. Ну, Титаник кино чохь, цо санна дӀасахьокхуш лоху. Уггар хазнаг вайлиния. Цо уллуш хьекхтен волавелла, хаьа, представь, до того йоккха дебил хила ца еза. Жуьгташ и буьллу аьлла, хӀокхо царна хуьттаренна тӀехьа тӀулгаш хьаькхна. Иццал йоккха дебил, блядь, муххар ю ала, до того йоккха дебил. Тхов тӀе хьалавогӀур ший. Берз борз. Иша, Тхов фугас. Аполлон, хӀун бара? Откуда ты такой учёный? А? Асам, юаш, мичара хьалха бара асам? Ой, цу тӀехь тысячами хьадисаш ма ду, вахий, доьшуш дона. Читаю, читаю, Бусалба волчохь читаю. Берсаро ца доьшу уьш. Со вообще воччохь доьшуш ду ас уьш. Берсарца, Заждикетиг да, цан салам эр йоккхур ю. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ахча веда. Али, ваздадуш, да. Берсар, салам да, там, представь, Заждикетиг. Я важа ара, ши бусалба ма вацар, ши прикидываться деш, буйбалилш, бухна. Ну, вас, ха, твап сандол элш, я виноват. Тес берса, бо, бусалба, бо. Ле, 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 ле. Иш гуч долчу, ва ас мо, иш бусалба, бо, ас бо. Шин полный бусалба, бо. Хьажа вон хир ма вац, берса. Хьажа вон. Берса, представь, куьр кхо, бусалба вац, куьр. Ала бакъдерг, берса, куьр. Тхо ламаз деш вац, берса, хӀора дийнахь тӀебахьайтан, хьуна эхь дац, ала, бусалба вац. Я боюсь, признаться дина-кх ас кхин, всё, и что? А дин мича хьехна шуна, персера дийцина, в какой школе вам преподавали, дон? Коллеги ФСБ. У нас школ не было, тхан да-нана дара. И всё. Шу гӀалгӀай, ша мастере ма-хиллара хилла-кх, ламаз делахь, марха кхабалахь бохуш, кхин дальше хӀума а ца хууш, ба? Ну, Абак единственное понял правильно. Муьлха вирдахь ву хьо, Берсер, дийца, вирд какой у тебя? Путина вирдахь ву. ХӀокху чохь вара цхьа Ахура Курасава аьлла. Церниг ву-кх цо. А, къайло вирдахь ву-кх хьо, вуй къайло. Массо а цхьа къайло ма хуьлуш. Ультра ву-кх. Ӏовди вирдахь. Лубянки вирдахь ву хьо, Берса, бакъдерг дийца. Берса. Лубянки вирдахь ву хьо. Берсер, и хьан дохтар князь ма вац кху чу вогӀуш, иза хӀун леладо, леладо ду. Ма чӀогӀа ионет хуьлу царна. Иман чу веана те? Окъа прессанут вайтана ру. Князь уже цига зима ду. Видимо, на душе зима была. Барвинтен, говорит, что бесходно. Видимо, людям надоедает из-за постоянно одно и то же. Не, ну что-то нечисто явно, он как-то резко пропал без объяснения, знаешь, само это необычно было. Одно и то же, мича ду кхуза, Санта-Барбара ю кхунна бусалба дин тӀера, дин дӀа ю чекхйо. Санта-Барбара, сколько у неё серий? Юккъера кхин хӀума дац? Ас олу, сколько серий? 6000, ну, 7000 похождений похотливого педофила Музаммама, и достоверно. Ю 20 чем-то тысяч под эти хадисы от Тирмизи, Аннаса, Абу Адель. Ва цернаш дон достоверно. Плюс шариатская Шахерезада, ё, да, да, да. Берсар, да, Берсар, мы можем бесконечно показывать Санта-Барбару. Да где он, дай волуш? Чун, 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 чун. Чун, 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 чун. Эшер хеш уже хуарш. Ой, ца буту. ЧӀогӀа яра иза. Ну ладно, ай, Барбентар, делда. Ну. Не, иштта дика вистхула, Берсер, мела ца, ты соблюдаешь рамки, да, что, да, чё, нормально, да, ца, сдержаться. Не, ну, я Берсер, Берсер, ларта, вистхула, говорю, ца аз дег ца дуьйцу, дег ца дуьйцу, ца аз, ай, поймар. Цундела, цундела, тоба дай, хьакхет. Хьакхета ца оьшу волуш ма ву, Абак, просто ца гӀо айта къайло. Вайнаг, къайло, вайнаг ма ву. Эча, латхаяч сагиро, ша бусалба ваца, хӀуна ядик къайло бохуш. Бусалба бу ша бохуш, ша латхая. Меш вац, цӀахь ву, да. Понимаем, нис кхета хӀума дац, хуьлуш хуьлу. Ва дера кхета вай-м ца боху цӀокан кӀел аравелла цхьаьнгге. Просто цигара хьа а луьйш, хьо цӀа сен ца вогӀу боху. Цу наха пӀелгаш бахьийта боху, хьайга хӀума алийла ца лаьа. Ӏа тӀе боху, вай ницкъ. У меня к тебе претензий нет, у меня иногда хочется. Ой, и алам, ола, и хьан претензияш бан, ху чохь хезаш хӀума дац, беза. Багахь тӀаккха дуьйцу, еш просто, да, да, и мне хочется претензии, чтобы были хьан гергара нах, вас, чтобы они тебе предъявили. Ва да, валла, коллективная ответственность. И кхечо, и кхечо хӀунда ца олу те бохуш, и посылка. Ва хьо, хьо са уьт. Хьо ну, цхьа хӀума ду, берца, берца, коллективная ответственность на каком основании, на каком законе, йо? Са уьт нах тенца будет бохуш. И уьт вогӀнаг вуй, ас и шишан ца хийш войти, со таг ва. Ас и видео шуьца юьгӀа йолу. Ас, блядь, хьаяйта, блядь, шампанский дег шайн день. Ас насиловать вуьйтур ю-кх цу уьйтӀа йогӀунаг. Йо, и по шариату дац хьан коллективная ответственность гӀерташ, какой-то закон, на каком основании там цӀенаш туда, вот сюда. Человек взрослый, отвечает за свои действия, несёт за свои действия ответственность. Причём здесь его родные? А хӀун дуьйцу, а хӀун шариат ду, а дуьйцу кхуза? Заложники взять там, он там, имам Шамиль методаш ма ю, а хӀун чу а юьйцуш ду, да? Барменталь, ты меня извини, конечно, но у меня косяк тут возник, у меня лично. Чтобы ни на кого не указывать. Тут личности нету, тут информация, тут, ну, обмен информацией идёт, понимаешь? Личность, тут одни ники, больше ничего нету. Так что ты не это самое, не принимай на приват. Мы все прекрасно знаем, кто под этим ником скрывается. Соьгара цхьа косяк яла, он там сидят, у меня родственники. Они Нет, ты как личность никому не интересен, Берсер, понимаешь? Хьан цхьа а хьоьца бабош саг вац кху чу абсолютно. ХӀора чу шен-шен мнение олу, об определённой идеологии мнение олу, кхин олу, кхин олу, кхин олу. Когда ты переходишь на личность, конечно, там обратная реакция идёт, а естественный процесс, понимаешь? А из-за этого хьалагӀаьттина цхьа коллективной ответственности, а коммунизм разводить ма ца еза, Берсер. Я коммунизм не развожу, братан, ты меня извини, ну, соьгара цхьа косяк яла. Есть люди, которые за меня будут отвечать. Хорошо, Берса, хорошо. Хьо бехк боцуш дӀа а вигна, шишана тӀехийшича, хьуна тӀехӀитта гергара нах буй? Я надеюсь, мне это не грозит. Да, собар, и боху ду, надеюсь, боху ду. Хьо дӀа а вигна иза насиловать йина, дубинка Ӏуьттуш тӀехьа, ток еттича, хӀокху шиш даьлла. Хьуна тӀехӀиттина, хьо оцу гергара нах буй? Давай перекинь это на себя. Давай, хьайна тӀе кхосса. Хьуна кӀега дубинка вер, давай. Берса, шайн пайхамар санна Ӏуьргаш ма дийца, ма дан дийца, оьшу хаьа суна, хьо буьйр стаг вуй. А, и ца дийцчи, хьо буьйр насильник, маньяк вуй суна хаьа, Берса, ма дийца Ӏуьргаш, суна гина аша Ӏуьрг, дубинка йолуш гина. Аша Ӏуьрг хӀумаш Ӏуьргаш соьга видео чуьш вац, Берса, ахьа суна нахрен оьшуш дац, я объяснять, Берса. Ахьа суна нахрен дийца оьшуш дац. Соьга хьуна яйта видео чуьш аьлла руководство мудакийш тӀехь йолчу аса нахана уьш Ӏуьттуш ма дийца ахьа соьга. Хета, а, тӀе Ӏуьрг дийца оьшуш ма дац ахьа, пайхамар мудак ву санна. Аса и дича хьуна тӀехӀитта нах буй? А, хьуна дича хьан буй тӀехӀитта нах? Я тебе обратно вопрос задаю. Бу, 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 бу. Я рад за тебя. ТӀерлой нах елахь бу, яцахь бац. Ну, ты не можешь за всех тӀерлой Не, за всех-то босс. Шаьш нах елахь, шайн таге даьлла хӀума доцуш. И опуска, унижать, оборде, дӀадийцийта, Берса. Ас хӀун боху, хьан? Шаьш нах балахь нагахь, шаьш нах балахь, шайн тагана тӀехь харцойчу тӀехуьттур бу, бацахь, дан хӀума дац царна. Они зададутся вопросом, за что? Вот за что, ас хӀинца ответить доккхуьг. Пайхамар педофил ю аьллий, доца Ӏарбо мудак. А? Ас нохчи варий да педофил ю аьлла цхьанний. Ас нохчи дайша голубой шал дӀайолу хӀумаш ю аьлла. Ас шичин маркхетар оцал гӀиллакхаш ду шу дайша дӀайолу хӀумаш ю. Хала волаг саг вац баьхха, а, Берса? Со цхьанний нохчи варий ден лийний, ца лийна. ТӀаккха за что? Вот со хьоьга, хьоьга хотту ас обратно. За что? Хьо мел тӀе хӀотта гӀерташ нахана, мел юьйцуш хаьа ма ца хаьа, эти. Ой, цундела донести деш ма ву со, аш ма де боху, Берса, дӀа а лакхе, хьан тӀе дӀаяла боху, шаьш головка боккхур бу. ХӀокхахь шу бусалба вежарий бу боху, пидораш, сан головка боккхур бу шаьш, тӀаге шуьйла лелачу, просто хьан цхьа таг яц. Со хӀокхахь шуьга хьоьжуш Ӏа аьлча, шен цӀе, шен фамили, шен хлеборез гайта, цхьа муджахид ца елира шу. Цхьа муджахид, Аллахьан лоам. Ас сайн тӀе лоцу бо, чӀир хьакховде, чӀир хьакховде, сен кховдош ю аьлла, ша боьрша ас тӀе лоцу, со таг вац ца лаьцна. Но ша мила ву аьлла, ша хӀун дан вогӀуш ву, сен вогӀуш, сен боккхуш бу аьлла, тӀаккха ас тӀе лоцу, но ас дӀабошур бу, жилет ю соьга, ворхӀ лези дуьйш. Да, всё понятно. Просто хӀара чат ю. Потом ты окажешься, хӀуллахь, массо а тӀерлой гергара нах юкъе кхаьчча, вот это хрень там не пройдёт. ХӀун хрень не пройдёт? А, хӀун хрень не пройдёт? Пайхамар педофил, оборде, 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 берса, Дела даса. ХӀун хрень не пройдёт? Аса гӀе бу ари Муслим хьадисаш далур ду. Аса хӀара мудак ю эр ду-кх тӀерлошка. ХӀара хӀун ю, короче, йийца а ца йийца вайн юкъахь. ХӀара таг яц эр ду-кх ас. ХӀара таг яц вайн юкъахь йийца эр ду-кх ас. ТӀерлош юкъахь эр ду, бенош юкъахь эр ду. Я любой тайпан юкъахь эр ду. Таг яц, пайхамар яц, ни хрена яц. Это юкъа мел ду, не пройдёт. Дера пройдёт, сам берза. Со харц дерг дуьйцуш вац, ас хьадисаш. Достоверный хьадис хьадалиний, охьахуш дац, и ваши проблема я ду-кх ас. ХӀара таг суна, хӀара таг ца хета шайн лахь, шайн цхьана метте валара. Буто, Абу Хурайра. Кхузахь, вот в разговоре война вот это обман. Ну, представь, хьо тӀерлош юкъа а ваьттина, ты эту хуйню говоришь, цара кхо мерш лур ма бу. Хуйня юьйцуш хьо ву бер цара, кхо мер, хьуна беттар, суна беттар бац. Аш бакъдерг дуьйцу. Хьо санна харц луьйш йолу ублюдкашна боху кхо мер. Это бер цара. Суна ца боху. Аша шу молланаш ю боху, пидорасаш, цара хьан ца йийцинара мудак, сан дайшка, цхьанний дайшка, сан бехк бац, шу молланаш ю боху, пидорасаш, аша зарплата луш ю, церан бехк бу бер цара. Все претензии к муллам, пидорасам. Это один лечкъина йолу. Суна какого хрена бехк бохуш, кхо мер. Шу дерьмо, дерьмо ю аьлла аьлли, хӀа? Берза, хӀокху хьажал? ХӀа, хӀара догӀун. ХӀа? Яхкел суьйлай балеш, аш ма яри. Буто, цундела ма боху Абу Хурайрас, война это обман, аьлла, дукха короткий хьадис ду. Цара дона хьоьца яххьий, йоххьий ма яц, къуьйсург майралла яц, доьналла дац, хьекъал дац. Я даже хӀилла а ца боху, левар дона боху, левар. Теш бехк бара. Дела веза волу, сан галохка сан белла болуш кхин цхьа я хӀокху гӀерта нохчий. Дела веза волу, сан я хӀокху. ХӀара галохка со тӀехь болуш, со сацар вац шу нирехча. Шу Аллахиг сацар вац. Шу петушиный угроза, уже айамер чекхвелла, шу петушки грёбаные. Цхьаъ таг ца елира шу кху Европехь, шайн дин тӀе, хӀа, ас боккху. Галохка баккха, со ву, гайтиш шайн цхьаьна хьалабарес. Со таг вац, шун шо волу меттехь дийно салзилар ца вахь. Со таг вац шуна, ас и опустить веш шуна ца гайта. Шу хӀун я, бале, пидораш грёбаный, шу мила кхеро гӀерташ ду? А, шу нохчий кхеро гӀерташ шу терроризировать деш, а? ДӀаделла шуна тӀе, хӀетарий шу лайш грёбаный, бале. Цхьана меттехь бакъдерг дийца, яхь шу. Чуьйлалла шу, бале, опущенный. Это, бакъдерг дийца ваьхьа шуьга, вуй, Ӏад вутар ву аша нахрен. Дела вазлур вутар ву-кх. Это, ас хьовш ду-кх вай шу мел чӀогӀа кӀентий, шу дин хӀу ю грёбаный, дерьмо. Ша Аллахьа доӀа дера ракам хӀитта, бале. Проституткаш. Даьмал ма йейнаш, массана йоьлхуш леш. Хьай, чек ву ми. Зайнаш бита, сайча цхьаъ дий дон нах. Сайчан са ма гатдеш. Хьай, эн цхьаъ а иштта умничать. Хьай, чан, дуьхьал ваха йишир ма, тезет ваха йишир йоч. Хьо цӀе вода маьрша вай довла хьаьж. Ху ю аш юьйцуш? Витиш сайнаш, ас сайчат дерг, айс луьста ду шу. Шу ма яц цхьаьнций хӀума листан нах, я шайчаьрца, я нехачаьрца. Тоткаш грёбаный. Хьайо, бля, чохь умничать, дӀайоьчу петушиный отряд. Алло, Бортников, Патрушев, бля, у вас чё-то там вообще совсем ни хрена офицеров не осталось. Это, бля, чё за неуважение к врагу? А чё за пескариков нахрен сюда присылаете? Это несерьёзно, ма. Чё, какого жирного имама, бля? Да, я это шучу. Я петушиный отряд, да, хьа ца хьоьжуш шоккхе. Ар у уже опущенный большая беш. Буто, духовное управление, ну, да, это был ответ, дукха шайла дола уровень. Кхикъа да яцкъ. Ас сой бохуш йолчара дона, сон даита ши-кхо предложение хала вовшах тесна дона. Цхьа а хьекъал дац, цхьа а тайп дона, хьалаца тӀам болуш пайда бац. Ма хьекъал мичахь хир ду, церан хлеборезчаш ца гина, церан хатӀе хьажа, Дела дахьаш церан хатӀе. Ара вохчу, цунах теш ара вогӀу ваьхьар вацара со ду, Абу ХӀурайра, сан тӀулг я гӀуммах цхьа йохьур ю. Церан хатӀе хьажа. Яхкаелла суьйлий ма ю хӀара дин дуьйцуш лелаш шайша. Церан инцести тӀаьхье ма ю, церан хӀун хьекъал хилла. Инцеста хьайоьллуш, слабый хуьлу, даунаш хуьлу, кхета, дебилки, IQ ца хуьлу церан, маймале чул бац гена йолуш. Церан ха тӀе хьажа, церан хлеборезки тӀехь яздина ю хьуна уьш хӀун ю. Инцести тӀаьхье грёбаный. Амма петушкаш, бла, ма майра лоруш ва, нохчашна угрозаш еш. Ши цӀе йогӀур, ши цӀе йогӀур яц, шен дедий нанна хьалха цӀа догӀур ма ду, шу нир дӀа а йохуьйтур ма ю. Шул хьалхарчара тхо дайша ма эхь, 150 лет шу Дербентехь дӀаэхийтинарг ю. Иза Дербенте хьагулин таӀаница Ӏуьрг юхкур ю кху шу. Грёбаный лайш, блядь. Шайн ден дакъа текхадойла, ша нохчийн мотт бийцар бара, цхьана хӀуманна пайда ма яц шуна нахе. Таг боьрша кхе а йоцуш лелаш йолу. О, шайн дайша ваьккхинчу лаьтта юхкур ю шайн декъа. Ден дакъа тӀе шу эхарш, блядь. До шайн хьаяхкийтина шу пайхамар бо проститутку хьаяхийтина ши 40 штук асхьаб. Иза улле дӀатеӀор ю шу. Кхахьпанах хьадолу, кхахьпанаш, блядь. Буто, а бахкийта бохуш болчара дона аьлларг ши дош дийшита. Хьайна цу хаттаршна жоьпаш хаахьа, дийца тхуна массарна а нохчийна ларамехь Ӏедалца, Ӏарбойшийн Ӏадатехь мехаш а ца хедадуш аьлла, яздина аса оккхеран думи. Миска яӀ боху соьга, кхин хьекъал ца хилча, хьадисах, Делан каламах муха кхетар ву? Ма воккха Ӏовдал ву хьо, ва! Ахь бохург шайтӀано эр ма дац, хӀунда аьлча, хьажалахь, ша харц хир дуй хаьа цунна, ша иштта доцуш долун маьӀна дича. ДӀавала! Ма Ӏехавайта хьо, Деле дика хьаст ца лой, хьо нисве ала. ТӀадам бац, запятой яц, доккха жима дац, чучча цхьа букваш ду дона. ТӀаккха хьажал дона, ахь бахкийта бохуш болчара дона, боху меттехь. Ма йоккха Ӏовдал ю хьо, элчан сав дозалла гойтуш, 5 дича, 50 дича санна, 50 дича санна дона, ял хилийта, элчан дуьхьа динах хоьттуш ду и, и хьайн Делан мостагӀа. И букъаш хьабаьхкина ду. Делан мостагӀа, Делан мостагӀа хӀунда хуьлу шу? АллахӀ вуьйцучохь Делан мостагӀа муха хуьлу? Со вообще тӀаьхьа Со Делан мостагӀа вац, со Ӏарбойший, жуьгташий дона, буьйцуш болу Къуръан реза вац аьлла, чу вахана ву со царна таттавелла. Ца делла цара оцу Мираджан дона, ответ ца делла цара дона. Нормально хаттарш деллера цара, ца вац цара. Хьуна гуш бу уьш хьабаьхкича, уьш бу уьш уггар лекхарнаш бу. И цхьа цӀе яьккхича уггар лекхарнаш бу уьш ответ делларш. Ой, цара Лубянский охьахе нохчан гарза уьш шух. Цхьа фатва глава яц цара дуьйцуш дерг. Дуьйцу цхьанна шаркъехь воккханиг ваккхий аьлла. Чу аьлла, со просто дӀаяздина кхас. Глава «Кормление грудью взрослого» аьлла. 100 глава ю-кх, представь. Глава ю-кх целый, хьадисаш дийца а ца дуьйцу, кормление грудью взрослого. Чу хьадис ду. И Эбу Хузайфас аьлла-кх, и Салим, шен новкъа долу дела, и Умму Сулайм, и цхьанна бен пайхамаро магийна дац шуна. Бакъ цо цхьанна бен магийна дуй те, дац те. Хьажа, цо хьокъун зуда а хилла-кх, шен фраерш чу а балош Ӏаш. Это мой молочный брат бохуш. Вообще пайхамаран бойуш боцуш, цхьа чоьш бу чу, 8 глава, 1455 хьадис ду моьттуш ву-кх со. Однажды, когда посланник Аллаха зашёл ко мне, то есть ко мне, у меня сидел некий человек, боху, представь, даже цхьа цӀе яц хӀокху чоьшан, мила ву цо. И пророку не понравилось, по выражению его лица я поняла, что он гневается. И потом я сказала: «Аязал мукат, это мой молочный брат». Тогда пророк сказал: «Удостоверяйтесь относительно вашего молочного брата. Поистине вскармливание считается, если оно утоляет голод». Вуззалц вакхиний шаьш, я дер ишколе валлаг аьлла пайхамар, представь, де. ХӀара ю кху кхеран шаьл дин, хӀара дирмо. Это шо, кхин цхьа хӀума яц. Ой, цу чохь йолу дона, молоко мужчины дона, уьттаза деш, ас хьадис кхета аьлча. Какая нахрен дона? Пайхамаре деваш, пайхамаре деваш, вокхош хилла кхара. Пайхамаре деваш, ин чуьруш ма хилла, хай? Машалла. Пайхамаре деваш, вокхош хилла. Пайхамаре деваш, насиловать, да, жима волчу. Прикинь, знаешь, бачи базийти веш хилла, пайхамар шен девашца. ХӀара хӀун ю вообще, йийца ца йийца, мудак грёбаный? Ну, хай, йийца дона, хӀун молоко ю мужчины дона, как можно кормить каким-то молоком мужчины кого-то? Ва Аллахо юссича хилла боху кхара, пайхамаре девашин шура юссича хилла боху Аллахо. Просто ойла еш ду къамел. Вообще, хьанна юкъахь дийца мега? Хьанна юкъахь до къамел ду алиш просто? Мичахь дийца дезар? Юссича хилла тов. Цхьа хӀума мегар дарий? Кхин муьстух ваьлча, подвалаш чохь ахьа декъахь боьлхуш зуда. ХӀун бен? Ах, бо, хӀинца дӀахеца зума вац со. Ему успокоиться, да? Элбурах, Элбурах кроп хьайоккхуш ву. ХӀинца насихьат дийр, но. Зудий бераш дилхан де, далха дилхан, дала де, 42 тысяч бер. Цхьанне хӀума ца елча санна Ӏаш ду вайн. Но цхьа палестинский бераш дича. Ва, бераш ду, иш ма ду Палестина. Бохуш, ара суьйли ю, велхаш лелаш. Нохча ду шаьш бохуш. 42 тысяч бер делчий ца вилхан нохчий. Зударий билхан, это, нохчий ца билхан. Бакъдерг дӀахозуьйтуш ду вай, вене, са ма гатде, иш чуьраваьлла олуш хуьлу ас а баьхха, ас чуьраваьлча хьо чохь тойзаниг аьлла, шен да, да, ма къинтӀера ваьлла, ара иштта меттиг ю, хьовше кхетамаш, цхьаьна ца бохуш хила йиш ю. Это, да, чуьраваьлча хьанна а чу а туху. Сайчарна туху, нехачарна туху. Цхьа а хӀума а дац. Наоборот, иштта хилар дика ду. Это ша вег цхьа тха, уьш массо а хӀунехь дерг жугташ лелош буй, жугташ лелош буй бохуш, Ӏаш ма ю, уьш массеран цхьа мнение ю бохуш. Яц де, кхетам цхьаъ бу-кх, шен дайши кхетам тӀехь вег, хӀокху тӀехь хила везаш ву. Это, ну, цхьа томанца реза воцуш хила йиш ю хӀора, ара маьрша ма вуй кху чохь. Кхузахь лини, парти, хӀунехь дерг, ЦК КПСС, Аллахи, хӀунехь дерг, Камасутра, Хадис, педофила, музмаги тӀехь ма дац тхо. Тхойна хетачу кепара хӀума дӀаала йиш йолуш ду. Это. Аша хилнеш хиттера хаа, тхуна юкъара барт дӀабоккхур бац. Это. Дера боккхур бац. Дера гӀиртар шу долу личку язваш хӀокхо и бохий, дочо и бохий. Со цай личный интерес, корыстная цель араваьлла вац. Суна нахрен шу рицкъаш ца оьшу. Суна зама ца оьшу, хетар. Со вообще зама оьшуш вацара, аша Ӏад витинехьара. Шо хьома гир дӀайовлахьара шу. Это, суна вообще никъ а ца ешара. Ну, шу шаьш йойр яц боху, гойтуш ду-кх вай. Шу муха яха еза. Шу Аллахьан тӀера дуьйна дӀа а луш, дӀа а бохуш. ХӀокху къоман тӀаьхьара яха езаш ю-кх шу. Лайш. Буто, и шайн и дин дона, шайн ма-тов цара дӀай-схьа хьийзадой дона, ца гуш долу адам, хӀун адам хила деза? Селхана стомар. Собар де, собар де, собар, собар, хӀара сайна гор, лечисто еш. Хьан связи я? Прищеп, да, бахи? Шныр Аллаха. Нормально, и Путин, то есть Путин Аллах цхьаъ ма йишу. Иштта хӀу бо. Собар де, Бен Салман усвега Ӏаяч, ставки поднимаются, вайн цхьа 50% лахийш вайохчу дан возмещение ущерба вай дайшан, сий тӀекхийдан, ахча лур ду шаьш, Аллах дӀавоккхур вара шаьш цигара бохуш. Хьаечча вара, хьавогӀу со виста. Ас блиндаж чохь Ӏаш бу уьш дона, оцу цӀун ду цу чохь. Шаббеш дона, лазийна бохуш. Цхьа хуьйцу суна, цхьа хӀума хьаяста гӀерташ бу уьш, оцу цхьа свеча тӀехь йоххе дона, просто бохуш болу чиркх бац и свеча. Цу тӀехь йоххе гӀерташ. Яккха короткий ролик ю. Деш къамелаш ду дона, хьехдеш дин ду, чу уьйш сигаьркаш йохе. Короче, оцу пхула юккъехь бохкуш бу уьш. И дин шайна ма-тов дӀай-схьа хьийзалуш ду я кхета хьекъал дац. Ас боху шуьга, шу хӀун дан дахана дона, селханца томар, вай къоман бераш дайана цара, эцчу дӀаяздина лаьтташ ду-кх. Баккхий жима ца лоруш, хӀаллакбина цара, дин мохк охьаэцна болу нахана тӀаьхьа а хӀиттина. Вай дайша царна дона, хьол дона, Сибре агӀо дона, лелла болу нах, украинцаш, мацалла хӀоьттинчу хенахь вай чу баьхкина, вай царна Ӏийна болу нах, вай даха, хӀун бахьана карийна шуна алийша? Просто хӀун бахьана? Джихад. ХӀун джихад? ХӀун джихад карадина шуна? Мичара даьлла шуна и джихад, Дала дона? ХӀун бехк бу цу къоман? Шу муха доьлху шайн мостагӀчунна тӀехьа а хӀоьттина, хьалха а довла, аьрру агӀо, аьтту агӀо а хӀиттина, цхьа а вай къоман тӀе тӀулг кхоьссина болуш болу нах байа шу муха доьлху? Муха хир ду цунах джихад дона, хӀун дина царна вай? Ва цара хьабаьхкина вайна дина хӀун ду? Украине веана, цхьа танк ю, я цхьа а дона, автоматчик веана, цхьа юрт чу тоьхна цо цхьа очередь дона. Цхьа хӀун дина цара? Царна тӀехь джихад дан. Вай муха хьовшу джихад? И тоха езачу хенахь дона, гӀарчӀ дона, къам гӀаьттина, къонахой хьала а гӀоьттина, тӀом бечу хенахь, дарий шу дона, кегий дара шаьш. Хьо тӀаккха и къам хӀаллакдеш дерш, шу хьийзош дерш муьлш бу ца гора шуна дона? Ва шена ма тов хьийзадо-кх цара и дона, и шариӀат дона, ва и джихад, ва шайн луъучу агӀор. Действительно, боккъал цӀий Ӏанийна волу мостагӀчунна дуьхьал деш долу. Цу хенахь гӀазот, гӀазот дац. Шел чӀогӀа волчу дона мостагӀчух латар дона, гӀазот дац. ЧӀогӀа волчу мостагӀан дона дуьхьал ца лечу Ӏад-Ӏар ду гӀазот бохуш, къамелаш дина болу нах ма бу хӀорш. Шега ца боху тӀом биттинчунна боху, сийлахь ву боху, и яккхий хӀумаш уьш, хӀокхара везан дерг хӀунда дуьйцу боху, цаьрца ма лаьлла ду. Тахана хьажа дона, де бехк бо, шайн цӀахь Ӏаш болу нах бай дона, бахара джихад ду-кх. Муха, муха нисло церан нисдал дона? Нисло-кх и дин дин доцу дела. И дин дона текхуш болу нах нах йоцу дела. Шайн тӀе деанчу хӀуманна дона, позу номер 2 хӀуьттуш, Ӏаш йолу дела дона, шайн тӀе деанчарна дуьхьал тӀулг ца кхуш. Церан дин ду-кх. Церан мостагӀа ван вац, мичахь ву церан мостагӀа? Трамп тӀевеача, Трампан мара хьерча иза, ва хьуьлла англичанаш баьхча, царна мара хьерча иза, милша хьа баьхча, маса марахь бу уьш. И зударий кучамаш ваьлла ду. Цкъа а иштта цхьаннах лечча бац бо. Милла веача, хьанна бохьа ю и хӀумаш. Ва тӀаккха церан дин муха ца хьойжу дона? Уьш шуна латаш болу лата нах хилча, Ӏовдал нах хилча, нохчо ма буй Ӏовдал лата. Хьалкхийса. Ву, и чу а диллина, чӀагӀбина, бахийтина хӀорш. Джихадехь ду шаьш боху тахана, хӀинца церан ситуаци гича, хьой-сой, и дин мохк ларбийр бацара цара цхьа минот оцу блиндаж чохь яьккхина. Цхьа минот. Оцу чу баха бешар бацара уьш. Лазина боху. Маситта вонаш, и цхьа хӀума йохъягӀаьлча, и йогуш йолу свечка яц, оцу цӀера тӀехь йохъягӀаьлча, и кхалгӀаьлча. Мацалла цӀа хьаладала долуш. Шайн мохк ларбан бахана бац, шайн къам лардан бахана бац, лардан дезачу хенахь дона, и мохк ларбан, и къам лардан дезачу хенахь, и тӀехь аьлла бац. Нехан нах бай бахана. Шаьш хӀаллакбеш. Джихад ду. Мичахь? Муха? И муха нисло церан? Оцу коьрта чохь и дӀа муха нисло дона? И цхьа хӀума нийса ца делча, наб ца кхета суна, и цхьа хӀума дона, оцу ца кхеташ, оцу хӀуманна тӀехь хиъна гӀерташ, цӀена хьера а волий лела дона. ХӀокхарна ма атта нисло дона, адамаш дайа хӀума. Адамаш дайа. Ас юьйцург ма эцна, пайда мел боцурш ю. ХӀокхеран адамаш дайа, коьртачохь шадерг дӀанисло-кх. Цхьа дош аьлча, джихад. Делан дуьхьа ма тамашийна хӀума ю шен. Ма лартӀара баьхна цара, ма хьера баьхна цара. Цу джихадан хьалха хӀун ду цара, цу джихадан тӀехьа хӀун ду цара, гондахьа хӀун ду цара, цхьа хӀума ца хаьа. И пӀелг илкъехьатарий, багахь и ши-кхо дош йо-йо дӀасакхийсарий, цу чӀогӀа тӀе чу уьйш сигерг шу массеран а дона. ХӀорш джихадехь бу. Хьо шен да велла и дисарг дона, нехан къоман тӀехь дона, джихад дан а ца гӀерташ, шен къом дона, шен къам лардеш дина дара кхари дона. ХӀан, шен къам лардан сийлахь дац. Бер дац и. Хьо тоьлур волуш волу тӀом дона, магина ма дац. Хьан магина дац? Мила ву и аьлларг? Ӏаьрбо юха яхкина дона, зуда санна дона, коч чохь йовлакх тиллина, и маж охьахецна лелаш. Кхин цкъа а ма яц дона. И хӀума юха аьлларг. ХӀинца дона ду-кх оцу кӀалдехь хилла йолу дона. И цара тӀехь дона хӀоттийна долу, и къемат де дона нахана тӀехь. 10 лайков, 12 лайков, три комментария, пять комментариев. Всё. Любой арабский чу гӀо, 10 тысяч, 15 тысяч, 20 тысяч, уггаре чӀогӀа хьуна дуьхьал болуш берш, уггаре боьха къамел деш берш, вайнаш бу-кх цу чохь хьуна дуьхьал. Кхечара, брат, пойми, брат, может, не так, брат, может, это неправильно бохуш. То есть къамел дан гӀерта, вайнаш бу-кх. Массарна тӀехула а бойла, хьо хӀара юй, хьо важа юй, хьан нана юй, хьан да вуй, хьо царна бохур юй, хьо вукхунна бохур юй бохуш. Вайнаш бу-кх. Кхета гӀерта оцу динах дона, и дин цара муха царна чу а туьйхий, уьш хьуьлла пӀелг тӀе йоьхкина перчаткаш санна, уьш муха лелабо цара дона, кхета лаьара суна дона, муха нисло церан. Причём оцу дино хьалуш хӀокхарна цхьа хӀума дац бала боцург. Шайн дег оьций дӀа а боьлхий, царна дӀалуш а бохуш. И царна дӀадала гӀерташ, къахьоьгуш а бохуш, хьанал къахьега деза бохуш, и даккха а доккхуш, царна дӀахьуш а бохуш, цара хьадаккха а дац, хӀокхара дона, шадерг деш а бу. Шадерг шаьш дина бойлча, царна дӀалуш а бохуш, со тӀехула тӀе. Это же надо быть настолько тупым человеком, дона, трудиться, трудиться, дона, и отдать за что-то. А когда тебе говорят, дона, иди, дона, сдохни, дона, джихад вперёд, он идёт и подыхает. Уьш действительно адамаш мукъана дуй теша, оцу кепара хӀума тӀелоцуш болу дона вари. Сан шек вари дона. Цхьа а тайпа корта болуш, цхьа а хьалаьцна тӀам болуш хӀума дац кхин дона, муха адамаш дайъа, адамаш дойуш, хьадаккха ахча дӀахьуш, Ӏункар хӀотташ, Ӏункар деш. Муха до цаьрга дона? И хӀун ницкъ бу теша и бан? Хьекъал ницкъ и боций гуш ду. ХӀунда аьлча хьекъале цу чохь цхьа хӀума дац. Дукха чӀогӀа лаьхна-кх аса оцу чохь дона, кхетар воцуш хӀун хир дара теша? Абсолютно детский лепет ю кхин дона. Бред на бреде дона. Хьалаьцна хӀума Бред собачий. Оццул чӀогӀа и тӀелацар, оццул чӀогӀа и дона хьалха даьккхина. Оцу кепара хьерабовла, лартӀар бовла. Цу чохь дам дац ма ду. ХӀокху цхьаъ олу, жима охьа ма велла кхин олу, учёныш бу бохучара дона, разногласия олий дона, дӀасадоккху. Конкретно жоп луш цхьа хӀума дац цу чохь. Любой хьалаьцна долу хьайн важный вопрос хьан цу чохь карадина, хьо кегада волавелча, на разногласиях дӀаса оза кхо цара. Ша пондар санна. ХӀокху агӀор ваьлла, къовсавелла со дона. Предопределение бен цхьа хӀума дац дона, ву Аллахо бохург аьлла. Со къарвира цара дона выбор тӀехь. Ас и полностью скопировать дина дона, оцу Open Office чу йилла, редактировать дина, выбор йоцург цхьа хӀума дац со чу ваьлча, предопределение тӀехь дона, къарвира цара со дона. ХӀун ду, предопределение яц бахара цара? Со предопределение позиция лаьцна чу вахча, оцу страница чохь мел верг дуьхьал ваьлла, они затопили меня, дуй? Ахь дуьйцург дош дац, выбор. ХӀун бахара цара бохург, алахь, что они насчёт этого? Где-то под 200 комментариев и до. Не, основной, на что просто, на то, где что они говорят? Аллах облегчает, это раз. Аллах даёт, дона, тебе возможность, вот, дона, исправить, дона, быть хорошим. Да, всё, всё, и ца кхидӀа ца оьшун. Аллах ни хрена не даёт, потому что Аллах сделал полностью, каждый твой шаг, каждое твоё действие, предопределение йолу меттехь выбор дош дӀакхоссаеш ду. Выбор дош там не должно вообще там использовать это, нельзя это слово, где говорится о предопределении. Выбор там, я действовал по-своему, нет, это не так. Ты действовал так, как Аллах предопределил, балаболы. ХӀун тӀаккха ас хьаъ оьций, текст юй, охьа копировать йой. И шай йолу комментарийш. Сайн Open Office чу йилла, церан цӀераш юкъера дӀа а йогӀий, ша мел йолу цара суна сан предопределение дуьхьал тоьхна йолу ша выбор юй. И церан ша мел йолу выбор эцна со чу вахча, оцу предопределение тӀехь догӀу кхаьрра цара со. Не, предопределение тӀехь ас дехе доций ца дуьйцу, а яза ала 29. Аллахо, хӀара синош хӀокху дуьнен тӀе а кхоллий, пока вы находитесь в чреслах своих отцов, полностью, хьо мича гӀур ву. Тысячу лет, да, дӀаязйина. Да, жоьжахати гӀур ву, ялсамани мила гӀур ву, шадерг уже решить дина ду за тебя. Аллах всё решил за нас. Это, и ца дина боху, и ца бусалба вац уже. Клянусь, делла, шадерг царна дӀа. ТӀаккха а шайниг дац, гнуть до. Опять гнут своё. Ну, тӀе ца лоцу, кху бусалба дин тӀе лоцуш бац хӀорш, кхин цхьа а ма дац. Шайна ма луъу хьийзо. Шайна ма луъу хьийзо. Аллахи дешнаш искажать деш. Аллахи дешнаш тӀе ца лоцуш. И даккхийца Аллахи чохь аят догӀу. После слов Аллаха мила ву? Дийца хьадисаш дуй, и чу а догӀуш ду. Аллахи дош чекхдаьллачул тӀаьхьа вистхила мила ву? Это цхьа а вац. Но хӀокхара-м дуьйцу иза. Цу Аллахи трон тӀе хьала а бовлий, охьа а ховший. Эти для рая, эти для ада. Эру чу тоьхна ас. Шу вообще кхин ала ма дац. Дац дер ду. ДӀа чу детта долий-кх дона, тут помолился, это ушло, вот тут что-то дона сказал, вот тут дона тебе тоже это изменилось. Даже они дошли до того, что дона можно менять дона, цхьа хьенех менять предписание, ну, само, которое там тростью дона написано и высохло, а вот это дона, ангелашка йолу дона, движение шуьй, уьш хийца мега боху, хьо дика кӀант хилча. Цара дӀаяздина долу ша долу и хӀуманаш, их можно исправить. То есть Тебе же говорят, когда падаешь уже почти, вот ты падаешь в ад, вот тут тебе там кое-что там подрыхтуют, и ты уходишь обратно в рай. А вот который уже буквально прыгнул в рай, там вот что-то находят, но эти ангелы, вот видите, мы записали такую херню, олий, тебя обратно направляют в ад. И хӀун ю боху, Марша догӀу шу. Аят ма ду. Вежарий, марша догӀу шу, марша Ӏойла шу. Са ваша, ахь, хӀинца ахь дуьйцуш долу хӀума дуй, ад а, рай а, уьш последствияш яц хьуна. Первая причина хӀун ю, хаьий хьуна? ЛадугӀуш дуй шу спортана? Хьажийша, хӀинца импери хилла, арабский импери хилла. Дуккха къаьмнаш шен демира дӀа а дахийтина, шайн цӀераш, шайн къаьмнаш, шайн мотт бицбайтина, шайн деден цӀераш йицъяйтина. И йолу почти что и Аравийский полуостров кера а яхийтина, шен демира дӀайитина Ӏаш бу уьш. ТӀаккха шайн хазнех санна, шайн импери керахь а йолуш, бохучу хенахь уьш ойланна хилла бац цхьана хӀума бала. Юха цхьа шен хан дӀа ма яьлла, любой импери шен хан дӀаяьллачул тӀаьхьа импери шен демира дӀакхочу. И импери церан шен мире дӀакхаьчча, цхьана моментехь, шен демира дӀакхаьчча, Саудовская Аравия, яа хӀума а йоцуш, хӀума а доцуш, шен демира дӀа а бохна Ӏачу хенахь, оцу англичанаш схьа а баьхкина, царна цигахь и мехкан даьтта а, массо а хӀума а кара а дина, уьш шайн керах когаш дӀа а хӀоттийна, уьш Ӏункар хӀоьттина лаьттинчу хенахь, церан я дуьнен чохь долу бусалба динца а бала бацара, шаьш продвигать деш долу историца а бала бацара церан, шаьш хӀокху дуьнен чохь муха бехар ду техь бохуш Ӏачу хенахь, цхьа а ваххабист вацара, вайн нохчий спокойно Ӏаш дара, Средняя Азияхь болу казахаш, киргизаш, узбекаш спокойно Ӏаш бара. Кхидолу бусалба бу бохуш берш, для вида леладеш Ӏаш бара. Цул тӀаьхьа любой импери шен демира дӀаяханчул тӀаьхьа раковый болаш хуьлу церан, имперский болаш хуьлу церан. Тахана Россия муха ю болаш по затратам своих имперских амбиций? И тахана болаш воспроизводить деш путятя ву. Цунах гӀуллакх хир дац. ХӀокхеран цхьа жима временный гӀуллакх хилла, хӀунда аьлча шайке карадеана, шайке карадеана, дахьа меттиг йоцуш шайке карадеана царна. Оцу нахана. Шайн карадеанчул тӀаьхьа, шайн цхьана хенахь былая империя бохуш долу хӀума дуй, юха а меттахӀотта гӀерташ, и ахча чу доьттуш бу уьш. Чу доьттуш, чу диттина, цкъа а бусалба дин шаьш лелош ду бохуш, как бы бусалба динехь бу бохуш болу къаьмнаш, цхьана хенахь хилла долу къаьмнаш. Тахана лора аша Средняя Азия юьйцу шуна. Цхьаберш забудулаченный бара, цхьаберш вообще цхьа хӀума бала боцуш Ӏийна бу. Тахана ахча чу а диттина, и хӀума хьаладаьккхина цара, кхетий хьо? ХӀунда аьлча это как бы идёт возрождение, опять-таки, империи. Но цхьана хенахь ког тасса йолу империя юй, шолгӀачу шен метта дӀахӀуттур яц. Иза хаа дезара. И дукхачул вай нохчашна хаа дезара и. Вай нохчийн менталитет, вай нохчийн понятие, вай нохчийн интуици хаа дезаш дара вай. Вай интуицехьа, вай дӀаяьлла йолу империн тӀаьхьатасадала йиш яц, вай новый импери юкъа даха дезаш ду, тахана искусственный интеллект ю, тахана образование ю, тахана медицина ю. И ю импери, и импери мировой, глобальный импери ю. Тахана хӀокху Ӏарбиша йийцуш йолу шайн арабский, иза тахана цхьа временно возбудить йина церан, там, цхьа эзар, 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 эзар Ӏовдал, цхьа абсолютно одураченный, абсолютно неграмотный. Тахана ахь цаьрга биологи хӀун ю аьлча, царна биологи, даже простейший адми. Ас кхин хӀуманаш дуьйцур дац, кхин точный наукаш юьйцур яц ас. И ситуация ю, хӀинца оцу временной ситуаци нисбелла вай массо а. Оцу временной ситуацехь баха меттиг йоцуш. Хоза ситуаци хӀоьттина вай нохчийн къам, вай нохчийн кегийрхой, кегийнаш буй, молодёжь юй. Оцу юкъе нисъелла, уьш дукха бу, уьш цомгуш бу, они больные. Уьш лечить бан вай йиш ца хилла, нам нужно было выживать. Чам боцу ситуаци хӀоьттина вай. Но кхана-м церан временный, ца хуьлу цхьа временная реанимация хуьлу, Раковая болезнь можно вылечить, но до конца её невозможно. И ситуация гениевчу тӀехь бесполезно. Ну, боху цара, и раковая опухоль, может быть, где-то что-то. Но раковая опухоль цу бусалба дин чу яхана ю. Раковая опухоль любой империи чу йоьду. Раковая опухоль Российской империи чу яхана ю. Советский Союз чу яхана ю. И можно массо а иштта гӀош тоьхна, это можно анализировать. Это дело прошлое. Оцунах кхета безар. Вай баккхийнаш, цхьа жимма хӀара дуьне гинаш, тӀам тӀехь хила берш, тӀам тӀехь ца хилча а, хӀара дуьне гинчарна кхета безаш бара. Цхьа а хӀума дац, цхьа а сказкаш яц. Саг вина, саг дӀаваьлла. Абсолютно. Оцунах кхаьччул тӀаьхьа хьо ву хьо, хьо бен вац хьуна, хьо а ву хьуна импери, хьан чохь йолу семья а ю хьуна импери, хьан импери ю хьуна, хьан шичхой, вежарий бу хьуна хьан импери, хьан къам ду хьуна импери. А дехьа хьан шайкей дукха а даьлла, хьо догӀа меттиг ца, хьо ахча дахьа меттиг ца хилла, тӀаккха ахь хьайн уллехь болуш веша хьайх дӀатарбо гӀорта хьо. Иштта ю и ситуаци. Вай нохчаш цкъанца а вайх дӀатарбан ца гӀиртан цхьа а къам. Цундела ю вай проблема. Цундела вай расшириться ца дина, вай иштта Ӏийна ду. Вай цхьа а расширяться дан а ца лаьа, вай цхьа а расширять бан а ца лаьа вайна. Вайна лаьа, вай шаьш долчохь дича хенахь. Вай Ӏедал цхьаьнниг а, вай понятиш, вай Ӏадаташ кхечуьнга дӀадала а ца лаьа вайна. Цундела ю вай проблема. Вай лиънехьара, и Северный Кавказ, и гуьржий, армлой, ца армлой, кара а берзина, мийра а боьттуш, царна цӀоган кӀел мийра а боьттуш, дӀа а хьохкуш, царах лай бина Ӏийр дара вай. Вай иштта хилла дац, хӀаьта и дан вай аьтто хилла, хила а хилла вай аьтто. Вай доьналла долуш хилла, вай доьналла тахана ду, но вай менталитет иштта яц, вай имперский дац. Ас цундела боху, массо а империш юхуш ю. Имперский болуш хуьлу. Тахана ас ма-бахара, Ӏарбош шайкей кара а деана, тахана импери расширить дина Ӏаш бу. И шайн импери кхин а расширить дан лаьа царна, хӀунда аьлча цаьргахь шайкей долу дела. Кхана шайкей чекхдолий, я хьоьца, я соьца, я нохчашца, я кхечаьрца бала хир бац церан. ХӀунда аьлча шайн къам а дуздан церан йиш ца хилча, кхидолу къаьмнаш шайн цӀоган тӀе тесна долу, цаьрца хӀета-вети а бала хир бац. Иштта и Россия ю шуна, прямой пример ю шуна. Советский Союз Ӏункар яьллачу хенахьа, шаьш мацалла бала гӀиртинчу хенахьа, дӀасадовла, всё, кхана лам меттахӀуьттинчу хенахь, ас юха а шу кердаьрзар ду аьлла, ситуация а хилла, цхьа жимма тахана ахчанах буза а буьзина, тахана царна Советский Союз еза. Цигахь цхьа Путин ма вац и дуьйцург, кхетий шу? Цхьа Путин ма вац. Иштта ю ситуация. Массо а хӀума хийцалур ду. А хӀинца хийцаллица вай дӀадийцарх, схьадийцарх, вай цхьа некъ дӀагойтур бу царна, но вай церан мостагӀаш ду. Вайх цара мостагӀаш дина, вай дуьйцург, вай нохчийн къам лардар хӀума ду вай дуьйцург. Цхьа а бусалбачарна дуьхьал дац вай, цхьа а керстанчарна дуьхьал дацара вай. Вай дуьйцург, вай цаьрца бала бац, тхо нохчаш дитийша боху вай цаьрга. Нохчашка боху вай тахана, бусалба бохуш лелаш болу нохчашка боху, шу тхуна шу, я со шуна мостагӀа вац. Кхана хьуна дӀа а хӀуьтту, хьуна дуьхьал дӀа а хӀоьттина тӀом бе аьлча, ас нохчичунна тӀом бийр бац, нохчичунна дуьхьал хӀуьттина со летар вац, нохчичунна ас урс тухур дац. Но валлахӀи, биллахӀи, тухур ду кхечунна сан нохчийн хӀума хьединчунна. Иштта ситуация ю. Оцу хӀуманах кхета безар, кегий берш а, баккхий берш а, ца кхеташ берш. Бехк ма биллаш со, вахвелар со, со вела шуна. Сел, хӀокху буйгӀа багара хьадовла. Ну, кхузахь хӀун дина кхара? Шаьш иштта хӀуманна, серьёзно хӀуманна занят хилахь, ХӀара дин, хӀара дерьмо, цо чухула охьатоккхун латтор ю вай нохчий лайш ден. ХӀара дерьмо ю вайн дитесиг. ХӀара дерьмо яц боху ю дерьмо. Это, хӀара цхьа Делера ду бохуш ерг таг яц. Вообще ши копех мах дӀабала. ХӀара хӀума Делера хила йиш ю боху, яьсса хӀума ю. Тотакх ю. Это, хӀун ю кхузара Деле хьадуьйлуш? Хьовса вай. И шуна вевзинарг хӀун Дела ву? Это, шуьца мила связь ю аьлла. Шу я АллахӀах тешаш дац, я пайхамарх тешаш дац, Делах хӀетте а ца тешаш бу я хьакхарчий. Шу Ӏарбоша яздина дерьмох тешаш ю. Это. ХӀинца хӀара гӀазкхи занят болччара, уьш сиха бохкуш болччара. ХӀинца хӀара ша долу хӀума хӀара дуьйцуш ерг, хӀара юьйлалла лелаш яра акхарой, хӀара яхкелла суьйли, шаьш цигахь. Шайна уже хаьа царна, шаьш жӀо дӀаяьллий. Цундела карзахвелла, цу гӀазкхашал чӀогӀа кхоьруш ю хӀорш, и гӀазкхи бац, шаьш жӀо дӀаяьлла. ХӀунда аьлча хӀорш а ма ю цаьрца царна воьдуш. Вай дайшна зенаш деш, вай дайша байа а бойуш, кӀелонаш еш лелла ма ю, хӀара дин бу боху, хӀара дерьмо юьйцуш. И кхин хӀокху дерьмо тӀехь Ӏаш нохчий яха беш ца бойу боху вай, тӀе ду ма бай, дика бай еш, вац. Буту, суьйли, мича бара уьш кхин царах поподробнее? Муха болуш бу? Суьйли хӀара дин дац, хьуна тӀехуьттучуьнга любойнаг суьйли ю-кх. Любой. Это хӀунда аьлча педофил защищать. Педофилан сий, педофилан сий тӀекхийдаш бу шуна. Педофилан сий дан а ма дац берзан. ХӀара вообще таг а ма яц, хьуна сий муха хуьлу? Шен дайшица, йоӀаца юьзуш йолу, иштта долу шен накъостий бераца юьзуш йолу. Карабаьхкина буьйсанна церан цӀийнан дай бой, и церан зударий насиловать деш йолу. ХӀара хӀун ю вообще, я кхунна сий мичахь ду? ХӀара тхов тӀе ваьккхина, хӀара мудак яц. Гайта бихкина, цхьа миска гӀийла вуй, лайш дӀахоьцуш хилла пайхамаро боху. Продажа рабов глава ю-кх. 109 глава чу 2229 хьадис деша берзан. Это, охьахевшина, Ӏаш ю нехан зударий, кӀелонаш юьйцуш, хьан пайхамар цунна гонах мудакийш яц. Хьо бусалба ву бара, хьан пайхамар ца аьлча, ца гӀуллу со. Хьан пайхамар бо мудакий, охьахиъна шен гонах жоьлкаш яц, насильник, маньякаш, цаьрца царна хи Ӏаш ю-кх шайн дика тӀе кхоьссина. Нехан зударий кӀелонаш юьйцуш. Ну, как ты считаешь, о наимудрейший мудак, можно ли извергать семя не в лоно Божие? Буту. Разве вы делаете это, боху шу пророку? Да, Буту, ладугӀуш ву, Буту. Хьо дӀо гена вела. 1400 лет хьо гена вела. Хьо чӀогӀа гена вела хьуна. 1400 лет бу ахь. Тахана хӀун деш бу уьш? Тахана хӀун ю уьш? Тахана царах нах кечаш волу саг вуй, особенно нохчий, гӀалгӀа ву ша бохуш волу саг вуй, царах нах кечаш, цара лелош дерг, церан гӀиллакхий, церан хӀумий нах кечаш верг, ма нах бац уьш, вайнах ма бац уьш. ХӀетте а, 1400 лет-м хӀетте-ветте а гезри хиллера уьш. Тахана и гезри вай коча а ховш шайн. Церан гӀиллакх-гӀуллакх ду хьуна, царах тарбелла, вай цӀераш хийца а хийцина, церан дин тӀе а лаьцна. Ӏаш болу вай дукха ду хьуна гезри. Иштта ца хуьлий, Буту? Делан озора хуьлу нах вообще опущенный ду-кх вай, вай дайша, наной хьийзош, бойуш. Эцу яздина ма ю, девятый векехь церан историк ву, Китабул Футух, Китабул Балдан, историк. Современник вот этих мудаков, которые шеташ оьхуш, вай дайша байар дуьйцуш, вай крепость йохаяр дуьйцуш, вай зударий насиловать бар дуьйцуш, шеташ оьхуш, вайна ма ю. Это. ХӀинца хӀара дин лелош, хьо хьайн дайша насиловать бинчеран лай а хилла лела, вообще опущенный ву хьо. Опущенный. ТӀаккха Осага-мосага а, Буту, цхьа хӀума дара ца ала. Тахана ас со ву бохуш волу нохчо вуй, шен ваша вийначунна, шен да вийначунна, я шен де да вийначунна, тахана чӀир ю-кх вай дӀакъовдеш. Оцара царна чӀир яц вай. Кхетий хьо? Представь себе. Уьш ду хьуна тахана, вай коча а хуьйшина, уьш тахана вай ду хьуна ворхӀе дайш бу уьш, оказывается. А вай ворхӀе дайш байина болу уьш, вай коча а хуьйшина Ӏаш ду. Я элементарно цунах ца кхета дукха болу нах. Мича ю вай чӀир? Мича ю чӀир? ХӀунда дӀа ца йоькъу аша? Къонахий. ЧӀир дӀаекъара ас дуьйцур, дуьйцуш дац кхузахь. ЧӀир дӀаекъара цунах, уьш коча а ховшабина, церан массо а хӀума тӀе а лаьцна, царах дуьхьал делаш бина Ӏаш ду-кх, церан куьйгаш обнаш йохуш Ӏаш ду-кх вай. Ас гипотетически боху вай, вай-м дац, царах шек дӀа а дац, оцу Ӏарбоша шек дӀадолуш дац. Уьш Ӏункар латтарх, уьш сигал бовларх, уьш сигал бовла, тӀемах бевлла дӀабахча а со шек вац царах. Абсолютно суна ца лаьа тӀемах ваха цаьрца царний. Я не хочу быть с ними рядом. ТӀаккха юха а тӀаккха а боху ас, оболваненныйчарний, тешачарний, тахана дуккха а хӀуманаш ма дуьйцу вай, вирдаш ю вай. Цаьрга хӀума а ца боху вай, цаьрга хӀума а ца боху. По традиции дӀалелош ду. Вай дайша лелийна и, цхьаболчара массара лелийна и, ца кхеташ берш хилла. Тахана самадовлийша боху вай цара. Тахана самадовлийша, цхьа а хӀума а дац. Хьо тешавала, хьан цхьа положение ю, хьан цхьа хьайн дагахь хьалаьцна цхьа орам бу ахь, хьайн дагахь орам бу бохуш дӀавоьдуш ву. Цаьрга хӀума а ца боху, вай уьш перевоспитать балур бац. Но цхьа жимма ойла еш, цхьа жимма сомневаться деш берш битийша, цхьа жимма. Оставьте нас в покое, боху вай цара. Цхьа жимма хӀара нах самабахий, хӀунда аьлча массанхьа империш ю, кругом империш ю вай, массо а агӀор империш хилла ю вай. Вай цхьа спокойно оцу Северный Кавказехь, оцу лома юкъахь Ӏаш, къам дара вай цхьаьнца бала а боцуш, цхьа а завоевать дан а ца гӀерташ, цхьаьнгге а вай гӀиллакх-гӀуллакх тӀехь навязывать Ӏаш дара вай. Вай дитийша боху, вай, оставьте нас в покое. Оцу юкъахь церан и идея продвигать деш болу нохчийн кегийчаьрга а, баккхийчаьрга а цхьа дехар дара вай. Слушайте, шу шайн понятие а йоцуш, шун цхьа теша а тешна, дӀадоьдуш шайна йитийша иш, шайгахь дитийша иш, распространять ма дейша иш. ХӀунда аьлча и яц истина, и истина елхьара, хӀара долу дуьне оцу тӀехь хӀоьттина хир дара. Истина яц иза. Истина цу тӀехь яц. Абсолютно яц и цу тӀехь. И далхьара, вай а шек хир дацара. И Къуръан тӀехь йолу сураш ца йитча, кхин хӀума ца йитча, логически ойла йича хьайна тоьуш ма ду кхузахь. Цхьа а хӀума оьшуш ма дац. Вайна развитие езар, именно вай нохчашна развитие езар, а хӀокхаьрца вай развитие хир яц. ХӀокхаьрца вай столкнуться йолчу вай средневековье чу кхаьчна вай. Оцу средневековье чохь Ӏийр ду вай. Тахана вай чохь распространять деш полнейшее средневековье ю. Кхечу агӀора параллельно дӀавоьдуш, как бы, цивилизованный мир ю. А духовно массо а чубожийна бу. Скорее всего, дика дӀахьаьжча, тахана оцара хьадийцарехьа, бусалба динехь мо со цӀена хила веза. Вай цӀена хила везахь, хьуна ахь саг ма ве, цхьаъ делахь. Саг ле а ма веза. Финансовый махинацеш ма лелае. ЦӀена хила, накъост. Хьо цӀена хила. Бусалба динехь цӀена хила бозу ахь, цӀена хила. Хьан уллехь, хьан лулахо миска волуша, хьо вехаш валахь, хьайниг ах дӀало, бусалба динехь хьо дӀало ма боху цара хьадийцарехь. Отдай! ДӀалуш саг а вуй, значит, никто не соблюдает. Это только видимость. Цундела надо от этого освободиться. Иштта хета суна. Барбенталь, говори, не слушай. Я чё-то не вижу. Ас ам кхетта аьлла, дӀакхоьссина, есть у нас альтернатива? По каким правилам мы должны жить? Буту хаьттина, да, всё равно Барменталя просил ответить. По каким критериям и правилам мы должны жить моментально? Бусулбан кетта казашна дар дӀакхоьссина. Дальше что? Бусалба дин вай лелийна дац, берза, дӀа муха хӀусса лелийна вац. Хьо, например, ламаз деш вац, ур аьтту. Да, сан дас, нанас лелийна иза, сан дедас лелийна иза, ну, ХӀун лелийна цара, берза? ХӀун лелийна цара? Педофил пайхамар ву бохуш лелла уьш. Асан ишша долу беран цуьш пайхамар ма ву. Деши, машалла бохуш. ДӀакхоьчу вай. Шу просто понятие яц, мел чӀогӀа кхоьчу. Да, дехталур ду шу, дӀасахьийзор ду аша, вилет дийр ду аша. ТӀехьа волу шайн пайхамаран суннатехь дойур ду аша, тхо шайн каялитахь нагахь шайн гамар тхо, ну, кхидӀа. ХӀара дуьне Ӏункар кхаьччи, нохчашна тӀехь кхидӀа ша дирмо текхуьйтур яц, нохчо вовше боуьйтуш. Дела аша ца вуьйцур вац, аша хӀинца дина шайн Аллах вуьйцур ву. Дала ламаз де ца боху, Дала карабаьхкина зударий насиловать бе ца боху. Дала берашца развод муха еза, аяташ ца кхетам, 65-я сура, 4-я аят. Дала нохчашна чӀир а ца яйтина, хьан зуда йича дуьхьал зуда е, лай вийча лай ве боху. Хьан лайш буьйцуш ву шу хӀара Аллах вац. Вообще ши копейка мах бац шу цунна. Ша санна долу адамах, ша кхоьллина долу адамах, вай кхечу адамиг лай дан магош долу Дела вац, Дела вар вац, шу Аллах цунна тӀе дӀаделла ву-кх шу. КхидӀа со ца вогӀуш иза лично. Цунна тӀе дӀалуш иштта хьан могӀур ву со, но ши-м ца вогӀу. Ас Дала мукъалахь чӀир оьцур ю-кх, ас шайн дайшна тӀе мел кхоьллина харцо боьхна дийцина, сайн чохь со мел ду. И полный рост дац сайга далуш долу ведина. Там непоправимый ущерб яц, и эш дӀагӀур ву со, хӀо дирмо, да. Иштта нет ду-кх сан. Псевдорелигия юкъара. ХӀун ду вай, по какому пути пойдём? Наташара болу путь Ӏаддаийтина хаза нохчийн путь яц. Иштта дӀадахча вай цхьа тӀелаца дезаш, нахера хьалаца дезаш, цхьа хӀума ца го-кх суна. Цхьана кепара вай санна полностью ша дерриге дац. Представь, цхьана дегара заимствовать дан дезаш доцуш. Ша мел долу хӀума долуш ду-кх вай. Дика волу йиста хаьа вайна. Массо а догӀун дов даьлча дӀадерзо хаьа вайна, тӀемца долу хӀума ша дерриге вай хӀуманна тӀехь долуш ду-кх хӀинца. Айфон яха ара доцург диснарг ша дерриге ду аьлла хета суна. Айфон а хӀунда цкъа гӀирс дӀабелча, ега йолуш беро вайн юкъера. Ца хаьа, кхеран чӀогӀа бала бу-кх альтернатива хӀун ян еза. Ва шечун тӀе вечарнех кхин хӀун ю леха езаш йолу? И дика хаттар дара, со генахь вара, ламанхо. Оцу чохь Рамштайн валахь, суна селхана яийтина цхьамма хьайина а ца хаьа суна, чӀогӀа мощно йина и, пайхамарийн суннат а да, вай дайша хӀума тӀе а хӀоттийна. И Рамштайн цхьаъ чохь валахь, и хӀоттийча сан канал ю, со бадел ас хӀинца публикаци чу а кхуссуш. ЧӀогӀа дика йина ха. Однажды пророка спросили о многобожниках, о тех, чьи жилища атакуют под покровом ночи. Тьма скрывает лица в хаосе ночного набега. Гибнут их женщины и дети. Спросили его: «Есть ли вина на нас? Ведь мы не хотели их смерти». И ответил пророк: «Они из них, они часть своего народа, и судьба их от отцов их». Таков был закон той войны. Но это не твоя память. Это не кровь твоих отцов. Они не были шакалами, крадущимися во тьме. Они были волками, что выходили на свет. Врага встречали только лицом к лицу. Меч обнажали только против меча. Их храбрость была в том, чтобы стать щитом, умереть самому, но не дать тронуть беззащитных. Старик, женщина, ребёнок были святыней. Тронуть их значило потерять честь навсегда. Неужели ты готов принять чужую низость взамен на их великую честь? ЧӀогӀа йина йинийла. Иза юкъ альтернатив. Кхин хӀун леха эш ю ас? Исраил дешинца вай цхьана тӀелеташ ду, вай цхьана, не знаю, шорта бу-кх вай хьабех, аз кху вахойшна Ӏаш, мехкан тӀехь Ӏаш. Шайн зударий, шайн бераш хьан а далийна, да, часть ю-кх вай цхьа, тӀелата кечделла вай, цхьамма боху, дац, хьалхаваьллачун дуй, човхаре, литий, короче, цхьамма боху. Делахь церан зударий, бераш ду цигахь, короче, да, сан уьш бай кхерам бу-кх вай, хӀинца тӀелеташ ма дара вай ирх охьа. Цо боху, цхьа ванька ерш, ма шаьш дӀа тӀеэгӀийташ боху, ма товр дарий, дарий дуьйцуш. Дела, и даьсса къамелаш шайна юкъахь ца дайтина вай дайша, Дала мукъ лахь. Дала сий дойла церан. Уьш митта боьдуш валахь цаьрца вукху. Суна мегаш бу уьш. Со цара митта везаш хилча, шен ден докъо, шен юьхьӀаьржа хӀуттур вац цхьана меттехь. 100% уверен ву. А цигахь кхин долчул хаза хӀун ду хьан? ХӀорш тӀелеташ берш бац. Уьш цӀахь Ӏаш болу шайн ярташкахь Ӏаш болу шайн нах бу-кх, вай тӀом. ХӀокху бахка а баьхкина, базанашна вахойшун нах бац, шайн хьалха дуьйна, шайн Ӏаш болу нахана кхетам цхьаъ бац аьлла, тӀелеташ бу-кх уьш церан, хӀума хьан а яккха, шайн дуй, зударий плен лаца, бераш хьан а лаьцна дохка. Ну, тахана дерг ду-кх, хӀинца тахана хӀокху хӀуманна реза вац аьлча, со вен мегаш ду-кх хӀокхахь. ХӀара проституткаш дац, Аллахье. Сан головка баьккхина. Сан доьза, сан хӀо доза вайгахь запись ю, Дела воккхур, и къамелан жоп долуьйтур ду, царна хьожуш чӀогӀа а долуьйтуш. Вай йоӀарашах, вай зударий дӀабугар бу шаьш, вай братцы, действительно, и боху, иштта хьадеш къамел ду шуна. Вай йоӀарий по евро бухкар бу шаьш, муджахидашна. Представь, даже Европе хиъна проститутка и къамел ду. Дера тӀекхаде, шайн ден дакъа. Шайн ден дакъа цигахь дайлаш. И чекх ца даьккхахь, шул даккхий проституткаш дац. Это шайн Аллахьига связи вале. Хьажиш, охьавосси шайн чекх даккха хьовсиш. Хьажа, со а ву шуна Европе, сан Дала хьайла, ши доьзалхо ю шуна. Шаьш бой, ас сайн местоположение йоуьйту шуна. Со сайн личный адрес доуьйту шуна. Шу и къамелаш деш йолу петухи ши, хьа а дуьйла хьовсиш шайга хӀун дало. Ас наложница шу хьийр ю шуна проституткаш. Связи яьлла шайн хлеборезкаш гойтуш, ала иштта, иштта нохчий буй, те зударий, бераш, наложницаш буй, ца бара аша. Давай, ас сайн, со таг вац шуна, со уьйтӀа дӀа а хӀоьттина, сайн адрес гойту шуна. Онлайн ца Ӏа. Хьаюьйла. Ас наложницаш шух еш гойту шуна. Ас кефиршиг наложницашна дӀалур ю шу, хӀан, хӀорш. Дика наложницаш шуна цхьана яц йош яра. У неопущенном состоянии. Позавчера в Афганистане приняли закон, шариат ввели. Держать рабов разрешается, убивать там разрешается, дагим закон ваьдла нохчашка позавчера. ХӀунда смело дӀабаха йиш йолуш бу-кх уьш? ШарӀ долчу шайн чамданаш вовшахтоьхна. Лайнахь лела бакъо елла-кх царна хӀинца. Дера, хӀунца нет-нет хаза копейка хӀума а хиг ю кера дӀавахача на время и. Хаза вовшах кхетта. ДӀадаха деза, пример гойта еза. Маршалла, дад. Дика массера. Кху деш ду, муха Ӏаш ду шу? Аллахо дика кхобийла иза эфирчик карахула. Яма балера тхуна, оттон. А пехтани. Вот амал донка. Цхьа вистхир вац, тезетахь санна бу. Тезетахь пайхамаре суннат дийца ма деза хаза. Мел хаза гӀиллакхаш хилла хаьа шуна пайхамаре. Сунда чу ваьлча, хӀун дан деза а дац, дина хьадис ду, ши сунда чу ваьлча. Хьакъ санна тӀе кӀел яьлла Ӏиллинарг, нуц чу ваьлча, хьала иккхина гӀо барос, по стойке смирно. Ас коч шу ма нисвац. Халат йохьа ма леллера, мудак. Это. ХӀунда аьлла, походит на женщин боху. Иза цара ша хилла, зударша саръялла, елла йолчу котам. Зударша хӀума аьлла ца баха вообще. Нахана луьйш. Они походят на женщин, тот, кто бреется, хӀунда аьлла, походит на женщин боху. ХӀума хӀара суьр ма хьоькху, зударий коч йоькху. Ваьрша таг куьг лаьцна, йолалла яьлла, хӀара куьсташ даш петушок. ХӀара юкъахь хӀума ала ябаш. Дера ма йолу шу елла. Дера ма йолу шу елла. Хьан дика цӀа цхьанний таг хетталийр яц шу цхьа. Прокачать еса. Ох, лево, лево, а вот чакра. Щас цара хӀун до хаьа? Вос, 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 до. И хӀун ду те, да? Мол кхайкхийта веза те цига? Я веза дешийта веза те, хӀун ду те? Хаьа, вос, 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 бохуш, и гӀо юха со ларъяь. Бетон тӀе кӀезиг Ӏилла веза, шелла лохьа бото. Ремонт еш, Ӏечко, сырость хьало. Пайхамар сида чуьра кхеччунга аьлларг санна ма эле, аба. Пайхамар чуьра кхеччунга хӀун аьлла хьажа, чу дӀаяйта номас. Бисмилла, экран тӀе хӀоттуш, хаза ца хаза, гайтам, гайтам ма вац. ХӀоттуш, ма хьекъал долуш хилла пайхамар. Лечение, эша лохо иштта. Сахих аль-Бухари, книга медицина, хьовсал пайхамаре. Хадисы 5678, 5782. 24, 4-я глава, лечение диареи. Ну, хаа хир ду шу диарея. Лир кхетта буй, цунна лечение муха ю. Ну, дӀахӀуттур яра те. Короче, хочу абу 5716. Сообщается, что Абу Саид, как-то раз к пророку пришёл один человек и сказал: «У моего брата диарея». Пророк сказал: «Пои его мёдом», аьлла. Юха хӀоттаре, Дела лисин. Так, сотворите, да? «Пои его мёдом», аьлла, пайхамар, моз даа децина. Этот человек напоил его мёдом, после его снова пришёл и сказал: «Я напоил его мёдом», аьлла, но его диарея лишь усилилась. Кхин а чӀогӀа дира кхетта вай нойцара. Тогда пророк, хьай де да, ой, ой, ой. Тогда пророк, да? Тогда пророк сказал: «Истину говорит Аллах, и лжёт живот брата твоего». Верблюжья колючки, ца олуш дика Ӏийна. Короче, хӀокхо муха яхийтина, хаьа? Кхин а чӀогӀа яьлла, вай нойци, яц, понос аьлча. Короче, Аллахо харц дерг ца дуьйцу, хьан брат желудок. Короче, лжёт аьлла, пуч бу чу хьан брат желудок. Азам, суна-м ца, шен да велла бисарг, аьмкал пхьаьж баа аьлла, тхьажим юкъ план, шорта тхьажим ойла еш хилла, хотя бы и аьлла хир ма дари хьо, примерно. Ларт хӀума кхин ца ала. Иштта аьмкал пхьаьж баа, тӀаккха харц хир вацара кхин. Пхьаьмкал, пхьаьж буй цо, тхьажим юкъ. Ас-м, например, верблюжья колючки олу дера цуьнан метта хилча. ДӀа юург ма ярий цара. ТӀаккха иза иццалг ма ярий цунна. Не, хӀокхо и моз даа сен аьлла, тӀехь ма ца кхуьуш ю. Яа хӀума йоцуш, мацалла бӀаьргаш къаьрзина лелаш бу, не, моз мичахь хир ду пустынехь? Кхетий хьо, аба? Вукхунна карадина, вукхо даа. Вукхо карадина, хӀокхо бакъал цхьаъ бомбаш даьӀна цунна. Вукхун ниркхи чӀогӀа яьлла. И карор дац ма чӀи аьлла, хьавогӀуьйтур ма вуй вай кочаро. Нету? Эз юххе чӀогӀа ялар, наоборот, видать, чӀогӀа къахьегна, лехна карийна, шен в жизни вообще, наверное, цхьа шовзткъа-кхузткъа деана хилла хиг дац цо. Моз деана цецъяьлла. Дуьйцуш хеза дукха цхьанхьа просто, моз. Да, да. Эзам уже чё-то новое, дон, финик кхалла, шурмала, чишмала ца олуш. Уже цхьа Не, ойла елла, цо и финик, и кхаьллан рас а цунна дӀа ца ерза, юха шен коча вогӀур вуй хууш, хӀокхо тӀе схьа йоццаг хуьйда дац. Иштта моз дан моз карор дац. Моз цун карор. Как раз кху чу яра сийсара хьажам хьажийра со юха самукъадолуш кхин хьожуш видео яра. Вац хӀара Кавказ. Эзи, важа, Мухьаммад бохуш, сайгак. ТӀасецве а хьоьга, баьхнарг вецара, Буто. ТӀасецве, тӀа араваккхийша иза бохуш цхьа, дуьтӀаз долуш цхьа, боьрш доцуш. Эцчунна юккъе питам тесна дац СМС. Эц отрывки юха ладугӀуш вара со дац, хазахеташ. Со а ма ваханечу чу, дедал пехда, ца гуш сан хьал ца ваьккхина, кхахьно. Со эца ма вецар, важа вачча вахчам, со а верван, хьалаваккха, хьалаваккха, хьо хьалаваккха бохуш, кхайкхаш сайн ма хилла яздеш ма вара со. Важа вецар хьо, Муса Ламаев. Муса со безбожник ву ба, безбожник, сан хабарш ца дуьйцуш. А та хьо финш Аллах вуьйцу йогӀун йо проститутка, Муса. Не, вай финш ма дуьйцу хьо. Адам, хьажа. Иза ву-кх хьалаваккха бохуш, хьалаваккхий, Ӏалий, вай эхь ду-кх хьуна шен канал чохь. ХӀан-хӀа, со дӀа ара вал, шайн ладогӀа аьлла даже. Эца олуш. Яра ву-кх, оказывается, цу чу патрон ву, Муса Ламаев ву-кх цу чохь хьаьким даккха. ХӀунда ду хаьий хьуна? Ходорковский ма ву кхин спонсор. Ну, еш, акхар, хӀунда, йоккхана ма яц ас Ходорковскийгара, ас Ламаевгара, цхьа хӀума кхочуш йолуш хӀуманаш ма лаьа, ма мац йош. Абсолютно хьаьца бала болуш ма вац. Дела, ас яздам йира хьуна цунна, хьо Муса кӀеза ду, опущенный ву хьо, адам. Кхин таг йоцуш, я связь юьйлуш, цхьа хӀума листа яц яра боху. Ас Муса вон опустить йина, цуьнан канал тӀе дӀа а вон, хьайн канал тӀе хьо а вина ас опустить. Шу умма опущенный ю бохуш, дӀа ма яздира ас. Хьалаваьккхина, ший и юха вийра, цхьа миска вац, цхьа вистхила ца хууш вара. Цуьнан коча ван Муса ву. Блесни нам интеллектом. Хьажита вай хьан интеллект. Со хьаллатина валара, Муса, ас интеллект, ас гойтур яра хьайн маймал интеллект. Ордо цхьа вистхила ца хууш, цхьа мискашан пӀелгаш Ӏуьтту кхара. Хьаллатина, ас опустить вир вокху шу чохь мел вег. Не, хӀунца представь, не, цуьнга хӀун хетташ ду? Ткъа кнопка тӀе тӀе хьалатуьйхьа, хӀун ду, хӀан, эра укху. ХӀун ду хьалатича, да, аьлча, да. Волуш ма ву. Хьакам вуй, гойтуш ду. Дуй. Важа даг ца вогӀу суна, если со жин мех даккхийтинарг вац, чу веа. Муса, мила ву хӀокху чохь хьан дош аьллачул тӀаьхьа? Цхьаъ вац, хьо вогӀу. Вана къамел вара. Гуш ма вац иза буто. Жинчу арадахийтинарг. Кхин цу чохь гуш ма вац. Вай до, нах, YouTube шу массо а Ӏуьйккхий кхийсан. Вообще приходится молодёжь. Просто лоьцуш ма ю цунах, уже опущенный ма вуй. Ца цӀа цхьана цхьанний таг хетар йоцуш. Ас кхана лам дац юха вовшах, жӀаьлеш санна вовшах ца безаш, лата а ца беш, лелаг волуш боху. Не, ну ша хазаин а волуш, ша чатта хилча, Цуьнга а ца хеташ, просто кнопка тӀе а таӀийна, хьалаца ца мега аса, например. ХӀан, ас ша ца латийна, модар цхьаммо хьалатийна ву аьлла а, хотя отмазка герцан дуй. Дукха нах бара кхунна цу чу, по крайней мере, хьастагӀа первый раз цига чу вахана хиллачеран церан мел дукха просмотраш хилла хир ю, хаьий? Шайна дика. Ой, со чу воьдучу 47 стаг ву цу чохь. Со чу, царна тӀе дӀадала, уьш цхьацца юьстахвоккхуш опускать бан болийча, 394, 400 метр. Шайн сил хӀума дукха дезачохь, дан а ца хаьа-кх царна, дуй. Ну, лете аьлча, яра приход. Ас боху, ю, ахча дина, шу ахча хьакхаьччи, 3 миллион дара, 1 миллион евро тхо доуьйтуш ахча, ма дийца кху чохь. Ма дийца кху чохь боху. Ас боху, дика ду ца дуьйцу, цхьа 100 тысяч евро юкъа дуьллий ахь боху. Иштта латийта. Ас дилла даже 90 дац, кхета. Но аса-м иза уьш дика ду. Ахь проиграть, да? Аллах бац. Цо ваийтина пайхамар олуш дӀавоьдуш, Цо полностью ладугӀуш ма вац. ДӀа ца олучу гири онса шахадат чех ца доху. Ца да, ца да. Ну, а чӀогӀа дара вообще, давай, шахадат да, лон ас бохург аьлла. Дац, кхин дац цаьрца. Дела, со цу вай нах сеш болуш, цу вай ба, любой ринг тӀе, ас тасуьйту цуьнца. Юкъ волуш я дуьхьа, что лахара хьалатухуш бен, бас, итваьхна. Цига вадуш, бохург дӀа а базина, дукъ нал санна охьатовлий. Юха дика чу са а даьлла, хьан ваьхта хӀитта. Хьан вай хӀинца вайшимма тоба дийр ду аьлла. На камеру тоба ца дой, таба. Аллаху акбар, дӀа. Иза законно вариант мара цунна хайнехь. Цо и алахь, цхьа проблема. И тоба а соьга, кху тоба ду олича. Иштта ала кийча ву аьлла. Хьо Аллахьа лом хир дуй бац соьга. А проиграть, де дакъа. Язык твой враг, эрна олуш ма дац. Иштта шайн гӀуллакх доцург дукха дийца царна. Всё равно рано или поздно тӀе нисло аса дац. Шаьш деш долу цхьана къамелан боху стаг вац ву чохь цхьа. Тхуна карора бан вай собар де шуна, ну, ахьа шуна. Массарна тӀе харцо кхуллуш ма ду шайн пайхамар педофил санна. Со иза деш долу къамелан бух бу. Шу цхьа а таг яц. Так, хьо сайн опущенный дӀавала бохуш. Цхьацца дуьсту хьо. Хаза дика ву-кх. Дика киртиг елла цу буй. Бута, хьо йо обратно бунт чу ваьлча, хьалла ма хазахетар дара царна. Европа мел волчарна хазахетар дара. Ма хьачу деттар дара, цхьа керлача тхуна а ма чо хьачу деттар дара. Люка, Люка, кху керлача хьажа, такич, пхьармат санна цхьа керлача хьаиллина. Я хӀуманах со доркох. Со доркох ваьлла, со кӀоргера, оказывается, ца девзинера сонера. Со ас юха тоба а дина, хӀинца дийна, окху бӀоьхамаш дуьхьал болх бан бу-кх вай аьлла дац вайна. Дикка нах хьан гул а бина дуй, просмотраш меллег а дац. Алссам нах гул а бина, Ӏовсал хӀинца аьлла дӀадоладина, иштта цхьаъ дан дезаш дара царна. Эш буьтучеран дукха хила подписчикаш. Иштта цхьа таки чу дертехь буто а. Цхьа керла чат хьаиллина, «Путь Аллаха» аьлла, название а тиллина. Аба, осенила меня мысль, аьлла, боху, меня осенило, аьлла. ТӀаккха дерг гӀуллакх дӀагӀур ду. Бута ма чӀогӀа совлахочу лур дара хьо, Европехь мел болу будалаьргаш. Не, во сне, иштта, во сне венера суна иза аьлла дуй, баккъал хилла а. Ван ма, а чу деттар дара кхо. Сунцалц харц дерг дийцчунна къинтӀера бовлар деха бохуш кхо дац цхьана кӀиран, тӀаккха иштта хьовзош юха кхин беш а хьан тӀетоьхна кхунна вовшах подписчикаш, поддержка хьан чу гулъуьйна дац, цхьа 100 тысяч, цхьа 200 тысяч хьан гулъуьйна. ТӀаккха хӀунца дайина девлира вай аьлла дац. Иштта цхьаъ дан дезаш ма даро царна, Буто. А, Буто, машалла, иншалла, бохуш, дуккха копейкаш кхетара. Вай брат, вай ваша бо. Дела юхера бак, дӀаяьлла положение. Умма опущена. Ас и дӀаяьлла тоххан пожизненно. Кхин иза опущена йолчара, кхин хьалуьйр йолуш яц хӀорш. Шайн нохчийн хӀуманаш, я дайшан хӀуманаш юхаберзо. Просто хӀорш нохчий бац хӀокхеран юхаберза меттиг бац, цундела паникехь бу хӀорш. Вай хӀун дийр ду, вай мича доьду, вай мича, вай хӀума дац цхьанхьа доьдуш. Со ма вац цхьанхьа, цхьа хӀума леха везаш, ва сан шайга йолчу юха. Шу проституткаш дуй, гира дӀадойлчахь, тӀетийсадер ду. Вообще цхьа хӀума оьшуш дац со. Ша дерг идеально долуш ду-кх со. Цхьана дерг вогӀу хӀума хатта дезаш доцуш. ХӀун хила деза, мичахь ву, Дала хӀума ца боху, соьга-м ца боху цхьа хӀума. А со Ӏад дитиш, со безбожник вала, многобожник вала, какого хрена вы суетесь со своим уставом, со своим дерьмом мой дом? Меня оставьте в покое. До хӀара шайга Аллахо шайн указание и установка. Шести аятов, достоверно, сахих хадисы. Абу, хӀун ю шуна? Абу Дауда. Да. 2003 том, 2545 хадис. Посланника, посланного. Шу чохь хьан ма боху шуьга хӀун де боху шайн динехь. Это ж, илаш, харчий шу, Европе хойша, нохчий къам нах ца белош. ДӀайолий, дӀагӀой шу къоман. Шуьга шайн нирих чий тхуна тӀера хӀотталур дацара. Я хӀотта ца делла. Уже прошло 1500 лет. Бейт, хьан цӀа боху боху уьш, азан дон. Кхин ваха шен ден цӀа ца вахана, кхин меттиг ма бац. Дела, бак, бойда цӀан бохур бу уьш, ну. ЦӀа баьхкича жоп дала ма дезар ду хьан шаьш дийнаш. Не, наной бийцар. А, да, доцург ду, кӀентий байтар массо а хӀуман отвечать дан дезар ду. Корта хьовзийнера, жинаш девллера бохуш, отмазкаш ю-кх. Лерриг хӀума тери. Цхьаъ ду тамашийна, да, и гӀаьскхаш бан бой, вайн юкъа цхьа истори кхуссий, да, цхьа имам Шамил, хӀун дина гули, да, шен дайн, шен ял. А вай церах теша. Ю ду, гӀаьскхаш хьан бой, вайн юкъа цхьа. Хьожа йолуш цхьа тептар кхуссий, вай цунах теша. Я Ӏарбой шен хьан бой, вайн юкъа тептар кхуссий, вай цунах теша. Ю ду. Вайн нохчичо яздинарг цунах теша ца мега. Вуй, я иностранец хьан йогӀу, вайн юкъа цхьа хӀума гӀитто гӀерташ. Шайн цӀа а бой, шайн цӀахь дика ца ваций шайн хӀумаш. Ма бале, иша иностранец ши, шайн ца гӀуллакх. Боцурш, геройш, геройш бу бохуш вайна. Яц шу имам Шамил шакал хуьлу. Всё. Байсангура предал. Оцунах теша, нохчий и хьан бохуш ма ду, а, ас бабой. Нет, это не так было. Цхьа хӀун яздина история. Дуккха язйо, а вай цхьа коротко, ясно яздича дац. Ну, и кӀезиг ма дай, олу. Охьа, КамАЗом йоьттар цхьа хӀумаш язйо, хӀокхунах дуккха ма дай, цундела теша. Вай хӀунда теша ду, бакъдерг ца ховш? Пичча вайн хӀун дан веза? Амма вай чохь вай ца хьехьана, кхечанхьа тӀом бойтур бу. Эцу хӀуманна тӀе а тевжина. Вайн хӀун дан вуьйш ду и зуламаш? Я, да, бух хьажа веза, мила ву яздинарг, кто, кого, чего, аьлла. Нохчи ваций, всё, тоьхна дӀакхоссавеш. Вай тӀехь нохчий муха хуьлу, шайн къоман хӀума хӀотта а хӀоттий, къоман сингаттамаш хьажа а хьожий дуй. Иштта, изучать дой, тӀаккха иштта решение хьан ма ца йогӀу нохчичунна, да, шайн къоман пайданна хуьлуш вуй. Цундела иштта ойла, дика ойла дан хуьлу ма ца хуьлу. А гӀазкхаша хӀун ю ца хууш, хьан бехкаш ю? Вайн стопроцентно вайн зуламе бехкаш бу, хаа мега ма ду. ХӀора нохчи хьалакхиъна волу нохчи ву, нохчи чохь хилла. Дика ойла йолуш. Цунах теша мегар ма ду. ХӀунда аьлча, шайн къоман хатта а хӀоттий, баккхийчу нахе хатта а хӀоттий, дай-наниг, хӀун динарг, дага а волий, массо а тӀаккха бен иштта дика решение там, дика решение боху дуй. Оно должно быть устойчиво. Башара дегӀар долуш хӀума дац, и иштта хӀума хила дезаш ду. Уьш гӀазкхаша хьан а боху вайн юккъахь тӀехь хӀумаш кегош дац. Мича йогӀу ца хууш там. Может быть, цхьа, хӀуй, тюрьми чу арахетта цхьа жуьлик юй, да, специально вайна къоман тӀехь издеваться ца дайта, да, цхьа. И хӀума ца хьожуш, может, цхьа агент юй, да, цу тюрьми чу арахуьйцур ву, а хӀокху нохчашна хӀокху зулам дехьа. А может, и ду. Оплачиваемый агенташ ца хуьлу, опущенный агенташ. Тайп-тайпа хуьлу-кх уьш, зулам дӀахьочу нах. ГӀаьскхи ша берш иштта бу ца боху ас, ну, хьожуш хила веза, тӀелоцуш дерг хӀун ду. 100 раз изучать дан деза. ХӀунда аьлча кхечу къоман хьадогӀуш ду хӀума дац. И вообще изучать дан дезаш хӀума ма ду, массаьрга а хууш цаьрга. Вообще тӀе ца лаьтташ а дац хӀума кхечу къоман догӀуш. Францин нохчий. Хьажа ситуация муха ю, а? Вай хӀинца Северный Кавказехь ду, Северный Кавказехь вай единый цхьа къам ду. Нохчий ду бохуш, нохчий ду бохуш, нохчий бу бохуш. ХӀинца цара хьадийцарехь полтора ду боху, вай миллион хуьлуьйту вай. Вай объединённый, говорящий на одном языке, абсолютный цхьа наци ю вай. И лелош дерг, бусалба дин ду бохуш лелош ду, и дан а ду иштта, фактически, 99% бусалба дин леладеш бу разный лелашкахь балахь. Вай объединённый, конкретный цхьа кулак, цхьа наци ю. Оцу Северный Кавказехь вай санна объединённый, конкретно именно цхьа миллион саг цхьана маттахь дуьйцу а дуьйцуш, цхьа понятие йолуш, цхьа гӀуллакхаш долуш, цхьа наци бен яц. Вай ситуация геополитически бохур ду, геополитически религиозном масштабе. ГӀазкхи бу Ӏаш, Сирия наша мягкое подбрюшье бохуш, Ӏийна уьш Сирия ду, дӀаяьккхина цаьргара. ХӀинца Украина наша подбрюшье боху, Украина дӀайоккхуш ю цаьргара. ХӀинца Средняя Азия наша подбрюшье бохуш ду. А Северный Кавказехь вай непосредственно не то, что подбрюшье, массо а агӀор ду вай. Уьш шайн по жизни иштта хилла болу дела, вай иштта долуш долу дела, хӀунда аьлча форпост, пожизненно хилла ю. Церан непосредственно форпост Сирия болчохь хилла ю, но тем не менее, вай шайн керберза бар, вай подчинить дар, цигахь тӀемаш бар, вай байара, эс меттехь шайн влияние дӀахӀотта гӀерташ, подбрюшье бохуш, лелийна хӀума ду, именно Северный Кавказ. Арбой шайн движение дӀалелеш, дальнее наше подбрюшье бохуш, шайн бусалба дин распространять деш. ХӀунда аьлча, вай долчул дехьа баьллачул тӀаьхьа суьйлий бу непосредственно. Объединённая нация яц, цара хӀума а далур дац, кхана лам царна юкъахь питана тасалур ду. ХӀунда аьлча там примерно 30, 35, под 40 национальностей ю. Любой момент царна юкъахь Движняк хьан йийш ю, уьш любой агӀор, шайн лаахь гӀазкхи болуш хуур бу уьш, шайн лаахь турко болуш хуур бу уьш, шайн лаахь монголаш болуш хуур бу уьш. ХӀунда аьлча, нету. Вай я цигахь ду. Именно вайна тӀехь дӀахӀоттар ду. ХӀунда аьлча дальше бусалба дин не распространяется, туда дальше. За Дагестан. Уже всё. ХӀун меттехь вот вай окраинахь ду. Ӏарбой бу вай подбрюший бохуш. Геополитически, религиозном масштабе. Шайн агӀор гӀазкхий бу Ӏаш. Оцу импери юкъа и нисделла ду вай. Цигахь ю и мосу корень, и мосу хӀума, и ахчан влияние, мусульманский агӀор, хӀокхара чутуьйсуш долу ахча, и маьждигаш дойтуш, и мосу хӀума, хоть ваххабист валахь, хьо маххабист валахь, главное, Аллах тешаш хилчахьана. Оцарна тоьуш ду, вукху агӀора цигахьа, дехьа, хӀара гӀазкхий бу, тӀетаьӀна шайкеш луш, вайна хаьа, вай буьйцур бац вай уьш. Оцу ситуацехь ду вай. Вай чам боцу ситуацица, хотя вай кӀезиг далахь дохна, цхьаммо эр ду, ма чӀогӀа доккха хӀума хета хьуна аьлла ду иза. Вай цхьа несчастный, цхьа мелкий къам, геополитический ситуация. Именно вай оцу метте нисделла ду вай, оцу разломехь, оцу разломехь ду вай. И цхьа глубинная ситуация ю и. Кхеташ верг кхетар ву цунах. Оцу ситуацехь дохкуш ду вай. Вай цхьа по-своему, цхьа приземлённо, цхьа цуннаш дийца гӀерта, цхьа цуннаш кхетабан гӀерта цхьа нах. Но цигахь хазнех санна влияние мел ю, хазнех санна финансовое влияние мел ю, положение талур яц. Цхьана агӀор, любой агӀор, допустим, вай дехьа довлахьа, допустим, гӀазкхиш шайн влияние сацахь, хьан чу даьтташ долу шайкей. Оцу агӀор дӀагӀур бу уьш. Но Ӏарбойши шайкей сацлахьа, хӀокхеран, как обычно, хьалха ма-хиллара, цхьа среднесуннитская, там, не исламистская, кхин хӀун олу цара, не террористический, светский ислам аьлла дӀагӀур ду вай. ХӀокхеран финансовое влияние алсам хуьлий, радикализм чӀагӀлур ю. ХӀокху Ӏарбойши влияние кӀезиг хуьлий, как обычно, по жизни вай хилла санна суфистском толке вай дӀагӀур ду. Иштта ситуация ю. Хазнех санна влияние ю, финанс чӀогӀа влиять до. И массо а суна хьахетарехь, цхьа жима адекватный цунах кхеташ хир ву. Вай дуьйцург приземлённый хӀуманаш ма ду кху чохь иштта, но и сураш юьйцу вай, иза юьйцу вай, иза, это же абсолютно бесполезно, хӀинца, допустим, конкретно, хӀинца оцара, царна билла бехк бац, хӀунда аьлча по жизни шен цхьа иштта, хӀуна шен направление хьа а лаьцна, идеологически настроенный сага хала ма ву с пути сбить, ахь мел чӀогӀа цунна довод, ахь цунна дважды два четыре аьлча кхетар ма вац иза. Кхетар вац, абсолютно кхетар вац иза. ХӀунда аьлча он догму поймал. Он уже заражён, абсолютно бесполезно. Цигахь, ну, вайга и нислур дац, но иза вай Далла дӀанисъяр ду-кх и массо а хӀума. Ну, вай беш берг цхьа жими, жими, жими шагишка бу вай беш. Кое-кому, может, дойдёт, цхьаьнгге тӀекхочур ду иза. Но вай ма ца боху иза, мосо бусалба дин леладеш бу, вай мосо нохчий, вай мостагӀаш бу, ма ца боху вай. Вай гергара берш ма бу и леладеш. Цаьрга хӀума ма ца боху вай. Абсолютно хӀума ала йиш ма яц вай. Сан дас ламаз динера аьлла дӀа а вахана дуьйна, сан ден коча ваха сан йиш ма яц, абсолютно. Я кхечара яц, хӀокху чохь болчу цхьанна а яц. Вай цхьа хӀума ма ца боху цаьрга. Просто хьалтӀекъуьш болу и бух буй, хьалаболуш болу. Уьш мукъане битийша боху вай цаьрга, уьш хьера ца бохуш. Шайн и идеологи чу а ца йоьттуш. Шайн и массо а и фрагилизм, шайн массо а чу а ца йоьттуш. Цигахь вообще-то глубинный процесс ма ю, вай чам боцу ситуацехь дохкуш ма ду вай. И всю жизнь вай иштта хилла ду, цундела вай и тӀемаш хилла бу. По жизни вай хилла болу тӀемаша за сферу влияния хилла бу. Туркойчу гӀиртан, оцу агӀор гӀазкхичу гӀиртан. Персчу гӀиртан, оцу агӀор гӀазкхичу гӀиртан. Именно оцу разломехь дохкуш ма ду вай цигахь. Просто оцу картане хьажийша. Бехк ма билла. На стыке цивилизаций, между цивилизованным миром и варварами. Нийса боху, нийса боху, ты уловил мою мысль. Просто варвары всячески пытаются сделать вид, что мы с ними, что чеченский народ за варварство, коварство, убийство, хаос, терроризм, экстремизм, человеконенавистнические фашистские идеологии. Вот это тоже, это дерьмо с нами. Нет, мы не с дерьмом. И с дерьмом никогда не были. Это ваше дерьмо. Забирайте нахрен свою пустыню, свою русню немытую. Это же русня моя, забирай в Москве, постройте 12 тысяч мечетей, посадите туда 12 тысяч муджахедов, 12 тысяч смелых муллов. Пускай русские будут на этом дерьме ездить. Нам это нахрен не нужен, ваш фашистский ислам. Заколебали уже со своим грёбаным дерьмом. Перед цивилизованным миром вы нас не запачкаете в это дерьмо, сколько бы вы ни пытались. Это. Чеченский народ никогда за свою историю не руководствовался законами аморального бедуина 7 века Шарипатом, Бурикатом и далее по списку. Никакими законами Аллаха. У нас свои законы, свои традиции, свои обычаи, своя культура, свой менталитет. Это свой язык, своя национальная идентичность, которую, попытавшись сломать, ваша идеология сломалась нахрен, ко всем чертям полетела, в тартарары. Это, несите другую. Эту мы уже полностью расчехлили. Всё, приехали. Это что? Нохчийн къоман дукъ каго гӀертан шу ислам кагделла юкъо, ах даьлла шу. Эзар да, шу юха ца йовли, шу дӀа ца йовли, тхуна тӀетуьйсучара, о, полный тхо дӀагӀур ю шу, дерьмо кхин цӀа цхьамма даьсса чот йийр ю, дӀайовла тхо кочара, тхо дукъ тӀийр бо, о, кхин хӀума ца боху. Тхо нах Ӏаддит, тхо гӀиллакхаш Ӏаддит, хелахолиг тегга. Теггахьана яц шу Ӏумар бин Хаттаби аьлла йолу. Петух ю-кх шу Ӏумар бин Хаттаб, ночной охотник грёбаный. Пайхамаран зударий арахойш, тӀаьхьа а ваьхча: «Мы узнали тебя, о Сауда», бохуш. Бийта тоьлуш йолу пайхамаран зудчуьнга мохь бетташ лелла йолу. ХӀара ю таг. Нехан зударий хьалаьцча, берзалла лелийтина йолу мудак, хӀара шу Ӏумар ю таг. Делан дагӀа яц, хьалакхоьссича охьа яа-м. ДӀайовла Ӏадде. Ма дийцийта тхоьгара шайн дерьмо, дӀайовла тхо кочара, тхуна хӀумаш ца юьйцуш, тхо дайшна тхуна. Оха хӀума шу керта а даьккхина, тхо ма дац, шу лела оха халача, шу цхьа таг яий ма ца боху. Хатя шу йоцушехь цхьа. Тхо керта дӀайовлийша. ГӀадда амале инарш. Да, им кхетта вай тӀаккха. Вай нохчийн дийци вай тӀаккха. Вай дуьненах кхетта хӀумаш. ХӀинца суна муха хета хьуна? ХӀинца адамаш волуш дац, ну, тӀехь изучать деш, интернет ма яй уже, дерг дуьне девза вайн, да. И тӀаккха, ша хета суна, да, кху тайпа нах, да, кху тайпа нах, ну, взаимодействовать беш вовшах. Это само собой. Кху тайпа. Есть люди, которые защищают людей, вот, полиции, милиции, вот, ну, дов даьлча, дӀадерзош нах, и, ну, кӀайтӀа куьг датӀаделчи, дӀавуьгуш больнице дӀатега, и, иш нах, и цхьаъ бу, как бы, за людьми смотрит, да, как бы всё было хорошо. А есть второй, который работает, да, стройки, машина, у него наука, ну, просто работает, делает то, что сказано, но во благо человечества. Вот это вторые люди. А третьи, которые вообще создают, да, новые, размышляют, как бы, лаборатории там, изучают химию. Бусалба нах ма бицбелахь, дармаечи, которые ездят на всём, что кефиры сделали, неблагодарные ублюдки, и говорят, что их нужно убивать. Заставляет платить жизнью. Буто, Буто, четвёртая категория ца элира цо. Паразиты. Ну, это, да, это пустыня. ХӀара буьйцуш бу-кх уьш, как раз, хӀинца хьехнаш бу-кх уьш. Неблагодарные паразиты, ублюдки, которые ездят и пользуются на всём, что делают кефиры, язычники, безбожники, многобожники. Это шайна яа и дӀатели, совокупляться дан бен, кхин ни хрена ца хаьа. Ну да, это пустынный там взгляд на мир, такой, да. Аса сан мнение ала мегий, цхьана минотан. Буто, примерно вайн цхьа мукъа а долу иштта хилча вай, цхьа раз цхьа нормально государство дӀагӀоттана. Так, в первую очередь грузинцы, армянцы договор заключить дина, как союзники. И за 10 лет, мол, чӀогӀа догӀу гӀо дийр Европа, Америка вайн. Законно, самое современное оружие гур цара, экономика за гӀо дийр дара цара. Цул тӀаьхьа я Турция яхьар яцара, я Иран яхьар яцара, я Россия яхьар яцара. А Азербайджан вообще ас йийца ца йийца. Уьш яхьар яцара кхунна кхета. ЦӀена бакъ ду, цӀена бакъ ду. Нагахь вай нохчий цхьа 50 тысяч, 100 тысяч кӀант вуй максимум. Эцу контингент юкъа а волуш, дика тӀемало. Не хила лууш верг, а хила лур верг вуй. Хила лууш вацар бу. Полный физический, интеллектуальный отбор, подходит или нет, полный чекхбохуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа призывной возраст, с 18 до 45 тоьаш ду, иза юкъа бохуш болу нах шарахь шозза полностью военный дело. ТӀелеттий, оьшуш буй кӀентий, миччахьа кийча, муьлхха а герз лело, дӀалачкъа, тоха, йоккханиг тоха, жиманиг, полная стратегия. Это защита национального интереса ара а бойла. Синош вадах, кӀентий кхин дополнительно. И 100 тысяч кӀант, хӀара яц церан блок НАТО, и цу очан тоьаш бу. Это специально Ӏедал хила деза, полный спецслужбаш хила еза. ХӀара Аллахьан лоьмаш дац, царна до тӀехьа чу копейкаш хилач деш буй, церан дӀабовш спецслужбаш хила еза. Грузи прямой дӀабоьдуш диканиг автобан хила беза, поезд неӀ хила беза, прямой рейс кема. Маршруткаш санна дӀаса оьхуш кеманаш хила деза. Грузия — это наше окно в Европу. Это окно в Европу. Грузия и Армения. Турция — это такое же блядская, как и хуйла Василия Васильевича система. То ли шариат, то ли буриат, то ли хрен поймёшь, что у них там. Но это нас не касается, не колышет. Пускай копошатся в этом дерьме сколько хотят. Это. Но если нужно, там экономические, соседские отношения. Ну, лицемерие яц, и вай лелор яц. Я Турцис лелор яц, я цхьанци лелор яц. Дег да олуш. Грузия единственная наша просто открытая форточка в Европе. Больше вайн цигахь цхьа а Европе ван неӀ бац. Единственный путь в Европу сегодня, на сегодняшний день, пока другие народы тоже осознают, куда они идут, в каком болоте они проснутся и начнут там действовать, и это их тоже, их проблемы. ХӀара Закаев бо мудак, короче, Кавказ хӀун яц освободить, алло, Закаев, хьаерза мудак. Кавказ освободить, нохчийн къам декхар ца до хьуна. Кавказ пускай сам освобождается и присоединяется к свободным людям. Это ни хрена себе, хӀинца Кавказ, и Бурсагов Асхьабин бан, и бит барон ху бит ца тоьаш бит. Хьо хӀу освобождать яхьа, хьайн тӀехь хача йоцуш. Хьайн тӀе хача йоху ма еза цкъа къамел дан нахана юкъа волуш. Кавказ освободим, народы Кавказа. Хьо декхарам ца йогӀу хьо царна, мудак. Пускай сами Кавказа шаьш къаьмнаш ду бан ара а болуш, шайн цхьаъ лийр ду цара, сан кӀезиг бала бу цара. Это, сан къам цӀела карчочена бари царна кӀезиг бала. Да, баьхкинарш бу царна, Дела реза хила. Дала шен да дойла. Церан цӀарах хӀара шу Будановш, Мудановш, Путинш цӀера долу улицаш бет. Церан баьхкина кӀенташ муьлхха къоман Украинера, ГӀалгӀай махкара. Со церан цӀарах улицаш дийр ду. Церан къаьмниг эр ду, Дела реза хила, кӀентий кхиабарна. Кавказ освободим, нужно кавказские народы. Шу хӀун юьйцуш лела, шу петушатник грёбаный? Тхо цхьа а освобождать ван гӀерташ дац. Тхо къам дӀахеца боху оха лай амал чуьра. Оха кхин хӀума а ца боху. Кавказ нужно освободить. А ты хочу ада, Закаев, Кавказе ты. Я вас уверяю, бохуш, видите? Верить пишем, да? Как только режим Путина падёт, мы шариат поставим, что дилетантов обычно. Исламская религия, дилетант. Дилетант бохург ду, ша дуьйцуш дерг тӀаьхьа ца кхуьуш, ну, дуьйцуш. Вообще петух, я не понимаю, почему у людей это петух, говорит, там, это как оскорбление. У нас, например, лев, лев, тигр говорят, да, например. Хотя лев ничего не делает, туда-сюда ходит, вообще абсолютно бесполезный человек, животное. А петух такой, къапара такой, с гира там, который там семейство даже защищает. Одном, даже вот в народностях одно, когда хвалят человека, ты такой мужик-лев, они говорят, машалла, ты такой петух, говорят они. А у нас как-то это стало, например, да. Поэтому не львами, тиграми надо быть, а петухами надо быть, в общем. И в каком народе так говорят? Наверное, хорошим петухом был на зоне. Суьйли къам дуьйцу, имам Шамил хилла главный петух. Суьйли къам дуьйцу ду. Да, ну, бакъала, къомана дуьйцуш ду ца бах цара, цо. Ну, алма. Бо де, бо. Ма олуш ду иштта. Ой, дуьйцуш верг, иза дуьйцуш верг муьлш къомо, гуш вац хьо? Инцеста хьаяьлла хӀума. Но и цо болтать ю, а? Болтать Шеш буьйцу. Ну, шеш ма ца вай левш олу бах цо. А кхечу къоман, о, молодец, петух олу бах. ХӀун къам ду цо олуш дерг? Или пич бу цо буьйцуш берг? Суна пич бу аьлла хета. И цхьа пес тиллина, шайн цхьа хьекъал долуш хӀума. ЦӀана ца хезий шуна, ваьхна билла, цӀана ца хезий шуна, нохчичо, хьо нохчий нӀаьна ю бохуш, нохчий ка бу бохуш хезна вайна, нохчий тӀур бу бохуш хезна вайна, нохчий нӀаьна ю бохуш ца хезна вайна, суьйли ши хир ю-кх и нохчий нӀаьна, нохчий боху ас, суьйли нӀаьна хир ю-кх церан, главное. Наверное, он в зоне самый главный петух был. Да, и зонаш чохь бен дуьйцуш хезна дац и бакъдерг. Цхьана къоман суна хезна дац, пока молодец, петух ты бохуш. Делла хезна дац. Ну, и цо хӀун юьйцу цо? Мичахь еш цо? Со цхьа Казахстане, югахь хьалакхиъна ву со, школехь дукха бара хӀокху местный къомах нах, дукха бара, тхо нохчий вообще кӀезиг дара. Бакъдерг, оцу йоккха школа юкъахь дона, тхо ши-кхоъ бен ван а вацара, юха баккхий берш дӀабахара, цкъа Кавказ дӀабахара. Туркой бара, ну, цхьа процент, цхьа 2% хилла хир бара уьш. Ну, сан классехь виъ-пхи турко вара, чӀогӀа гезарий бара, чӀогӀа трусливый хӀуманаш яра уьш. Цигахь, эцу арахь переменехь, уьш дукха бара, хӀокхара бухара болу къоман. Цхьа ши гӀазкхи ваъ вацара классехь, царна тӀаьхьахӀотта везаш хуьлура тхойшиъ. Тхан классехь тхойшиъ вара. ТӀаккха арахь леттачу хенахь баккхийчара иштта куьг дӀа а дохуьйтий, казахи маттахь олура, «Кым петух?» олура цара. «Кто петух?» бохург ду мо, мила дуьхьал летар ву. ТӀаккха оцу куьйгах дуьйна куьг тухий, сразу буй дӀатухура. И хир ду-кх оцу суьйлаша дуьйцург. И петух хир ю-кх цо дуьйцург. Кегий болуш тхуна хӀун ду ца хаьара, главный петух ву аьлла, первый лата везаш вара. И хир ду-кх шен менталитет юьйцур ю-кх цо. Я, я хьуна аьлла хета, но суна хӀун аьлла хета, и нах, вуьйзина шайн къоман, шайн дагестанцаш буй, шайн къоман, царна газнаш ухкуш Ӏаш вуй. ГӀазкхаша хьавалийна дӀахӀоттийна хила там буй, я Ӏарбой шайн. Вот, давай, унижай свой народ, я, да, давай, говори, я, да. Или от себя, или от себя там придумал тупое какое-то. Шен хьекъала Ӏовдал ма хилла, да, шен Ӏовдал. Ну, вукху агӀор иштта дӀалаьцча, иштта ойла йича, и петух бохуш долу хӀума зонера дӀадахана хӀума ду, и блатной хӀума ду и. Чисто блатной. Кхечу меттехь цхьаннахь ма дац, цхьа иномарка, иностранец шиъ дац иза там. Церан перевод ца хаьа суна, допустим, кхера хӀокху меттехь хъораз ю. Хъораз ву ца олу цхьаммо а ду, на опущенный саг, допустим, иза петух ю. Чисто иза зона хьаеана ву. Цо и контекст, цуьнан дальнейшие последствия хӀун ю ца хууш, аьлла хир ду оцу дебило хӀинца и къамел дийцина волу. Но мы подписываемся под каждым словом. Петухи вы примерно 99%, пацаны. Настоящие петухи. Кху чу а, чу а, бо название язйина, хъораз аьлла. Ава, и ша петух ю бохуш хилла те. Ну, хъораз петух ю-кх. Казах маттахь. Казах маттахь ю, кумык маттахь ю, вообще тюркский маттахь. Хъораз ю-кх петух. Иза гӀазкхашка хьаэцна, зоновский хӀума ду иза. И ник язйина чу ваьхна, ши-кхо де ду-кх цхьаъ иза TikTok чу. Чисто зоновский движение ю иза. ГӀазкхий ю, къомий даьлла иза, и массара гондахь болчара хьаэцна. ХӀинца Францехь петух, это национальная гордость ю иза. Кхечу Персехь ю иштта, Грецехь ю. Хьуна юкъе, Азехь ю цхьайолу метташка. Цхьадолуш къаьмнашийн герб тӀехь ма ю и петух, в принципе. Во, чисто, ахьа ма аллара, это зоновские дела, это чисто российские дела. Вай къомехь цхьанне кепара ду, цхьа акхарона иштта цхьа, и юй, важа юй аьлла дац, вай бож юй, каба юй, таргӀа юй, хӀу хьа олуш дара-кх вай, петух баргӀал ю олуш дага ца догӀу суна, бакъдерг дийцича, может, уже и юкъа даьлла олуш хилла хир дац иза. ГӀайракх-м кхин хӀума яра. Ну, олуш, хӀунда ца олу хаьий шуна? БоргӀал ю хӀунда ца олу хаьий шуна? Цо лелош йолу положение иштта хьо арахь, кертахь уьш дукха лелаш хенахь, цо лелош йолу движняк ю, и дика движняк ма яц цо лелош ерг. Оцу и даьлча ду. И массо а хӀума хаа а хууш, цундела олуш ца хилла-кх вай. Тидам беш къам ма дуй цо вай. ХӀунда аьлча чисто озадаченный движенеш ю-кх цо дуьйна, постоянно лелаеш, шен керлачунна тӀекхоссалуш. И тӀаьххьара аьлларг и петух юьйцуш яра, я и пророк Музамам юьйцуш вара? И зезагаш муха луш хилла гайта вай пророк вай, суннат даржош? Эц еш, да, француз, кок олу петух. Но они как бы символ, как бы не ассоциируют себя как себя петухом. Как бы тӀем тӀом беш, как бы затмение хилла. Астагфирулла. Француз, зезагаш доькъуш, пайхамар суннат гиний? Зезаг луш, это как бы знак, безам кхетта ву со аьлла, зезаг луш хӀума ду и. Ну, хӀокху хенахь ца Ӏа суна зезаг хӀун луш ду, Ӏарбойчу. ЙоӀана луш ду кхин. Как бы родителям, как бы, вай дац и, вай хилла дац и уьш, зезаг лой. И бехк ма билла, и телячья нежность лело вай йиш ца хилла, вай хан ца хилла. И абсолютно телячья нежность ю иза. Цундела вай йижаршна, я наношка цхьаммо а зезагаш ца делла, хӀунда аьлча суровая ситуация, воспитанный нах ду вай. И нежность лело йиш ца хилла вай пожизненно. Цхьацца болчара хилла советан Ӏедал долуш хан. Гвоздикаш яггем хьаькамашна тӀебелхий луш дара Совет Союз долуш хан. Ну да, ну таго тагина луш-м ца хилла со, и ма хаьа. Луш дара. Хьаькамаш бац, царна луш дара. Ну, может быть, а поздравить бы, да, может, герой какой-то вернулся из фронта. Ну, зезагаш луш, божа стагана, божа стага зезагаш луш ду. Ну, женственный цветок ма ду. Ну, и дӀадаккха мегаш ду-кх вай. Вай нохчий тӀе ца, суна, кхуьйла тӀелаца ца оьшу аьлла хета суна. Таго тагина зезаг лой, это вообще хаза дац. Вай нохчий да дац. Это не наша культура. ДӀаязде вай иштта. Мы что можем? Вот шалк лур ду вай, да? Тот, кто вернулся там из фронта, вот, держи новый сабля, да? Или тапшон, ха, да? Вообще, алло. Хезал. А зезаг это, зезаг, таго зезаг луш кхечу стагана, это арабский хӀума ду, нохчий хӀума дац. Ну, ала ма дезий, ну, очевидные вещи говорю, но ну, говорить, думать так, это говорить и подумать, это разные вещи. А я раньше просто думал и сидел, а щас говорю тоже. ГӀазкхашна хӀумаш юхатоха. Вай къоман доцуш долу хӀумаш. Мел плюс ду-кх, тӀекхеча хӀума ду-кх. Путин луш ца гина зезагаш? Кхечарна луш ца гина зезагаш? Зезагаш. ХӀунда ловзар сикъедамаш и нийса дац, хьан йоӀ хелхайолуш и тӀараш деттани, хьан зуда хелхайолуш. Ловзар сикъедамаш дӀадаха валла хӀинца цхьа ден долу де. Хьан йоӀ хелхайолуш хьан Аллах хьарам дина уьш. Валла хӀинца цхьа ден долу де. Хьан йоӀ хелхайолуш хьан Аллах хьарам дина уьш. Аллах хьарам дина уьш. Ловзар сикъедам ма буй, а вуд иза дийша. صفي البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع أزهار لحظ المقل. Муха бийциг? Да, вай разный. ХӀокхеран цхьа нежный цхьа танецаш ду, вай цхьа жёсткий чам йоьккхича, да, иштта ду вай танецаш, кеппа. ХӀокхеран цхьа нежный цхьа тӀолу на цыпочках, сеттавеш шен меженаш. А вай чам йоьккхийта дац, ерг чам юй, хьала йоккхий дац. Жёсткий дац, когаш мийша дӀасакхуш, иштта ду вай танец. А хӀокхеран нежный тӀолу, цхьа бехк еттеш, юмш вай. Кхеча боьрш танец ду вай. Вай баба, ца катан бабуш тацра вай. Вай Ӏадича, вай никс дича. Чем это не гей-парад? Какая разница? Что в Европе, что это? Гей-парад. Знание, гей-парад есть танец, гей. Знание, танец отображает суть и характер народа. И эти товарищи хотят нам внушить свой образ жизни. Эхь дац иза. Позорная, мерзкая картина. Мила вайна насаждать деш, мила? Рамштайн, хьо-м вацара снимать деш верг? Аппарат хьан карахь яцара? Линч, и вайна насаждать деш мила ву и культура? А хьуна ца хаьа мила ву? Хьуна ца хаьа мила ву? Ца хаьа суна, мила ву? Ца хаьа, мила ву вайна насаждать деш? Рамзан Ахматович Кадыров. Суна хьаветарехь, просто праздный вопрос ду, мецана, ты просто прикалываешься, да, или ты глупый, или недалёкий. Возможно, иштта хила мегаш ду. Кадыров вац и приглашать деш, и Ӏарбойш, и гӀаьскхиш. Мы прям беспомощные, мы прям беспомощные. Да, да, на вайн тӀедиллинарг тӀелоцуш Ӏаш ду вай иштта. Делахь. ТӀелаьцна ца кхой, тӀелаьцна ца кхой. Хьажа, хьажа, цара деш долу ламазаш тӀелаьцна вай? 99% тӀелаьцна вай? 89, почти что под 100%. Церан Ӏарбой цӀераш тӀелаьцна вай? А кхин мила хир ву? Кого ещё нам надо, чтобы нам насаждали? Конечно, мы там бедные сидим. Ну, насаждают же они. Если не насаждалось бы, называли бы лет 150 назад, 200, свои имена нохчи забыли бы? Когда нам насадили и рассказали нам сказки Венского леса, что там есть такие великие герои, когда мы своих героев забыли, ихних героев вперёд вывели. И падали ниц пять раз в сутки. Это не насаждение, ты считаешь? Это мирный, как гӀазкхи говорят. Все народы бывшей Российской империи мирно к нам присоединились. Абсолютно. Тахана шаьш гӀазкхи бу кхунна, да, мы нахально вас и будем вас, заставим вас забыть ваши обычаи и так далее. Аш бу, то же самое, только эти мягко делают. И это не замечает никто. Это никто как бы, а там всё нормально. Худо-бедно, цхьа жима хӀай нохчийн мотт буьйцуш Ӏаш ду вай. Так будет продолжаться. Арабизация идёт. И будем мы в порядке вещей считать, как и почти что все народы Северной Африки. Забыли быт, культуру, язык и имена своих предков. Абсолютно. Вспомнить некому. Тахана бахьа, тахана ещё. А через 10 лет тӀаккха хӀун хилла а ца хаьа. Амма 10 лет кӀезиг ду. Это же продолжается уже почти что 200 с лишним лет. 10 лет там ца хила а там бу. Но иштта дӀадоьду, иштта дӀадоьду. 50-60 лет, и всё. ХӀинца уже телевидение хьалха ца хилла вай уьш. А сегодня меллиг юкъа а йолуш, это быстрее идёт этот прогресс. Цундела вай кхуьссина дитахь, через ещё 20-25 лет, всё уже. Магомед Магомедович бохуш, хиг ду-кх вай. Аббас, цхьа хӀума дара сан, массо а адекватный волу нохчичуьнга, гӀалгӀачуьнга цхьа дехар дара сан чӀогӀа. Эцу интернет чу а хьажий, вай хьалха хилла йолу древний именашна цӀераш ю шуна массо а меттехь. Конкретный цӀераш ю шуна. Конкретный нохчийн значенеш йолуш. Сайн по глупости, массо а хенахь со против вара, олуш там бац, хӀара доьзалхо винчу хенахь, сайн девешига тиллийтина ас цӀе. Ца езаш, ца езаш. ТӀаьхьара кхиъначунна вай конкретно нохчи цӀе тиллина ю ас. ХӀинцачул тӀаьхьа Дала мукъалахь, царах цхьа хӀума дӀадаржахь, кхин цхьа Ӏарбой цӀе ца туьллуш, дӀа а бохуьйтур бу ас уьш, Дала мукъалахь. Массаьрга иштта ала а деза, массаьрга. Ас кху чохь дукхаза аьлла, хӀун меттахь ду, со Ӏаш волу къам дуй, церан от силы 20% бен яц шуна Ӏарбой цӀераш. Шайн конкретно, шайн цӀераш ю шуна церан. Шайн цӀераш туьллуш, хьабохуш бу шуна уьш. Уьш даже вай нохчашка хьаьжча, намного Довза ца девзаш. Тахана уже гучудаьлла, тахана тарк еза, вай цӀераш тарк еза. Цу тӀехь къамел дац. А гӀалат соьгара а даьлла, хӀара хӀун ду ца хаьара. Ну, тахана уже гучудаьлча Ӏаддита ма деза, хеча Ӏуьргел елахь. ДӀакхосса, керлиг тӀейоха мегаш яц, я ца яц. Подсистема вирдов является второй моделью организации чеченского общества, вторая еще модель, модель тейпов. Тейпы — это рода. Эти тейпы, туккумы — это кровное родство, но дублируется вирдовским родством суфийским. И вот что любопытно, что, например, такие люди, как Удугов или Шамиль Басаев, будучи, с одной стороны, выходцами суфийской среды, там, полуносителями этой мифологической модели, они в качестве логоса, социально-политического логоса независимой Ичкерии взяли именно салафитский ваххабизм. Это чрезвычайно важно. И, кстати, только благодаря этому, по большому счету, мы смогли с ними справиться. Дело в том, что когда ваххабизм стал утверждаться в Чечне и в Дагестане довольно активно, он вошел в прямое противоречие тем, что называется, значит, являлось исламом в бессознательном. Потому что тот ислам, который естественным образом распространен на Северном Кавказе, он ничего общего с ваххабитским политическим исламом, с ваххабитским салафитским логосом не имеет. Традиционное исламское духовенство в лице Кадырова, которое поначалу восприняло ваххабитские тенденции просто как неких союзников в борьбе с светским, постсоветским логосом, ну или, продолжая, советским логосом, постепенно поняла, что становится заложником совершенно чужой игры. Вот с этим был и связан феномен Кадырова. Кадыров — это вор, а Басаев — вор. Басаев — это, несмотря на то, что он чеченец, он встал на сторону ваххабитской линии и стал организовывать в Чечне джамааты. Эти джамааты вошли в конфликт с вирдами. И вот тот раскол Чечни, который мы считаем нашей замечательной операцией, так оно и было, в смысле раскол чеченского сопротивления и прекращение чеченской войны, в значительной степени стал возможен, исходя из такого соотношения исламского конфессионального фактора на Северном Кавказе, конкретно в Чечне. Я, кстати, в этом принимал участие. Если бы Россия, в данном случае российское руководство, не проявило достаточно тонкости и не провело это разделение между допустимым и приемлемым бессознательным этномифологическим исламом и исламом ваххабистским, если бы этого не произошло, неизвестно, что бы кончилось, потому что чеченцы, вот, они действительно особый народ, они бы дрались до конца. Но вот это разделение двух исламов, одного ислама импортированного и сектантского, и другого, естественно произрастающего на этих территориях, сыграло очень важную роль с точки зрения тех позитивных результатов, которые мы добились на Кавказе. Со юьйцуш йолу позитивная тенденция хӀу хаьа шуна? Полный раскол чеченского общества, разлад и никак не единение. Иза вайна дукха дуьйна хууш ду. И ублюдок Дугин ву, шуна бозина хир ву и. Ассаламу алейкум, Шамиль! Алейкум ассалам. Что ты хочешь от нас? Скажи! Правильно! Я хочу, чтобы вы не отказывали себе в высшем благе — свободе. Я хочу, чтобы девушки выходили замуж по любви. Я хочу, чтобы вы не курили. Вы бедные и нищие, и пьете при этом. Развратничаете, воруете друг у друга. Вы сгниете от такой жизни. Без веры, без шариата вас ожидают великие оскорбления, великие беды. Поймите это, люди. Ты не изменишь нашу жизнь, сын мой. Не мучайся и не мучай нас. Проповедник, уходи из аула! Придут урусы и начнут рубить наши сады. Но жить в рабстве постыдно. Ради Аллаха, уходи. Старшина пошел за солдатами. Без тебя в ауле будет спокойно. Уходи. Сынок, уходи отсюда. Уезжай, родной, уезжай. Хорошо, мать, я уеду. Я уеду. Шен тӀе халат тоха, дӀаваха вуьйла, хьайболуш хьан юкъе. Халат тоха. ДӀа ца вахана и, да вайна хьан веана и. Они выгнали, мы приняли. Россия подготовит. ШариӀат боху ду, нохчийн маттахь даьккхича. Ӏедал боху ду, Ӏедал. Ткъа церан Ӏедал кхин ду, кхин хӀумаш ду. А вай Ӏедал кхин хӀумаш ду. Это спокон веков, там, поколение хьадогӀуш хӀумаш ду уьш. Это цивилизация называется. Другая у нас цивилизация, чем у арабского, русского. Это, например, два типа обезьян живут там. Континент разный. У них, у других там, как бы кокос вырастает больше, а у других яблок. Они привыкли там кокос бить на пол, разбивать. Цундела церан куьйгаш ондало. А другие Бехк ма белла, француз. Абаку йохучохь. Абаки, и видео Ӏакхоссна суна, и Кавказе, и цхьа Ӏарбой, и цхьа дитта арзалуш цхьа нохчи ма яцара цхьа, суьйре яла. Цара шун дов даьлла хьакхехь. Хезаш ву я Абак? Абак, хезаш ву я, да, жоп ло цу накъост. Абак, хезаш вац. А, хорошо. Линч. Ламаз. Умному можно вопрос задать? Да, он тупой воин, да. ХӀинца по, Санчо, собар дела. По отношению вот этого спичу, вот Дугин синьол, по отношению цунах ала гӀерта со. Я давно абсолютно был уверен в работах спецслужб. Цхьа хӀума эр дара ас. То, что у них операция произошла очень успешно и эффективно, цунна цхьа проблема ю. Проблема мичахь ю хьуна аьлча, вай департамент госбезопасности. Цу чохь абсолютно недальновидные, абсолютно неталантливые товарищи сидели. Они должны были это предвидеть, они должны были это знать, они должны были это в корне пресекать, вплоть до расстрелов. ХӀунда аьлча, второй войны не было бы, тысячи убитых пацанов не было бы. Плохая работа, цул тӀаьхьа департамент шариатской хиллачул тӀаьхьа вообще чӀагӀделира иза. Абсолютно не работала. Некомпетентные люди. Ас сайн боху, ас сайн хуург дуьйцу хьуна. Я знаю, что происходило. Если бы они работали, вот этого не было бы. По годам после Первой войны. После Первой войны Яндарбиевс хӀун лелийна, Масхадовс хӀун лелийна, ца хууш ву. Яндарбиевн уллехь хилла вац, Масхадовн уллехь хилла вац. Департамент государственной безопасности должен работать не по указанию Яндарбиева, не по указанию, тем более, Масхадова или кого-то. Это отдельная организация, которая непосредственно должна, именно она и называется, государственная безопасность. Да, и кӀелаьцна вай бехк бац, мы хорошие, мы такие пушистые, красивые. Санчо, хьайн сайн бехк бац, я хьо бехк бац, я са бехк бац, я Ӏаббакин бехк бац. Вай цу хенахь даржехь ца хилла, мы не находились там. Мы рядом с ними не находились. Вот так вот. Не об этом речь. Слушай, Санчо, Яндарбиев, ас лично уважать ца во, он и был писатель плохой, абсолютно. Терпеть я его не мог, его косой взгляд не мог терпеть. Цуьнан отрядехь хилла болу накъостий буьйцу суна. Никто его не уважал. Но дело не в этом. Цуьнан основном гергара нах бара. Не в этом дело. Я его как личность не уважал. Вот цунна тӀехь дац. Абсолютно недалёкий был в государственном плане человек. Иза хаьа сан. Тем более, тахана, с нашей точки зрения, смотря на прошлое, мы это видим. Абсолютно недалёкий человек. Оцу заманчохь Нохчийчохь хилла вац, ма вац, ца иза цигара ситуация. Цундела бах ас. Со цигахь ма ца хилла, хьуна хаа лаахь, начиная с конца апреля 94-го года По 96-й год хилла ву-кх цигахь. Вот с 96-го дерш ма ду аса дуьйцург, хьуна ца хууш, муха дисина, интернет чохь ма ду, чохь дуьйцуш ма ду иза. Уггаре хьалха ваьлларг Яндарбиев ву, и кура кегийна цигахь. Юха цунах второй Масхадов за ним уже пошёл. Вай дуьйцуш ма ду. Ну, что Идигов, Яндарбиев, они поменяли конституцию, цу чохь цара яздинарш, цара лелийнарш хууш ду. Хьуна муха ца хезна иза цара хӀун лелийна? Хьуна догийна мила ву ца хаьа, хӀун ду ца хаьа. Значит, когда они тоже управлялись оттуда, получается, они нам насаждали. Об этом мы не можем знать, Санчо. Ну, ца хаьа хьуна, я не могу сказать. Документ, ну, как ты не знаешь. Массарна хууш дерг хьуна муха ца хаьа. Эр ду-кх, массо а уже ца ховшачарна а хууш ду, хӀуманаш бакъдерг дийцича. Цара цигахь мел провернуть динарг. ХӀетта а уже хууш дара, ну, в этой обстановке кхин меттавалалой, кхин нисдалалой, тоьхна шолгӀа тӀом чу а бина, дӀадайдира-кх. Со ца кхетта, хӀун провернуть дина цара со? Я не пойму, хӀун провернуть дина цара со? Я хотя не сторонник этого, не симпатизант этого Яндарбиева, я ещё цӀахь волчу хӀунда его терпеть не мог. Яндарбиев чуть ли не плакал, кхин а витта ша цхьана сроке, витта бохуш, ахана дагайогӀуш хиг ма ю. Иза когда он исполняющим был президента, иза дагадогӀу. Да, тӀаккха уже эцци дӀайолийна литература хьан чу а яхьаш. Уже заметно хьан гучудала долу хан ю-кх аса конкретно, дуй? А хӀара хилла йолу направление шу иза, оцунах со кхеташ ву, я понимаю, иштта дацахьара, Эмираташка ваха хиъна, ваха хуур вацара, и шен гай тӀоьрмаг дӀа а яхийтина. Это цунах кхеташ ву со, я это понимаю, эту историю. Санчо, объяснить яц, может, он ца хаьа, эца конституция яц, Яндарбиевси, Идиговси цхьацца хӀумаш юкъуьйту еш. Цхьацца хӀумаш дӀа а дохуш. Вообще почти нахана хайна дац. Ну, хӀинца вайн хаьа, ну, может, цунна ца хаьа. Как раз это шера дӀа а хӀоттина, расстрелаш, гӀожамаш етта йолаелча мем, а нахана хӀун ду, мила ду, вообще не в курсе были. ШариӀат боху, закон боху ма ду, нохчийн маттахь, Ӏедал. Вай Ӏедал, нохчийн Ӏедал, гӀазкхийн Ӏедал, Ӏарбойн Ӏедал цхьаъ ма дац. Къаьмнаш тайп-тайпа ма дай. Санчо, ладугӀа, цхьа хӀума эр дара ас. Хьуна муха моьтту, что Яндарбиев был засланный казачок, аьлла хетий хьуна? Хилча а суна бакъдерг дийцича, доккха хӀума хетар дац. Как ты думаешь? Я об этом не думал, суна ца хаьа хьуна. Я не могу говорить то, что я не знаю точно. И засланный вар-вацар аьлла ца хаьа суна, амма и в первую очередь цу чохь и гӀо тӀеболийна Нохчийчохь. Дудаев веллачул тӀаьхьа шен кара лаьцна, и шен далург хьадира-кх цо цигахь, и в первых ролях цигахь, и кура кегийнарг. Конституци хийцинарг и ву, Идигов парламент ю бохуш, цхьа тоба гулбина, цхьа палбина. Цу хенахь дуьйна дӀайолаелла ю-кх иза. И потом Масхадов пошёл за ними уже, юха ца волуш. И гуш лаьтташехь, цара динарг шадерг гуш доллушехь. Адама вообще понятие яцара, и тем более окрылённый этой победой, цхьа да хӀума гуш вацара, вообще адам, ну, цхьанна бала ма бац. Обычные люди, там, 90% вообще даже не понимают, что происходит. Цара долийна хӀума дара иза. Ну, тем более, вот момент. Дара-кх цигахь, Санчо, дара-кх цигахь. Цигахь хьол даа дина ю, хьол уже хилла ду, суна аз бакъдерг дийцича, Сам даже Дудаев дӀавоккхича, цигахь цхьацца или познание, непознание даже, цара содействовать дина аьлла хета. Это моё мнение. Да нет, лично. Дудаева-м дӀаваьккхаш гӀо ца динера цара, цхьа. Он просто и казачок вац, и цхьа засланный, он просто взял деньги у вот этих братьев-мусульман. Всё, от этой организации, обещал им исламское государство. И мы ни хрена ничего не знаем, нам никто ничего не сообщал. Сам Ассаламу алейкум, Тесла! Сам, ва салам алейкум, ва рахматуллахи, шматуллахи, подожди. Он обещал им исламское государство в Чечне будет. И под это обещание те дали ему деньги. Там, сколько дали, я не знаю, 3 миллиона, 5 миллионов, там, не знаю, 10 миллионов долларов. Сколько-то денег дали. Штаб-квартира этой организации находится в Катаре. И отделение в Турции, Египте, беш ара кхиссина, оцу цара ещё давно. Потом они перебрались в Турцию и в этот, в Катар, вот это, братья-мусульмане, буй организации мирового мусульманского братства. Цара ахча делла цунна, короче. И мы ни хрена ничего не знали об этом. Потом те же эти братья-мусульмане дали уже, когда Яндарбиев проиграл выборы, то есть ставка не сработала, Яндарбиев перед ними цхьа юьхьӀаьржа гӀоттуш санна ма вуй, цундела дара цунна иштта, со харжа, со харжа ма е, выбораш ма е, со президент е. Потому что он за какие-то деньги обещал им. Поэтому царна хьалха как бы юьхьӀаьржа вора, 100% ша президент хир ву, можете мне под эти гарантии давать деньги, аьлла хир ма ду цо. И он начал на Масхадова на эти подлянки ему делать. Ал Бараевн ахча луш, цхьа банда кхуллич, вукхунна луш, иштта подлянкаш волавелира, и цхьа альтернативное правительство йина, Масхадов сместить то еза бохуш, цхьа кӀур лелош вара и кхеллахь. А вот вторая группировка тоже от этих братьев-мусульман, она, когда Масхадова сделали президентом, от Яндарбиева они откололись, отошли, это Халимов бохуш, короче, который тоже связан через этими турецкими братьями-мусульманами. Он как бы подобрался, ахча делла оцу Масхадовна 250 тысяч долларов, ахча делла цо цхьа иза а хӀоттийна. У того вообще голяк цхьа, я охранин дала, ничего, ни бюджете, ни копейки, вообще ничего. ГӀазкхаша луш долу ахча, шут его знает, цхьанхьа, Кутаевна хаа деза, куда-то шут его знает, дӀадахана ду. Он его приблизил, тот автоматически Къурайш и шоай братья беш хьа тахбин юхе Ӏоховшина, остальных шариатский цхьа хӀума яздина. И пошло-поехала исламская повестка. Тесла, приблизительно эту версию мы здесь обговаривали, и суна хьахетара, это, скорее всего, она более достоверная. Хеза суна, хӀинца мы это обсудили. ХӀинца очевидно, ду-кх, уже весь пазл собрался. Я даже знаю, кто нас, ну, прямо кто нас выселит. Вот это решение это Уолтона продвинул. И то есть, дуьйцур дац, хочу, я не хочу, но я даже это знаю. Наконец-то все пазлы, все и исторические, и эти, и с этим связаны вот недавно новейшие истории, и Масхадов, и ещё массо а раз, хьаделла кхуш массо, теперь понятно все. По последствиям мы можем судить, что было причиной. Дика анализировать дичи хӀумаш. Яндарбиев при Дудаеве круизе вахана, дагайогӀий шуна хан оцу Ӏарбойн государствашка? При Дудаеве цо цхьанна вохуьйтуш ма вацара, и дага ца догӀу цхьа, хьамца дитта кӀела а ваьлла, кеманаш хоьхкуш, Дудаев интервью луш вара спокойно, а иза куда-то хьамца дитта кӀела а ваьлла, кеманаш ду бохуш. Юха Дудаевс кест-кеста иштта цхьа белшаш дика тухура цунна. ХӀара борз шен каялахь йодар йолуш шер, кая меттиг, я вад меттиг яц-кх бохуш, подшучивать деш цо над ним. Лично гина-кх суна. То есть он этим ближневосточными этими делами занялся уже после того, как стал вице и получил вот это вице ма ваьттина автоматически, хӀара ву следующий, у арабов как? Ставка делается на этого, самого главного. То есть, а после того, как он прославился этим, Ельцин царна напротив кхиъ ца кхиира. О, хӀара-м вообще цхьа тигр ду аьлла, ему сразу ближневосточные тигрята подкатились. Подкатили, короче. И он поехал туда, кто ему дал деньги, в Катар. Профинансировали, честно скажу, вот. Мусульмане, они это чисто исламские, хӀума поддержать, ешей влияние распространить. И они направо-налево деньги раздают там, на Ближнем Востоке. Это ихняя работа, они 40-х годов существуют. Египетехь бара уьш, потом этот их выгнал оттуда, по-моему, Насер их выгнал оттуда. Отказались нас признать, полностью Россию, короче, ну, Катарас эр дац, Катаром Россия, это друг хилла яц, ни Советский Союз, ни Россия. Но вы ж, например, куда-то в Турцию, в ту же Европу он мог поехать, короче. А он поехал именно в Катар. Самый-самый центр это. Он поехал туда, кто ему дал бабло. Всё, на предвыборную кампанию, на будущую исламизацию Чечни. Вот он туда и поехал. Удивительно. Ну, да, где его русня и достала. Позорная картина и абсолютно печальный конец. Ага. Оторванность от народа. ХӀинца не от каких-то ближневосточных людей цхьа къайла ахчанаш хьаийдош, вайн президент хила лууш хӀун вара? Что за поведение странное? Где контакт с народом? Хьажа хӀорш и бохуш бу, хӀорш важа бохуш бу. Охин, хӀора Фидель Кастро санна, по 8 часов по телевизору нахана объяснять деш, церан обратную связь принимать деш, иштта цхьа хӀума лело ма деза, если собрался на народ опереться, этот народ должен быть в курсе, что происходит. ХӀорш шайн цхьа къайла шаьшнаш лелош, короче, цхьа гуйта ахчанаш ши, Катар ши, Пакистан ши, не знаю, там ещё и гибня за кадром тоже, короче. Потом гибня совсем перехватывает, удугови, хӀара ублюдок ши, урс мартани, уж муш барыш. Ахмадови, хӀара вся эта ваххабистическая говнобанда, короче, царна через Березовского ахчанаш луш ши, уже эти видят, короче, Лубянка, как это успешно работает. И это оседлает, и давай, поехали, короче, сейчас мы этих ближневосточных друзей окончательно, благо у нас есть большой опыт работы с Ближним Востоком, аьлла цара, короче, перехватить, хӀорш массо а подставить бакъара, мировой террорист шей. Чанк, короче, бидал кхуссу вай, короче, цӀий кхуссу, бидал кхуссу потом. Все выиграть. Первое хилла движение, полнейшая дискредитация, полнейшая, под самый ноль. И цул тӀаьхьа ни одного зарубежного корреспондента на второй войне и молчание ягнят. Добиться дира цара иза. То, что они захотели, добились. Ну, они обвинять народ я не стал, потому что народ не в курсе. То есть откуда они знают, что Яндарбиев взял у братьев мусульман деньги? Вот откуда они это знают? Откуда нам это знать? Что он сидит и зачем-то этим братьям мусульман нужно в нашу конституцию писать исламский, что за это он получает деньги. Вот откуда это народ? Неизвестно. Это раз покатить, то, короче, ты те быстро, короче, Масхадов, раз, короче. А Масхадов делает фатальную ошибку. Вместо того, чтобы опереться на Запад, тем более, ОБСЕ ю, Тим Гульдеман ву, бу, ю, Тэтчер ю, короче, окхун бӀаьрг бетташ, короче. Иза сенаторш бу восхищённые все, ну, казалось бы, куй железо, пока горячо, короче, пеки пирожки, короче, не знаю, будут как по 3 рубля забирать будут, короче, ну, теряются. Нет, он сидит какой-то и хаджи, вещь, какой-то ислам, ислам, короче, тоже. То есть реально в это поверил, что потом бабиш понял, что хӀара кӀур буй, короче, исламский. Он просил Путин встречи ещё, Путин встречи ещё. Он же и да, кто движет. Все эти годы войны он просил встречу с Путиным. А с Ельциным сначала, потом с Путиным. С Ельциным сначала, потом с Путиным. Всё, и цо йина стратегические ошибки тоже. Там его персональное его мужество никто не может подвергать сомнению, как герой, но хӀара герой велча, если ты не можешь Знать, что происходит, хьо профессионально пригодный вац оцу меттан, ты людям страдания принесёшь. То есть ты там совершенно по-другому работать надо было. Да и были там способны это сделать. Просто герои войны царна юкъе бен выбор яцара. То есть либо там Закаев, либо хӀара Удугов, ну, кого ты там выбирать будешь? Басаев. Хьан юкъе вин хоржур вац юкъе. А вы что, которые нормальные там, а? ХӀун боху? Тхо юьртара воккха стаг алара, шега ца догӀург лелош верг вац, шега догӀург лело ма вахийла. Во, во. И ду-кх, короче. То есть люди-то у нас были способные, но они царна ахча дезара, чтобы их раскрутить, объяснить, так, передвыборной кампании, не знаю, надо было растянуть его на год, скажем, пусть, короче, соревновались бы по полной программе. Ну и ду-кх, короче. Ставку неправильно сделаешь, всё, банк унесут. И наш банк унесли. Потому что Масхадов делал неправильные ставки. И не одну, а несколько. Кхин цхьа хӀума ду, Шамиль Басаев, вот, это хрена выбораш юкъагӀерташ ву. ХӀара Зелим Яндарбиев какой-то ву. Уьш вообще политики юкъахь гӀуллакх дац. Шамиль Басаев тӀемало ву. Шамиль Басаев должен был возглавлять какие-то спецслужбы или специальные антитеррористические подразделения, мир дӀатухучу берш буй уьш. Нет, блядь, ша дерг с бухты, да, цу кӀенташна малом, да, а ма бац, доьналлаш и ца дуьйцу. Ну, и шега ца догӀург лело гӀертар дуй, и цо дохадо Тесла ша дерг. Ца догӀу хьоьга, Ӏа тӀехьа, ца кхета йо цунна, ма гӀерта, но кхеташ берш, хьо дика кхета. На, цундела хоржуьйтуш ма бу уьш къоме. Ша хӀун дан воллу, ша де программа охьа а, несколько месяцев он должен объяснять, показывать народу, что будет, как, к чему это всё приведёт. Это программа хила еза цунна дӀагайта, ша хӀун дича бахьа хир ду. ТӀаккха иза къомо шайн цу юкъахь шаьш, хӀара дӀадоккхур ду, хӀара дӀадаккха, тӀаккха иштта реза ду тхо олуш. Иштта барт бу и беш дина къомаца. Но цхьаццанхьа охьа дӀа а оьхуш. Мы должны гордиться, что наши муджахиды мопеды вошли в Дагестан бохуш. Масхадовга кхоччуш хӀума доцуш. ХӀара интервьюш юьлеш, гӀазкхашна лелайо, хӀара мудак Лондоне хиъна Ӏаш ю тахана. Шега политический убежище ехьа мегар дац хьуна бохуш, йогӀа-йогӀа кӀайн шаьршут дӀайижина, Асланин дела. Кхахьтанаш, шайтӀанаш хӀорш ю. Тахана кхин эхь ца хеташ, шарӀ дуьйцуш юьйлале лелаш. Цхьаъ таг а яц шух. Нохчийн къоман шариӀат деза бохуш, шега таг яц, цу къоман мостагӀа ю. Цу гӀазкхашал буьйгӀа мостагӀа ю шуна цу къоман. Да, да, алан да, алан да. Бьёшь ты прямо в сердце. БутӀа, цигахь хӀун ду хаьий хьуна? Допустим, хьо цхьа на производстве бригадир ву хьо. Хьо бригадир, и ахь производство хьуна досконально хууш вац, хьо гӀо бригадир хир ву. Белхалоша командовать дийр дац. И дальше по ступеньке пошли, по ступеньке. Если хьо пачхьалкхе, хьо командир хила гӀертахь, ты должен, во-первых, узнать государственное устройство, международные отношения, массо а хӀума хаа дезаш ду. Из элементарно. Нах гугл ша интернет ве дай до ойга, обура чехкийч, я ца кхуьсун. Зака къамел дина иза вацар, Жалимус вацар. Цо и ву объяснять деш, хьо мудаккана. Иштта самый кхин ца хиллал шу къоман зе дина долу хӀума, и Шарипат, Бурикъат, и дийца, это на руку врагу. Шу идеальный конституци ша эггара и хӀумаш ца юьйцуш, шу Ӏаттийна, шу мир принял ша. ТӀаккха иштта дийца. Спасибо. У нас будет голубой шариат, боху хӀокхо юкъо. Мудак. У нас будет другой розовый, голубой, с однополыми браками. Дера ма яла хьо елла, Закаев. Дера ма яла хьо елла. Котам хьо майро. Шаьш лелийнарг шайн тӀе а лаьцна, шайн бехк тӀе а лаьцна, признаться а дина, шаьш хьаийцина копейка, шайн кураторш хьаийцина, цига на месте спецслужбаш. Кхетий шу? Да, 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 чехкий хила ца езо, дерьмо, блядь, юха хӀума ца йолуш, проституткаш. И дийга хьо къанделла вира а хьоьга а боху. Хьо кхахьта ду, Цу юкъахь уггар коьрта значение йолуш. Хьо мудак йиба, хьо Закаевна язъян еша ма ца, цхьа конституци ни хрена. Хьо мудак ма ю цу Ӏуьрги юкъа йоьллинарг. Цхьа таг хӀунда ца йолу шун юкъахь, тӀе сен ца лоцуш шайн бехк? Ва шайн доьзал шун юкъахь тхуна, шайн доьзалш хотя бы дӀалела меттиг сен ца юьту шо къоман юкъахь, петухи грёбаные. Ва гучу ма йолла шу шаьш, гучу йолчу мон тӀелаьцна шайн бехк нах йоцурш. Шу цхьа таг хӀунда ца йолу шун юкъахь? Впервые нападём на кафиров, баьхна проститутка ду дӀалечкъина аш цхьанхьа. Кавказ фекалии, у меня Кавказ центр, Швеция сервер Ӏаш. Шу доьзалш опущенный санна лела безар бу шуна тхуна, юкъахь опущенный вуй гӀай шу? ОхьатаьӀа, шаьш яц ца гӀойтуш. Шу фамилияш хуьйцуш лела езар ма ю шу доьзалш. Дан тӀелаьцча, де, шайн доьзалш хотя бы дӀалела меттиг сен ца юьтуш, на, нахрен. Шу вообще цхьа таг сен яц шуна, юкъахь? Ва къомах цхьа жимма къа хӀунда ца хета шуна? Шу яйда по Европе, дац йора, ша долу къам догӀа меттиг ма яц, цхьана богӀа меттиг ма яц те. Во бидлар хьал сен ца долуьйту шара къам шайн ден докъа тӀе шу йогӀарш? Во куьг сен ца кховдадойту шу къаман куьг кховдо, кийча ма ду хӀара ша долу къаьмнаш, аша хӀара дерьмо тӀе а кхоьллина, ша бусалба йий, будулай йий, террористаш йий, хӀинца а Европе кхойчун кортош бан беза церан. Шу проституткаш бахьана дуьйцуш ма ду цара. Де дӀа текха дойлаш, Дала мукъалахь, мархам долун шунара. Дала мукъалахь догӀу хӀара шун мархам долун шунара. Мархам хӀинцале даьллера шунара. Цхьана меттал арадер ду шунара, шаьш аша хӀокху къоман тӀехь лелийнарг дуй? Цхьана меттехь шаьш йолу меттиг хаийта йиш йоцуш, йоьдда лелар ю шу петухеш. Международный розыскехь хила езаш йолу. Представь, де, нах юьйлале, шух бан шайца баьлча санна. Террористаш яц, открытый пособник ФСБ терроризму. Короче, цхьа там доцучун юьйлале, шух дуьне даьккхина. Кхин тӀе ахчанаш ду кхаьргахь, гражданствош ю кхаьргахь, кефиршна, тайкие, наиб, наиб. Нохчийн къоман цӀарах ара а йой. Ткъа бакъ болу нохчий шайн хӀума дийца йиш йоцуш, лелаш бу-кх дӀа а лечкъаш. ХӀокхара дийна делкъахь бойуш, довш хьоькхуш бойуш, вуьшта бо цӀеранаш насиловать беш. Къурда али тан кхара нохчий. ХӀокху хьажал, Закаев. А? ХӀара ду шуна, а? Шайн АллахӀ хьавалой, хӀо тӀе охьахааве. А? Со дӀаделла ву-кх шуна, шу АллахӀан тӀера а, шун тӀера а, шу пайхамар педофил тӀера а, грёбаный. Шу дин тӀера а. Шу важа АллахӀ Путин вуй, бакъволу АллахӀ, цунна тӀера а. Полный ас опущенный ю-кх шу. Любойнаг ас опустить ву-кх шу на этой площадке, шу лахь дуьненна гойтуш, цхьана охьахоьчун тӀе камераш, любойнаг шух опустить ву. Любой нохчи вац со воцург, аса-м со чӀогӀа кӀант хӀума ца боху, шен хӀуманна тӀехь волу любой нохчи вац, цо опустить вийр ву-кх шух любойнаг. Вообще бӀаьрг негӀар ца тухуш. ХӀара дерьмо йий, хӀара дин, хӀара АллахӀо ма бохий бош, хӀара дерьмо. ХӀокху тӀера дуьйна дӀа а волийла, опускать езаш ю шу по факту. ХӀара ю шу главный козырь, езаш тхо меркӀал етташ. Эс ма ца боху, АллахӀ, иза АллахӀан тӀера дӀаделла ву-кх со хӀинца. Аша заставить вина-кх любой нохчи АллахӀан тӀера дӀадала, хӀара меркӀал Ӏуьттуш. Бидна а, чишна а хӀара хьала а вохуш, хӀара меркӀал ветташ. Шайн АллахӀ опустить вайти-кх аша тӀаьхьарий тӀехь. Шайна хӀума тӀе ца лаца, шайн АллахӀ опустить вайтан-кх аша. Шаьш тел бид буй, шайн пайхамар бо, мудак санна, иза АллахӀан тӀе хьекха-хьекха. ХӀинца нам остаётся начинать только с вашего босса Аллах, опущенный АллахӀ ву-кх шу хӀинца дуьйна. Да, аша АллахӀан тӀе дӀалочкъачи, АллахӀ опустить вийр ву-кх оха. Вийр ву де, ца вича воле. Умма опущенных со своим боссом Аллахом. Дера ма йолуш ел. Дела да ма дӀаяьлла положение шу, я? Ма дӀаяьлла положение шу. Я нохчашна, я нохчий йоцуш, я нах йоцуш, я цхьа а адамал йоцуш, гӀиллакх хьаса, я шайн динехь опущенный ил. Вообще шайн хилларг хьовсийша. И хуьлу шуна хӀора дийнахь пуьчча шуьйчу лелла, цхьана цхьаъ буьйцу вукхунах. ХӀокхунах, мы демократы, оцу догахь мы вай шариӀат хулар ду шуна, вай кифирша наиб еш ду шуна такие, наиб. И хуьлу шуна иштта йолалла лелча. Это цхьана цхьаъ дуьйцуш, вукхунах кхин дуьйцуш лелча. Иштта опущенный хуьлу. Шу Аллах ву хьуна цундела опущенный, Закаев. ХӀунда ду хаьий хьуна? Цхьана цхьаъ дуьйцу шу Аллахо. Дуьхь-дуьхьал долу аяташ гиний хьуна сан, канал чохь ду хьуна. Шу Аллах бала, шу санна бала болу юкъа шу Аллах хаьа. В религии нету принуждения. Ва хӀуна дехьа, рубите, режьте, хӀуна дин. На кол сажайте. Шу Аллах юкъа шу йолу бала болу. Сайн къамелан бух бацахь, со а ю бала болу. Сайн Албуракъ тӀе нахе ешар яра шу Аллах. Клянусь падающей звезды. Клянусь хӀуна, 13-аза, 16-аза, биш бе. Не верьте клятвам, кто часто клянётся, боху. Представь, де, Тесла. Ди, Аллах, вот, тар боху, даже. Бала болу гребаный, босс бала болу, Аллах, иза. ГӀо доьху шу яро хай. Помогите Аллаху, и Аллах непременно поможет нам укрепить трудовые стопы. Как он может клясться, когда сам создал эту звезду? Двое всё. Ну, клянусь звездой, клянусь самогоном, клянусь самогонным аппаратом. Не те, кто чай клянёт. Ох, представь, да? Ох, пайхамар вахал из балабо. Клянусь Аллахом, ты мой сын, Зайд ибн Хариса, Аллах, хьалха виган, дуьйна, ши деш, доӀа элен. Юхар мудак, ца шо, я, эдер йоч, я, десант бар, я, Кар, короче, къурш деш, я, йолш. Эз, къурш. Ох, я, нахуй. Да я тут, короче, зачем боялся тех лицемеров, когда нужно было бояться меня? Когда ада хол дир бохун хай чичник, и прям душин, 33-й, деш, Абу Дали, Касир. Это Аллах связывай, лох, хай чич, дагде, я хун хитер он. Скажи им, ох, ох, я лейтенант, тебя хуя квотом, бо Аллах, о, пайхамаре. Мы женили тебя, скажи, чтобы вы не испытывали никакого стеснения по отношению к жёнам бывших ваших сыновей. По совместительству, дейши, ва, цу битти. Шу пайхамар, таг яц, нах, шу вообще так, дадуч, кхеташ я, шу. Петушня грёбаная. Шу пайхамаре цхьа сий яц. Таг хила ца еза, сий хила. ДӀаэца шайн дерьмо шуна, хӀора дийнахь номерш олуш ма ю. С этого дня пайхамар шен дайша йоӀ дагеана палби. Запрещено в исламе усыновление, вообще бераш усыновлять дан, удочерять дан йиш яц шуна. ХӀара ю шу милосерднейший. ХӀокхунна дайша йоӀ дӀанисъян дагадеанера аьлла хӀинца. Приёмный бераш хила йиш яц нехан. А? А вай хӀун дара Ӏадохуш, вешин бер ца хуьлуш, вашо вешин бер луш? А? Ай, дӀадаккха деза кхара педофило, ца магина деза? Это не твой мать и не отец, барх, из кастец есть. ХӀара кега мел хӀуман. ХӀула, нереально шу хӀокхунна. Моз даа деза. А, моз даа деза, соьга нирах лаьцна. Хьадис ду нир кхетча. Собар де, экран хӀоттадо. Усыновлять, да, просто хьай родной. Не, ты не можешь называть их, это не твой папа, не мама. Маршал ду, маршал ду шуьга массаьрга. Ибрахим, Эли, маршал. Ца видео, я хӀоттийна и видео, ца новости. Хица яйтина ю, да, лагаре шу снова. Аса дӀадешийтла, ца хьадис. Тесла хӀокху хьажа ир кхетча хӀун дан деза аьлла пайхамаро. Сахих аль-Бухари, 76-я книга медицины. Представьте, медицина, хадисы 5678, 5782. 24-я глава, лечение диареи. Пайхамар суал хьовш ду вай. 5716. Сообщается, что Абу Саид сказал: как-то раз к пророку пришёл один человек и сказал: «У моего брата диарея», то есть шен вешин нир кхетта. Пророк сказал, ладогӀа Тесла. Короче, ну, покорми его мёдом, аьлла. Этот человек напоил его мёдом, после чего снова пришёл и сказал: «Я напоил его мёдом», после чего, короче, диарея лишь усилилась, аьлла, нир кхин чӀогӀа яьлла. Пайхамар суал аьлла, тогда пророк сказал: «Истину говорит Аллах, и лжёт живот брата твоего», аьлла. Тесла, представь, де. Вукхун нир кхин чӀогӀа яьлла аьлла, чокхо, цун желудко пуч шуьйт Аллахо нийсдерг боху аьлла. Тесла хӀокхо цуьнга сен аьлла хаьа, моз, иштта моз да де, кочар сен ваьккхина. Вукхун карор дац моьттуш, так, со кхунна хӀун эр дара, финикаш алахь, юха гайдаллаш дӀа ца далахь, сразу хьавогӀур ма вуй ваша финикаш бан, цепцалгаш, мелхарш бан, яа хӀума ма яц, и ворш. Вообще, йоцуш яц, гӀамаршкахь дефицит дерг. И аьлла, диъна доцу моз деана, вай нойца кхин нир чӀагӀ елла, напором. ХӀокхо ю веч. Цун желудко хабар юьйцу Аллах нийса ву аьлла. ДӀа муха дерзина жа. И чӀогӀа лекарство ду, и хӀинца и видео со вообще цецваьлла, Ибрахим, хӀинца уже признать деш ду Тесла и хӀума. ХӀинца открытую дац, и кхин болу метталла, и признать деш, хӀинца и хӀума тешаш дац, шу вообще дӀайойла хӀума шу баккха оцу нахаста. Ибрахим, аьтту балахь, хӀоттий. Последний, ю. Хит, хит, хит. Просто вай лелаш ву балан. Хеш ваташ шун бехк. Тесла просто хӀинца кхин болу метталла, хӀинца и хӀума признать дан деза хьайла ладугӀу. Я къамел дар цхьа воккха мутаӀелам волуш или цхьа Ӏилманца чӀогӀа къетам болуш вац со. Делахь сайн хууш долу хӀума хьахор ду айса аьлла, иштта Ӏалашо йолуш вистхилла вай кхоллийла сан. Иза хӀунда кхоллийла вай нохчий бу бохуш болу зударшка, кегаршка, тахана цхьа динехь долуш долу шайн цхьа хӀума хезнехь, цунах цецбовлий, динехь иштта муха хир ду, иза вообще хуьлийла ма дац бохуш, цхьа шен цӀа хезна гина а доцуш долу хӀума шен ма хезна, оцу динах кхера а лой, оцу динах уьдуш, цунах цхьа а кхетам боцуш, я цунах кхета ойла а йоцуш болчу нахе ду хӀара къамел. Тахана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо 9 шо кхаьчча, цхьа зуда ялийна, Ӏайша ялийна, 9 шо дара цунна ялийначу хенахь, кхидӀа важа дара бохуш хӀумаш дуьйцу. Тахана цо и 9 шо кхаьчча ялийнехь, цо и мел хан кхаьчча ялийнехь, тахана пайхамар Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана бусалба ду бохуш болуш болу божарш, кегарш, кӀентарш, йоӀарш бохуш аса. ХӀунда боху, ламаз до, марха кхобу, тхо бусалба ду бохуш, тахана 9 шо кхаьчча цо иза ялийнера аьлча, цецбовлий, цхьа динан дӀатуьйсуш, цхьа динах кхера а лой, хӀумаш дуьйцуш болчаьрга боху аса. Хьо ламазца, мархаца валахь, я ваца, хьо бусалба бохуш хьо валахь. Тахана ламаз ца деш дерш массара бусалба ду ма олуш еш. Тахана хьо цецвер вацара хьуна, я хьо цецъер яцара хьуна цу хӀуманах, тахана хьуна цхьа жимала хьайн цхьа Делах кхерар хьан чӀагӀдина делахьара, я хьуна чохь и чудиллина делахьара, я хьо цунах кхета лууш валахьара, я дӀа а вахьа елахьара. Тахана цец хӀунда ца довлу шу, тахана инзар хӀунда ца довлу шу цхьана хӀуманах? Тахана бусалба ду шаьш бохурш, тахана 9 шо кхаьчча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайша ялийна аьлча, цунах цецдуьйлуш, и дуьйцуш, и майдане даьккхина, и айба а дина дуьйцуш дезаш ду шу, бусалбалла дӀа а тесна, оцу хӀуманна тӀехула лаьмна. ТӀаккха Ӏийса, Ӏалайхиссалам, тахана цуьнан нана Марьямс, иза вочу хенахь, тӀаьхьа цхьа да а воцуш, марехь хилла а йоцуш, маре дина а йоцуш йолчу Марьям кӀант Ӏийса дуьнен чу ваьлла аьлла, Ӏалайхиссалам, иза ма дац аша цхьана агӀора карчадеш а, я тӀедуьтуш а, я цецдовлуш а, я дӀатоттуш а. Амма иза окху дерриге дуьнено массо а религехь мел болчаьрга боху тӀехула иза. Амма и тӀе хӀунда лаьцна аша хӀокхунах цец хӀунда довлу шу? Иза со ца кхета цунах. Тахана бусалба стаг муха хила веза шу, шен Ӏилма ца дойзарг, шен Ӏилмах кхетам боцург, оцу Ӏилман тӀаьхьаваьлла хьош воцург, шен ламаз, марха а деш, цхьа бусалба дин, АллахӀ цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьавогӀуш волу стаг, оцу бусалба динехь ду аьлла шен цхьа хӀума хезийнехь, цунах кхералой, цецволий, ван а олий, дуьхьал волий, къийсалуш хӀумаш ца леладо цо. ХӀунда аьлча цунна ца хаьа иза, шен хуучунца тӀечӀагӀвелла ву иза, шен хуучунца чӀогӀа ву иза. Амма хьайна иза хаалахь, тахана хьайна ийман дезахь, тахана хьайна Делах тешар дезахь, Делах кхерар дезахь, керст нах, цхьа боьха нах, оцу керст наха лаам дуьйцуш берш, тахана оцу дин чуьра ара луьйш еш болчу и Делан мостагӀий, и боьхамаш цара дуьйцуш дерг аша хьалуьйцур дацара, шу мискъала заррат дала Аллахах кхерар, Аллахах тешар, Аллах вовзар цигахь шуьгахь далахьара. Амма цундела цхьа а хӀума а доцуш долу хӀара дуьне, кӀелахь хӀоттийна цхьана хӀуманна тӀехь лаьтташ доцуш долу хӀара дуьне латтош волуш волчу Аллах Дала, тахана цунна хӀун хало ю моьтту шуна, пайхамар Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, 9 шо кхаьчча Ӏайша ялийта, и Ӏайша муха выглядит деш хилла ю, цу хенахь муха хӀун хилла ду, иза вай хууш а дац. Цунна цу хенахь хилла долу 9 шо, тахана долуш долу 16-17 шо кхаьчча санна хилийта уьш, иштта хилийта церан зударий. Тахана вай Нохчийчохь ю меттигаш 12 шо, уггар лахара хезна ду суна, 15-16 шо. Оцу хенаш юккъехь, 90-й кхин тӀехьа годашкахь, тахана къамел деш болуш болчеран, хӀокху сан хенара болу дуккхачу наной а цхьана, 16 шо кхаьчча, 13 шо кхаьчча, 15 шо кхаьчча, маре бахана, маре хилла. Хьан дахкаделла суьйлинаг ялийна, хьан дахкаделла суьйлинаг. 16 шо кхаьчча, шайн дегӀамаш долуш, шайн зударал долуш, шайн кхиам болу зударий бара, амма хӀинца долуш долу 16 шо кхаьчча. 53 шо долчо ялийна, хьан ден дакъа да. Долуш долу цхьа а хӀума дац цуьнгахь, дегӀаца, вуьшта, кхетамца, цхьа а хӀума довзарца. БецӀоз ду иза. Амма и тӀом тахана оццул чӀогӀа 1400 лет тӀехьа дахана и дуьйцуш Ӏаш долуш долу шу, Делан мостагӀий боьхамаш шу боху. Тахана оцу дерриг дуьнен чохь, тахана и керст нах, и ша болу нах, жимма цхьа беспредел ю аьлла долу пачхьалкхе хӀума придумать даьтта, тӀемаш кхийдош. Хлеборезка дӀасаьллина чӀогӀа шу кхо. Хлеборезка дӀа хӀунда лачкъина? Тахана цхьа пачхьалкхе хьаеккхича, оцу пачхьалкхехь 9-10 шо кхаьчча бераш далуш, ну, и зударий, 9-10 шо кхаьчча зударий балуш, цхьа пачхьалкхе ю аьлла. Оцу пачхьалкхе долу латтор долуш. Хетар, хетар кхечу пачхьалкхеш, хьо хӀун дуьйцу, цхьана пачхьалкхе 9-10 шо кхаьчча, ялор закон хӀоттийна, иштта ялош долуш хилча, къемат де дийр бохуш, Ӏаш ма дуй шу. Амма цигахь бац, до сих пор, до сегодняшнего дня цигахь 8, 9, 10 шо кхаьчча зударий балуш Ӏаш бу шу. До сих пор. О, цигахь юкъа шу тӀаккха, цигахь юкъа. Стаг вац, и церан вообще хьан беш стаг вац, церан тӀом беш стаг вац, церан тӀом кхийдош стаг вац. ХӀунда вац хаьий шуна? А? Иза кху керст нахана шайна мегаш долу дела. Кхаьш еш а, официально гуш и лелош дацахь, шайн кхечу агӀорахь, Америкехь кхечанхьа, кхечанхьа кхайла гуш. Тхуна-м дац и мегаш, тхуна ца мега. Гуш а буьйш Ӏаш бац. Тахана массаьрга боху ас иза. И хӀума майдане даьккхина, и хӀума айба а дина, цунах цецдойла дуьйцуш берш, валлахи, биллахи, таллахи, бусалба хьанса мискъала зарратал далахь дуьйцуш дан ма дац иза. Тахана вайн хьадисехь, тахана вайн хьадеана долуш долчу цхьаьнчу достоверно хьадисехь, 9 шо кхаьчча цо ялийна боху иза, бусалба стагана кхачам бу иза. Бусалба стагана кхачам бу иза, бусалба стаг обсуждать деш дац, и тӀелоцуш ду иза, и ханна цу хенахь хилларг, лелларг, пайхамар дика, алейхиссалам. До хьан дахкаделларг аша и тӀелоцуш, хьан дахкаделларг. Къуръан чохь ши куьг ду боху, кхачам бу иза. Цо ду боху, вай представлять ца до, вай дийца ца дуьйцу, муха ду ца боху, муха дац ца боху, цхьа а ма ца хаьа, вайна куьг ду цунна. О, дуьнен тӀехь массо а хӀуманна ши-ши а куьг ду, вайн церан куьйгаш гина ду цхьа долу, ца долу ши церан. Аллахьна вайн гина дац, Аллахь Дала шаьш юххе кхоьллина цхьа а хӀума дац боху, тӀаккха вайн цунна ду алар ду ца, и муха ду ца хаьа, я и представить ца до вай муха ду. Тахана, валлахи, шу боккъала галдолу ду, боккъала къиза нах ду, боьха нах ду, боьха хӀуманаш ду, субханаллах, оцу тайпана хӀума хьаладаьккхина. Шуна, хӀокхахь, шен дин ца дойуш, я ламаз нийса деш доцуш, я марха кхабарца тӀехь хӀума хууш воцуш, цхьа а динца долу дойуш доцуш, бусалба ша бохуш, хьан бохуш, я юьхь юьхь кӀентан вала бу хьан бохуш. Хеза, деш ца деш, ламаз ца шайш хьан бохуш, бу мила ваьлча, бусалба ву боху цо. Цуьнга хӀокхахь волу цхьаммо боху. Хьан верза бусалба динехь болуш болу нах, хӀунехь дина хьадиса хьадаийтина бохуш, хӀунехь дина мутаӀеллимаш. 9 шо кхаьчча йоӀ ялийна боху хьан пайхамар Мухьаммад, алейхиссалату вассалам, яьхна хӀара, расуль, цецволу ва муха? ТӀаккха бусалба нах хаттар лечкъи ваьлча дерг долуш ду. ХӀара кхийр вай, хӀара хӀинццалц деш дац, вай ламаза, марха, кхин цу тӀем вогӀийла дац, хӀокху Делан мостагӀчо бохуш долу хӀума дац, хӀокху шайтӀано боху хьан лоций. У, вай боккъала дӀавала ахь дуьйцург чӀогӀа нийса хилла, ахьа боккъала нийса бохуш хилла, бусалба дин нийса дац. Со хӀинццалц кхетта ма вац цунах олий, инзар волий, кхера лой, ша хӀун ийца еза ца хууш далолий, дӀачу ву. Амма цхьа хӀума хаалаш, валлахи, биллахи, таллахи, оцу Аллах Далла, хӀокху дерриг дуьнен чохь мел долуш долу адам, цхьа а бусалба воцуш, шегара ша долу бусалба дай а дайна, дӀа а даьлла, просто осал йолу, пайда боцуш йолу, дӀаюьлча, цунна тӀекхета а я дӀадаьлла цхьа а хӀума дац. Амма и тӀекхета а дӀадаьлла а дерш вай ду уьш. Тахана. Амма Дера хӀу газа кӀел юкъа я хӀумаш къаьхьа дин дойуш стаг вац со. Суна хӀун хаьа, и со санна ца дойчу чаьрга боху. Суна хӀун хаьа, Дала пайхамара боху, алейхиссалату вассалам, иштта ду. Суна и тоьаш ду, кхачам бу суна иза. Амма со цхьана хенахь кхуьуш, сан кертахь цхьа традици, цхьа хӀуманна тӀехь со хьа а валавина, примерно цхьа хӀума ца мега вай, Ӏадаташкахь динехь цхьа хӀума ца мега бохуш, со хьа валийна, раз а динехь суна цхьа хӀума динера аьлла, со цхьа цецвалийна шу. Амма миллагӀ долу хӀума, ай ца лелош хьадеана долу хӀума, динехь хьайна цхьа хӀума хазма хеза цец ма волу. Кхера ма вай. Цундела дуй, шариӀат ца деза, кхин ца деза, цигахь хьуна динарг хьайваккхий, дӀайваккха, важа дӀайваккха бохуш, и къамелаш дара, и хӀума дийца. Шун и муттича, и чудуьллуш дерг, и Делан дош, и Делан къамел, и Делан дин, иза хилча адам просто дахалур дац, ша верг вен везар ву муттича берш, оцу дин чу аьлла, и Делан мостагӀий, и боьха хӀуманаш ю шун, и чудуьллуш дерш. Кхетий шу? Тахана хӀокху дуьнен чохь любой пачхьалкхе хьаяьккхича, туьймаш юза-юзан, просто кхин нах чу бохку меттиг йоцуш, харц бакъ нах чу бохкуш, чу дегӀош движение. Амма бусалба дин Дала пайхамара бохург долуш вай цхьа пачхьалкхе шелхьарий, цигахь чу бохкуш нах пӀелгаш тӀехь багар бару бехар ца хилла цхьаммара. Хила а ца хилла. Амма боккъала йоӀаш, кӀенташ боху, шайн Аллах Дела даш. Боккъала нагахь санна, хьайна чохь цхьа хазма хезна, цо бохучунна цхьа кхералой ваха бохуш, дин дӀатуьйчу, динан дуьхьал хӀумаш дийца ца дуьйлуш. Цкъа пхьера хьайн дин довза Ӏамаде, цкъа хьайн ламаз дӀаӀамаде, марха кхаба Ӏамаде, Аллах вовза Ӏама, хьайн тавхьид тӀехь цхьа жима болх бе, цхьа жима бусалба динца кхетам хьабалабе хьайн, тӀаккха Аллах цуьнан юкъаметтиг хьайн чӀагӀъеллачу хенахь де хьайн деш долу къамел. Амма и къамел деш тахана цунах цецдуьйлуш долчаьрга боху вай. Ахь тахана массо а буьйсанаш денйина самаваьлла, я самаяьлла. Хьо массо а Аллахьан сужуд дина шу дилхина. ЦӀа. Хьаниш? ХӀунда аьлча оцу дагтан Дала печать таӀийча шун, кхин даха дог долуш ма дац шу. Тахана хьуна хьан дог чӀагӀделла, хьо ийманца чӀагӀвелла, хьо хӀуманна дӀавур бу, бакъ ма дац иза, ахь хьайн хьал хийцалц, Аллах Дала ша ма боху, ша шу хьал туьйцур ма дац шуна, аш шаьш шайн хьал хийцалц. Цундела цкъа Аллах вовза хьажа, хьо Дала ша вовзийтар ву. Аллахьан Ӏилман тӀехь, цуьнан кхетам тӀехь, цо хьайна доссина долуш долчу динан тӀехь цхьа шаг яккхий кхета хьажа хьо, цо хьо кхетийтар ю хьуна. Хьуна хьан коьрта чу ца хоьуш, цец волуш, хьо цец волуш. Цундела ма дийца, дӀадуьллу, цыганаш бу шуна тахана, 8-9 шо кхаьчча зударий байлош, таханалц шайн Ӏадаташ схьадохуш долуш, таханалц шайн хӀума дӀалелош болуш, хьан бохуш бу шуна уьш, шаьш хӀумма ян елахь, шаьш дуьйцуш долу къамелан шаьш дай делахь, шайн оццул чӀогӀа хӀума ненависть делахь, вал дӀадуьллу, цыганаш бу шуна. Цыганаш юкъе а хӀоттий, шу шаьш пайхамаран ма аьлла, алейхиссалату вассалам. ДӀаьлла. Тесла, представь, биллахи, таллахи, эр дац аша. И цыганаш шу, и атеист шу, мел шу цхьа вежарий ду. Аша эр дац, шуна мегаш ду иза. Аллах. Дела нахь хила. Уггар дуьнен чохь йолуш, уггар боьха йолуш, боьхалчу ара ма йолийла шуна. Аллах Дала халла иза долуш. Аллах. Хьо шу хӀума дуьйцуш ца хилча, шайн бер дакъаш декъаш, а, шу керста нахаца ма ца къийсало шу. Еврейшца ма ца къийсало шу. Тахана буддисташца ма ца къийсало. Шу цара дуьйцуш ца хилча, шу къийсалур дац, цара нийта вар бу, Ӏаш волчу паччахье гӀоьртина. Аша олу тхой, шу хӀун деш Ӏаш паччахьалкхе гӀоли. Тхо паччахьалкхе Ӏахьа, тхайн дин дуьйцуш, тхайн чохь болчу нахана тхайн дин Ӏамадеш, тхайн дин тӀехь къа а хьоьгуш, тхайн динца бала болуш деш ду кхузигахь. Амма шу санний, тхайн дин дийца кхера а кхоьруш, тхайн хӀума дийца кхера а кхоьруш, тхайн нийта йохка гӀоьртина ду бохуш, шу санний тхайн дин доьхкан, тхайн Ӏадаташ доьхкан, тхайн наци оьхкан, тхайн нохчалла доьхкан, тхайн къонахалла оьхкан, тхайн боьршалла оьхкан, аша дац тхо. Нийта вар балахь, бацахь, кхуссар делахь, кхуссар дацахь. ХӀей, Делан мостагӀий. Бусалба стаг ма адамах кхоьруш вац. Бусалба стаг Делах кхоьруш ву, амма шу нахах кхоьруш ву. Я къайла некъна, козел. Делах мимо кхоьруш ца хилча. Баш войл дер я. Дела, тхайн ненал, хӀокху дуьнен чохь Дала мел кхоьллина долуш долчуннал дукха Аллах. Тхайн везарах, тхайн дал ма доцуш, шу хӀуманна хӀума тхайн дан дезарг дан. Тхайн ницкъ боцуш, тхайн цхьа ма доцуш, Ӏаш долу меттахь, просто тхан дегнаш ца лало иза, тхуна тхайн нана, ден муьлххачун аьлча лачкъо хала ду, Аллахьна пайхамарна боху, алейхиссалату вассалам. Амма тхо дац дуьйделларш. ХӀунда аьлча тхо дӀа а дуьйла а лур дац, хӀунда аьлча тхо тхайн иштта аьлча новкъа долуш долу дела. Шуна шайн ден аьлча бен ца хета, нана аьлча бен ца хета, шайн бо аьлча бен ца хета, шайн бо дийча бен ца хета. Шу хьан къаьстина, тхан бусалба дин ма дийца а дийцан, оха бусалба дин чохь хьахийна йолуш йолу Делан мостагӀий боьхамнаш шу хета шу. И тхуна хууш ду бусалбачу нахана. Ну, бусалба ду шаьш бохуш, ламаз боцуш, мархас боцуш, цхьа наггахь деш, ца деш лелаш болу нахана боккъала аша дийцар цхьа дош ду, цхьа хӀума ду моьтту. Просто и дукха новкъа дерг дац. Цаьрга боху вай, хьайн Дела вовза Ӏамаде. ЦӀа буьйсанна гӀатте, тахӀажжудан хьайн доӀа деш, ламаз тӀехь деха, хьайн иман. Дела хӀунда дуьйцу? Хьай Аллах вийта. Дуьне хьал дел, хӀунда цхьа дан дехча, чу ма далур ма дац, Аллахьи лаъмат сийги. И вайн кхачам бу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Расла, хӀара хӀума гена даьлча тера ду, гена даьлча тера ду, хӀинца признать ца дича долуш дац, кхетий, уже признать дан долийна кхара гӀуллакх, кхетий? Да, хӀара и иштта цхьа мо эр дара. Цыганаш лелош хилча вайна мегаш ду бах цо, бах? Ну, цыганаш ма бац, вайн цхьа дина, хӀара дин тӀе лаца деза, Даллас аьлла, хӀара 10 шо кхаьчча, или 10 шо кхаьчча зударий бах бе бу. Вай цыганаш ду ма. Причём здесь вообще цыгане, аш иудейш, ну, ца олий, христиан, цхьа, тхуна коча баьхкинарш, конкретно мусульмане олуш цхьа нах бу, ислам олуш цхьа дин ду. Кхин цхьа а дин вайн я буддизм а коча ца еана вай. То есть вайн коча ца баьхкинчарна дӀа а вай, тхо хӀун дан дуьйцуш ду, ши ког къамбел лелаш ду вай, я что. То есть цо юьйцучун цхьа а логический смысл яц. То есть он несёт бред, короче, просто вот понос. Хьан чу еччу, хьан чу еччу, короче, цигара хӀун яа дина, хӀун яа дина, варжа. То есть, с одной стороны, и цхьа вон дерг а ду цунна, короче, что 10 шо кхаьчча, 10 шо кхаьчча берш бахка. Но с другой стороны, из нормально ду ислам долу дела. Вот цхьа иштта, цхьа и то, и то шизофрения яц, вот, и дика а дац, но дика а ду, и потом дика а дац, короче, нормально ду, и нормально дац, иштта цхьа. Кхиссалуш оцу копчу хьакхо, цунна тӀехьа хьалхо и светодиодный лампа бер, цӀахь лелайой уьш, уьш санна квадратный, цхьанне хай. ХӀара явно цунна юьхь лечӀе смысл яц и цӀахь. Явно цхьа Европа волчу тера, но как бы разговаривает специально юкъе, и нарратив шо ша цӀахь ву метта, короче. Юха цигахь чётко цхьа момент, где он половина лица его видно, он чуть-чуть из кадра ушёл. Искусственный интеллект царна спокойно восстановить дийр ду, ас цунна юьхь восстановить дийр ду. Тесла, хьажахьа, цо дуьйцуш долу къамел дац. Дуккха уже гена даьлла, дуккха уже признать, их язина цигахь дала, Аллаху аьлла, цо Аллахьан тӀе яллучу бу-кх, цо аьлла, всё, мегаш ду вайна, бах, представь, хӀинца хӀинццалц, хӀан, дац, и бакъ дац баьхна, хӀинца уже начали, цигахь хӀун лецира хьуна аьлча, вай бредом вайн хеззю. Аллах ца боху, Дела оле, и хьаэци тире вац, тӀаккха Аллах волуш. Они начали просто, суна интересно дерг хӀинца и ду, хӀинца дац ма бахара, цхьаммо а лоцуш ма дац, и ду, и цо аьлча, всё нормально, вот и юс ас лаьцна момент, ю Тесла, кхетий, вай это понос вай. Цо кхин а вот, и сравненеш ца го, цара даш хилча, вайна. Нохчиш дина бах къанбелла нах дац, бер 12 шо кхаьчча, хьая дуьйцуш йолу хӀума ша, я. Циганаш даш ду, хӀун ду бохуш. Представь, хӀунца массара а даш ду, вай дан деза бохуш. Иисус, непорочный зачатие, хӀун йийца еш ю вай Тесла? Цу тӀехь ма ца кхуьу, оцу положение. Да, где тут грех какой-то? Ну да, ислам, кстати, тоже признает, что она была непорочно зачата, и, кстати, дукха вай нах буй, и хуу ца хууш, что ислам признает. Долго над этими христианами издевались, короче, аш хӀун дуьйцу, тагах ца хьакхалуш, шу милаш эхо гӀерташ, а мусульманаш Ӏовдал ду моьтту шуна бохуш, иштта хӀумаш дийцина бу шуна мусульманаш, бац? Не зная, что в ихней религии непорочное зачатие признается. То есть, ну, оцуна и пайхамар иштта вай вин, вайтина, Ӏийса пайхамар иштта вайтина ву бохуш. Иза ца хаьа кхарна шайна даже. Ну, цыганашна гӀо наезд дира цо. Цыгане имеют полное право говорить Делаца бохар аьлла, шайна юкъахь ала йиш йолуш бу иза. Там он к этому... Во-первых, я не думаю, что они, Санчо, я не думаю, что цыгане, они, может, договорные браки делают, но вырасти ещё хочу, бераш дахкош бац уж по-любому, это слишком... Бац, бац, а помолвка санна хӀума ю цара, Тесла, кхетий, абсолютно. Но вай, религиозная, да, это доктрина и цыганаш лелош дерг. Цыганаш Бога называют Дела, по-моему, тоже, я Дала олу цара. Цара ала бакъо ю бара сан. Да, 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 они могут говорить. Цыганаш деш дала, и помолвка еш яла цига, цара ши цуьнан хеннара долу берий цуьнан еш, и помолвка, къанвелла 53 года кхаьчна воккха стаг еш яц, и помолвка. Цыганаш, аш нормально хета деза шуна, деза, и иштта кхаьчна йоӀ ялар бу. Бац, Аллахер ду хӀара аьлла, ду бохуш. Шай цыганский гӀуллакхаш еш, цхьанна кожа ца ду, Ӏаш бу. Абсолютно. Дин ду вай атаки еш, короче, вай полностью, шу цхьа боьха гӀуллакх дуй, шичан мер кхеташ, шу цхьа боьха гӀуллакх дуй, иштта кхаьчна йоӀ ца ялаеш бу. Иштта кхуьйгочу оьхуш, вайн атаки еш бу хӀорш. Цыганаш бац, я жуьгти бац вайн атаки еш, я христианаш бац вайн атаки, хӀорш бу вайн атаки еш берш. ТӀаккха атаки ешчаьрца дуьхьало ян езаш ма юй цхьа, атаки еш боцучарна баха а бахана лета езаш ма яций вай. Ӏовдал, иштта Ӏовдал хуьлийла ма даций вай. ХӀокху предлагать деш йолу предложение шу, хӀокху предложение шу вообще цхьа сумасшедший дом, хьераваьлла стаг ву, юьйцур йоцу, бред составить, ша кху хӀун юьйцур ю ца хууш, к стенке его припер. Там говорить просто нечего. И валлахи, биллахи, Аллаху, ял ца йинера пайхамар, иштта кхаьчна йоӀ бохуш, Аслан, биъна дуйна шин цӀокъон цхьа гневный хӀума ца язйина цо. Вот. И дукха суна главный дерг, и уже признать дан, кхин болу меттиг яц Тесла, гена даьлла гӀуллакхана, вот уже начинают. Шен юьхьа царна ца ваьхьа признать. Ца гон, шен юьхьа царна признать ца ваьхьа. Аллахах кхоьруш ву ша, бах, кхоьруш вац бах, но что-то интернетах кхоьруш вара, пиксиш хӀиттина, бетти, шен бетти, короче. Не похоже, что Аллах больше, чем пикселей в интернете. Тохун хӀун ца туьллу вай, важам распросар, вар хӀара чужой хӀу я, чужой. Пересрал, тилли вай. Пересрал. Чужой. Конкретно. Чужой ву, чужой. Чужой ву. Ну, давай. Пересрал. Распросрал ву, и бакъ дац боху. ХӀара пересрал ву, бакъ ду боху. То есть уже как бы... А, распросрал, гуш ма вац, хӀумам ца хилча. Вуьш пересраш бу, вукху изош. ХӀара къам дуьйцуш бац, короче. И так загеноциденные, несколько геноцидов за 200 лет случилось, чудовищных, просто цхьана къаман даже цӀа уза а хилла доцуш, цхьа къамнаш. И эти сидят, и я цхьана дӀа изош, вай, вай дӀа изош, вад дӀа изош. Просто заколебали. Алиле, ма хӀаллакдина цара вай къам. Маршалла ду массаьрга. Тесла, цхьа хӀума дара уьш, цхьа йист кхойла Ӏад Ӏаш балар. ХӀара нах бац. Уьш, наоборот, там, на лидирующей роли кхача гӀерташ нах ма бу уьш, мел беш цхьа Ӏеда де, нахана хьехамаш бан, аудиторина хьалха выступать дан, юьртахь, мел маьждигашкахь. ХӀара хӀумаш ю, хӀара дуракаш. Уьш цхьа просто шен дин лелош Ӏад Ӏа гӀерташ хӀумаш ма яц, уьш шен чохь ламаз деш, хӀума деш. Уьш и нахана, и шен боьхалла ю, шен нахана чу гӀерташ. Цу чу кхача гӀерташ бу-кх ветеран, марша вогӀийла. Шайн чохь ламаз деш Ӏаш ялар хӀара хӀумаш юй, шайн ялехь, шайн веший, девеший йоӀ ялош, тӀаккха уьш гуш хилира, но кхечерниг нахана оьшуш дац, аша хӀун дай шаьш нах яц. Шайн девеший йоӀ яла, тӀаккха шу гуш хир ю. Шу нохчий цхьа хӀума дезаш доций, Нохчий юкъехь яржо веш. Шайн лай шу, шуьш дуй, шайн вовшийн яло мегар ду, шайн девешин юьхь хӀунда аьлча шу гуш хир ду нахана. Ну, шайн чохь ламаз деш, агӀ ярташ ма яц, шу цхьа вообще цхьа бух боцурш ма ю нохчий юкъехь. ХӀун ю, мила ю ца хууш. Яржина дуй? Бахьалш, эдде кхача ярчух меллиг иштта цхьа халкъана хьалха хьехам бан лууш, цхьа куьйгалла дан лууш, нахана гӀаж тоха лууш, тӀулг тоха лууш. Дуй цхьа, и агресси меллиг гулъелла, цхьа нахана тӀехь хӀума дац. Ва хьайн дин деза, хьайн дин эхь лела хӀунда ца до, нах Ӏадда а бита. А, мегар дац де. Магомед ша шен дин лелош Ӏадда, ша даржо ваийтина хӀума аьлла цо. А дарж муха дийр ду? Нахана тӀе а леташ, хьийза а беш, бахам хьа бохуш. Ва ваийтинехь, хьайн дин лело, цо хӀун лелийна? Велли со. Йош, 1100 маьждиг чу кхана лам волуш къабелча, царна маттана дӀахӀитта шайн меттиг кечбахьа, башхаш бу хӀу дина, зам хилла цу чу кхача гӀерташ. Кхин хӀумма а дац цигахь. Нах беза, авторитеташ бу, уьш хила лууш бу уьш. В имаме Шамиля все вместе. Цундела царна шайна просто цхьа дин леладо, в рай попасть дай ма дац, и ца шаьш тешаш ма бац. Религиозная верхушка сама никогда в эту религию не верит. Она использует её чисто для управления, короче, массами. Цундела цхьа а цигахь, понятное дело, что уьш и паразит. Уьш дуккха а увеличиваться деш ма бу уьш. ХӀинца вай цӀахь долу хьал хьаьжча, хӀунда аьлча вай все видит цӀахь болх бац. Тем более, хьуьжехь дезаш волу тага, цуьнан болх хир бац. Ай дукха деш, эцу хьуьжашкахь кхечара хӀун до, и тахана и тобанаш хӀума шиъ до, чортанаш юуш. ТӀаккха и зукур деш, кхин хӀума лелош, и санаш дохуш, схьадохуш, тӀаккха иш дукха болу нах иза цхьа заводехь, фабрикаш болх бина ахчанаш дац иш. Дукха беш пенсияш, иштта цхьаверг балха, иштта базарахь хӀума юхкуш ахчанаш ду уьш. ТӀаккха и дукха болчарна хӀун го, и можно кормиться этим. Ай мелли вовшах кхетчехь, цигахь дин ду дуьйцуш, нохчийн хӀума дац, дин дуьйцуш, Аллаху вара аьлла, Магомед чӀогӀа дика стаг вара, Абу-Бакар кхин дика стаг вара, Мухьаммад ян дика хуьлийла дац, Абу-Бакар дика стаг вара, Мухьаммад уггар чӀогӀаниг вара, Дала вайтинера бохуш, и хабарш юуш, шайн болх бан гӀерташ бац царна, бан болх бац, хӀунда аьлча Ӏедало царна болх ца хилийтина. Завод, фабрика. ТӀаккха и нах иштта буьрбелла а лелаш, кормиться а деш, тӀаккха царна хӀун го доьшучарна? Иштта са и дин цхьа цум Ӏамор ду, иштта волавелла лелар ву-кх со. ХӀунда аьлча нах леш бу хӀора дийнахь, и тезеташкахь чортанаш юуш, хьехамаш беш, тӀаккха тем более эцу нана юкъехь, цхьа Аллах хӀара аьлла, Магомед хӀара аьлла бохуш волу, эцу хьагулбелла нана юкъехь, и цхьа дин хӀума дуьйцуш верг авторитет хуьлу-кх царна хьекъал долуш. А цо и ша воккха а веш, шен нахе ладугӀуш, цунна ша хьекъал долуш хӀума моьтту цуьнан. Хотя цунах кхин хууш хӀума а дац, и туьйранаш дийцина. Иштта цхьа цунах успокаиваться а деш, шаьш цхьа хьекъал долуш ду, шаьш цхьаъ леладо бохуш, а хӀокхара хьехамаш бо хӀинца гой шуна Аллахана, нохчо чӀогӀа, нохчочоь дукха еза. Цундела Аллахна къинхетам беш, вай нохчо хӀоккхул маьждигаш ду деш, хьуьжарш ю вай. Аллахна дукха деза къам ду вай бохуш, и хабарш юьйцуш цара. И нах эгӀа а беш, эца велча йолу кхечарна хьалха чортанаш юуш, лелаш бу и нах. Ас уже цхьа, хьалха цхьана хенахь иштта яра ас эца вид. Ну, эца лелош шуьш гагин дела, хӀокхарна тӀехьа а хӀоьттина ду, цхьа чорпана тӀехьа а ваьлла, нехан тезеташкахула чортанаш юуш, вай и нахе ахь дийцича, хӀунда леладо вай хӀара? А, ца хиъча цара юьйр йолуш ма яра бежина, вай цара ма е аьлли вай. Ткъа тезет даьлча, цига а вон яа ца яра. Иштта пайда боцуш даьккхина, иштта национальный идентичность дӀаяьккхина кхо, вообще самосознание яц. Именно национальное самосознание нохчи ву, хӀара ас суна мегаш ду, хӀара товш ду, дац боху, и дӀа а даьккхина. Иштта борш доцуш дела дӀадоьлхуш. Велли со. ХӀинца хьажа, дӀа а бахана, деша а деш, 10-15 шарахь дешча а цигахь, цхьаннахьа цӀа барка а кхарна кечйина меттиг а яц, охьа а хевшина Ӏаш болуш, ара а ваьлла, хӀунда цара хьан цӀа веача, хӀун болх бан го? Стройке ас гӀо вац, таксист а гӀо вац, кхин цуьнан корматалла я а яц. Юха а эццу чу цхьанхьа дац, подлизаться, цхьанхьа зам хилла, цу юкъе гӀиртина мем дуй. Юха йош дӀабаханаш шайн дипломаш ду бохуш хиг бу. ЦӀахь дешчара а дипломаш ду. 1600 маьждиг хилча, церан цигахь мел дукха нах бу, 1600 молла хилча, церан зам хила веза, церан водитель хила веза, церан уборщикаш. Меллаг цу юкъа внедриться дичахьанехь, тахана уборщик воцуш кхана лам кхин на повышение гӀо гу. А нах бу-кх цара кхиабаш. Кхин гена бу, кхин гена вала цхьа хӀума дац цара кечъеш. Так, хьуьжехь мила хуьлу хьажа, хьуьжехь семейный подряд де хьуна хуьлуш. Шайнах. ХӀунда аьлча цигахь кхечанхьара волу стаг, цуьнан кхин кхетам хилла, цхьа цуман тӀехь, цигахь же сом дакъа, цхьа движенеш ма е цигахь. Цара массара шен нах дӀахӀиттабо. И вот представьте, и нах кормиться деш бу-кх халкъана шок доькху. Я кхин цхьа, например, цхьа хьуьжарца дуьйцу-кх ас. Посторонний цхьа стаг ца вай. Цо английский луш ю, зачем английский? Вай хӀун английский язык хууш хиш дика дац. Тем более хӀокхаьрга сом дала хьаьца. Цхьа, вообще цхьа посторонний стаг, хьуьжарца ца вай, шен семейный подряд де яьккхина. Иштта бохкуш, конечно, цара шайн кегий йо цига, шайн квартираш йо. Военный бу олий. Хетий? Ну, Ӏедало гучу довлий. ХӀокхаьрга гуш ма дай уьш, хӀокхаьрга цхьа пхи шарахь кхечанхьа шаьш цхьа служить дина, представьте. ХӀокхахь военный база бина бу хӀара хьуьжарехь хьоьхуш берш. Кхин яц ечийн цхьа кхечанхьа, иштта военный служить дина моьттар ду, хӀокхахь военный служить деш бу. Кхечанхьа пхи шарахь служить дина олий военный кехаташ гечдой хӀума ду. Ӏедал ган ма гу. Акхар мел берш тӀе ийзийна кегош, мел берш. Вот эцу наха цхьа а хӀуманна пайденна хилла боцуш, армехь хилла боццушехь, шаьш цига служить дина и пич ючу лелаш йолу нах хӀун дийр ду? Представьте, нах яц. А тахана хӀара нохчалла дийца доладийча, уьш гуца бовлу-кх. ХӀунда аьлча бусалба дин дийца волавелча, хьуьжарехь волу стаг сийлахь хуьлу, юьртахь. Къеди сийлахь, имам, муфти вообще сийлахь хуьлу, бусалба дин дийца волавелча. А нохчалла хӀуманна тӀедаьлча сабар дел. Хьажал, шу Ӏедалехь маьрша динарш муьлш ду, шу гӀазкхаша дохка а делла, нохчий байинарш дуй, шу дехьа а девлла хьийзийнарш дуй. Шу до Турцехь деш хӀокху хьадаьхкинарш шу дуй, до Дагестанчу елнарш, пачхьалкх ца кхоллийтинарш, жамаӀат шен нах и дош схьа дуй, аьлча, нохчалла хӀуманна тӀедаьлча, аша нохчо зе диний, дина. Эцунна тӀедаьлча хӀокхуьнан номер дӀайолу. А дин дуьйцуш хилча, ахь хӀорш ша дика хуьлу, хӀорш ша дика хуьлу. Ма бусалба дин ду, чохь хӀума ду. А нохчалла тӀедаьлча, ахь уже тӀе озо безаш хуьлу, хьо нохчийн къоман мостагӀа хилла. Хьо гӀазкхаша дехьа а ваьлла, болх беш варий? Вара. ГӀазкхий чу бахкалий, чу баьхкинчеран дехьа а ваьлла, нохчаш бойуш варий? Вара. Шу до Дагестанчу елхаш нах и дош дарий аьлла, нохчийн хӀуманна тӀедаьккхича, хӀара нах гучуйовлу хӀорш. А дин тӀедаьккхича, хӀорш ша, вуьш ша дика хуьлу, цӀена хуьлу. Вела иза. Тесла, и распрострал цхьа YouTube канал, цхьа видео карош яц, дӀаяхча тера ду-кх цо каналаш массо а. Не пошёл проект, не получилось, да, значит? Да, полностью распрострат вича дац, его остановить аьлча тера ду цуьнга, кхетий? Бутос, моз даира цунна. Моз делла. Он очень, как бы, неудачно начал. Вообще, со подписанный в YouTube, вообще, вот, нервничать, а ссылка тӀе вообще видео, я цо, да, вот. Ой, цундела ма баха аса, ма чӀогӀа дӀавой резко. ЧӀогӀа дика дӀавоьдуш. Аш вуьтур ма вац, цхьа продвигать. Всё, прости. Не, ер гайтний аш, гайтний аш, ер Кавказ гайтний аш кху чу. Ага, Кавказе ладуьйгӀу я Тесла, да? Да, я слушаю. И там ма да, сохчо ца уьш абба. Сяйтинца. Гина хилчахьана, хӀума дац нох, курсе хила ма дезий вай. Йо, да, йо, чи гучувер ву со, кхечина вовер ву со. Маршалла ду шуьга, ассаламу алайкум. Аллахьи лайшка, Аллах болуш ма бай. И цыганский шариат дойуш цхьа а вуй, цыганский шариат, цыганский шариат. И гӀуллакх Ӏамон везар хӀинца. Цыганский шариат цара шайн юккъе цхьа а вайча мац ламахо. И вай и де бохуш буй цыганаш иштта, ца дахьаш, дӀадохур ду шу, хӀара хӀума хаза хӀума ду бохуш, цхьа цыганаш. Рамалла шария аьлла, короче, да, цхьа цӀе тиллина, цхьа хӀума дӀадолийча дара те. Будулай роман, да, чи? Вообще, будулайш бу, представь, дӀанислуш ду шен метте, да? Будулайш бу цигаш вар. Ай. Делахь ош, белахь шайн хӀума дуй, шайн гӀиллакх шайн дерг лардеш Ӏаш бохьу. Тахана ХӀусейн дагадеана хаьий шуна, ламан Тесла. И Кхошечалли бригада яц, Кутаеви, Сулейманови, Музаеви, уьш муьлха, хӀара Ходорковский Бендер ву, Кутаева предводитель демократов яц России, ва ву, а Музаеви и мила вара, Сулейманови, и Добкинни, Бобкинни вацара цхьа мелочаш ве. ДагадогӀий цхьа мелочаш, шиъ вара кху чохь. Ахча вовшах тохуш цара, для детей соберём деньги, аьлла, 12 стульев чохь. ДагадогӀий шуна момент? И цхьа, цуьнан тӀаьхьа йоӀ йолчу бахара кху уьш буьйсехь. Цигахь и цхьа ахча гулдеш, и цхьа шиъ вара цхьа, вообще цхьа мелочь гулдеш, мелочь яра цаьршинга хьаяьккхира цо. И шиъ, цхьа шиъ вара. И шиъ Музаеви Сулейманов ву. Глупо, короче. Сулейманов чет дӀабиллина, сомат хьала а даьккхина, короче. Да. Да, да, обниш бохуш, тӀе иза ваш. Так да, ярт, ярт, да, бетте, массо а дӀалуш дац. Ленивые все. Бусалба нах ца беза шуна. Исламофоб. Валла, иштта сериал яхъеш яра царах. ЧӀогӀа интересно хигира. Тесла хьо марша вогӀу, тӀаккха церан, иза атеистофобия, это не включается? Не знаю, хӀара, наверное, действительно, цхьа придумал, цхьа термин яц цу хӀуман. Исламофобию, даже чеченофобию мы придумали. Но вот атеистофобию что-то. Ну, у них это. Не слышал я. У ислама такое. Христианофобия, евреофобия. И видите, у них есть это. Фобия. Шайтанофобия. Ну, бара. ТӀаккха атеист, аз уггар цӀенох хиг ду-кх, цӀенох ден ду-кх аз. Если нету, против ца хилча, цӀена ду-кх аз. Критике цхьа а хӀума дац церан. ХӀума ца хилча, хӀокху нахе баккхийчаьрга, баккхийчу вай эдге гӀерташ беш цигахь вай ала хӀун ду? Так. Хьо первый тӀом дӀабаьлча, хӀун деш вара? Цхьана динчул нах бала белла, маьршо яьккхича, хьо муьлхачу агӀор вара? ЖамаӀатехь вара. Хьо жамаӀатехь хӀун деш вара? Хьо балха вара, я хӀун структура, хьо цига хӀун лелош вара? Аьлла дуй, любой стаге жамаӀатехь дин даьржо, хьо эццахь варий? Эццу чу боьлхучехь варий? Хьо муьлхачу жамаӀатехь, шу хӀун лелош дара аьлла дуй, вопрос дуй. Эцу къоман хилла долу хӀумаш дуй, зе хӀума, АллахӀ закон чекхдоккхуш, хьо, АллахӀа хӀокхара аьлла, иштта тӀом боьдуш, АллахӀ дуьхьа беш ца хилча, тӀом бар дац бохуш. Аша и АллахӀ дуьхьа бина, халкъ дуьхьа ца беш. АхӀа, вай хӀун дийр ду? АллахӀ дуьхьа бинарг вуй, хьайн АллахӀе доьхур ду ахь, къоман дуьхьа винарг вуй, вот иза, эцу хӀуманна тӀехь иштта тӀаккха и хир ву къоман сий. А шу ду АллахӀ дуьхьа лелларш, шуна АллахӀ лор шун сий, а нохчийн къоман сий шу хир дац. ХӀунда аьлча аша нохчийн къоман зулам тӀе, ницкъ нисдала гӀерташ дац шу, къоман бала бош дац аьлла. Иштта и баккхийчаьрга хьажал, хьо мича вара, хьо муьлхачу агӀор вара, хӀун лелош вара хьо? Аьлла дац, и конкретный вопрос ду кхаьрга задавать деш, хӀокхара цхьа атеист вуй, хӀара вуй бохуш, и хабарш ловиться дийр дац, так, аша динарг хьовсур ду вай, шу муьлхачу агӀор, шуьхьа даьлла долу зулам. Аша хабарш юьйцуш, къоман дуьхьа бан безаш бац, АллахӀ дуьхьа бан безаш бу боху хабарш юьйцуш, тӀаккха шуьра нача цхьа а къоман отношение яц. ХӀунда аьлча я маьршо, я къам дезаш хилла нах дац. Аша просто АллахӀ дуьхьа дина-кх и мел дерг. Аьлла ду, кхидӀа шу АллахӀ дуьхьа лело, шу къомаца бала бац аьлла, цхьа конкретный вопрос ду кхарна. Сабар дел. Шуьга хӀара леладойтур дац кхин аьлла дуй. Шу АллахӀ сий дӀалелор аша, къоман отношени, къоман сий медаль шуна ца йогӀу, елчунгара дӀаяккха езар ю. ХӀунда эца долу Дагестан чу иккхина волу стаг къоман сий лелойтур вац. Нах и дина къоман сий хуьлийла дац, а? Аша до цхьа нах и дочен, цхьа цумаш елочен и юн леладоьча, иша эцунах герз эцна, иша джихад дан дохкуш ду тхо бохуш, хабарш дуй дуьйцуш? КӀелхьарбуьйлуш нах идбар, иша джихад дан герз оьцуш ду тхо бохуш. Не, не, аша юм леладарца къоман бале даьлла. Цундела вопросы конкретные будут, и ответ хила деза, иштта къастор ю хӀара хӀума шуй. Хьан АллахӀ сийца дӀалелар хьо хьайн, дӀа а яла, Нохчийчу ваха дан хӀума дац. Нохчийн къоман сий шу дац, аша нохчийн къоман сий дайъна. Элису. Всех этих уродов надо знать в лицо, яра. Против чеченского народа болх беш бац уьш, диларш етташ. Маш туьйш вег сабар делла хӀу дел? Хьан ю хӀума гайта кхоно, хьо яри хӀара газ аьлла. ХӀунда аьлча хьо лачкъа ца лачкъийта, шаьш цхьа къамелаш, кхерамаш деш ду, шен ю хӀума гайта, хӀунда аьлча шун моьттарг а чекхдер долуш дац шуна. Кхоно, хьо вари аьлла, хьо гуш хила везаш ву, хьо хьайн некъа тӀехь хьал, эцхени хьайн некъа тӀехь ваша хьо къоман мостагӀа хьо ву аьлла, хьо гайта везаш ву ахь тахана, хӀунда аьлча хьо кхана, хьо доцахь дӀа а лечкъина, юханехь цхьа сехьа яьлла гӀертар йолу гезар вийша шу. Цундела тахана эхь шаьш кхерамаш дуьйш буй, гайтахьа хьо муьлхха чӀагӀвар ву. Гайта, хӀунда аьлча кхана хьо газа юй, хьо газа юй хаьа. Хьо кхана кхин къамелаш ца дайта дуй. Хьо тахана йолла хьайн некъа тӀехь хила езари хьо газа. Кхана ишколе юхе витар воцуш, детсада юхе витар, цхьаммо витар воцуш. ДӀагайта дезаш бу-кх уьш. Ветеран, сейчас очень легко по голосу искусственный интеллект определяет, кто есть кто. Так что это не проблема у нас. С Богом. Нахана бовзийта безаш шен чу вита иш нах, и чу вита саг ма вац иза. И хӀумаш дуьйцуш лелаш. Чу веачунга, сабар дел, чу веаний, так. Хьо муьлхха чӀагӀвар ву, хьан хаьйту? Кадыров агӀор ву хьо, или Турцехь болчара ву, Европехь ву? Вопрос задавать. Сабар дел, хьо мила ву хаийту? Хьо муьлхха чӀагӀвар? Ахь, соответственно, хьан позици гуш хир ю тхуна. А то ца мила ву, ца чу вой, хӀара со АллахӀ. Са АллахӀан хӀума аьлла, сабар де, АллахӀан бешаш шу ма бац, бертехь декъа а делла ма ду шу. Хьо муьлххачарах ву хаийтахь, цхьа дӀа а лечкъина, са АллахӀан хӀума аьлла, хьо я цӀера ву хаийта, хьо таг волахь. Я Турцера ву со, Европехь ву со, хӀара хӀокху некъа тӀехь ву со. ХӀунда аьлча хӀокху чохь болчара хаийта. НеӀ ас са юхкайтина, сан неӀ хаийтина. Вист хилла масуьттаза. Хьо иштта хилла хаийтахь хьайн неӀ. Цкъа дӀа а ца лечкъаш. Цундела чу веанчуьнга хьо муьлхха чӀагӀвар? ЦӀера ву йо? Хьо мичара ву? ХӀа, цхьа лар вали, хӀари, хӀа, хӀа. Хьо ларлуш вала, хьо чохь дов ма дац. Хьо чу веана кхерамаш тийса ца оьшу. Ахь хьо ларлуш вац. ХӀунда аьлча хьо хьайн ницкъ болчу агӀор а ваьлла, майра къамел дан гӀерташ ву. Ницкъ болчу агӀор а волий, иштта къамелаш дан гӀерта. Ваша, и фоби бохуш, яц фоби. Хьо хӀокхера исламофоб, со кхоьруш вац, и бусулбаш, фобаш. Шайга, сайга цхьа, хьан дай хьаьстош вала, надинг дӀалаьцна аьлча, кхел чу йогӀу тайм хаьа, ну, и цхьаъ ду. Ну, хӀокхегахь йолу фобиш хьажа, гали юьззина ма ю хӀокхегахь фобиш. ШайтӀа яккха вуьриш, шайтӀа да дац, я вай тхан хӀун бийза. Кхин вуй церан фобиш. Хьакха яа ца мега, боьха хӀума ю. Кхин вуй церан. Нохчи вуй. Чумаковга ладоьгӀна, Костецкийга, Сатетинский ладоьгӀна. Ша нохчи ву ала, шен нохчи къам хьасто, шайн дайша хьасто кхерало-кх. Чумаковга ладугӀий, Костецкий, Сатетинский цаьрга ладугӀу кхерало-кх. Ша нохчи ву ала, шайн дайша лорша ала, представь, вот, хӀун ю бина цо, со цхьа нах яц кхерало-кх, ну, хьоьх хӀун нохчи хуьлу? Ахь ладугӀуш болу нах хӀун нах бу, хьуна хьехам беш берш хӀун нах бу? Хьоьх нохчи мичара хир ву эцу нахе ладугӀуш хилча? Хьуна уьш цхьа нах хеташ хилча, цаьрга ладоьгӀу хьуна хьайн дайша нах хеташ ца хилча, уже хьо таг вац боху, ма ду? Хьо ладугӀуш болу нах хӀун нах бу? Хьуна авторитеташ, уьш авторитеташ яц, цаьрга дуьйцучуьнга ладугӀуш, Хьо ма вац нохчи. ХӀунда аьлча хьо хьайн дай цхьа хӀума ларам а бац, хьайн дай хӀума дезаш ма вац хьо. Хьайн да хьасто а бан ца ваьхьа хьо, деда, да ма Ӏадита, цхьа да хьестор. Ну, хьайн дайша хьесто дезаш ма ву, цхьа да хьесторе те вайн юкъехь цхьа не то хи ду. Ну, хьайн дайша буй, хьайн дайша ма бац, нохчи массеран дайша ма бу хьестош берш, хьайн дайша ма бац. Казтекский гла дуй, Чумаков гла, кхела вакх хьо. Нохчи цӀен нохчи кхела вац. Цара и аьллера, цара кхерамаш тесира аьлла, цӀен нохчи кхелур вац, хӀунда аьлча цуьнан бух хир бу чӀогӀа. Ну, дай хьестош, это одно, ваша, маршхула. Дай, сайн кхетамехь, ну, дай ларам муха хуьлу, ну, сан дас соьга вон хӀума де эр дац. Сан да ма вай. Да, это, иза, ларвеш, хьо ларвеш, хьо хьалакхийна, хьо пайда хилийта адам ма дай, да, сан да. Вот иштта ю. А хӀокхара, да, вунехь дина, вунехь, вообще тупой къамел ма ду, вот волчу къамел. Это вообще собака, которая лает, говорит это. Тоьхна хӀорш тоьхна лахко еш, ма ю, всё. Однажды пророка спросили о многобожниках, о тех, чьи жилища атакуют под покровом ночи. Тьма скрывает лица в хаосе ночного набега. Гибнут их женщины и дети. Спросили его: «Есть ли вина на нас? Ведь мы не хотели их смерти». И ответил пророк: «Они из них, они часть своего народа, и судьба их от отцов их». Таков был закон той войны. Но это не твоя память. Это не кровь твоих отцов. Они не были шакалами, крадущимися во тьме. Они были волками, что выходили на свет. Врага встречали только лицом к лицу. Меч обнажали только против меча. Их храбрость была в том, чтобы стать щитом, умереть самому, но не дать тронуть беззащитных. Старик, женщина, ребёнок были святыней. Тронуть их значило потерять честь навсегда. Неужели ты готов принять чужую низость взамен на их великую честь? Smoke rises high over Daddy Yard. The ash is falling like black snow. They bind our hands, they drag us forth where the freezing waters flow. The general smiles, he counts the prize. 46 flowers for his crown. But he does not see the wolf in our eyes. We will never bow down. The bridge is narrow, the drop is deep, the river roars a hungry song. Promises made that we must keep. to the land where we belong. Oh, Terek River, take us home. Better the grave than a golden cage. 46 daughters, flesh and bone, turning the history page. One look, one step, together we fall, together we fly, taking the fear with us as we die. Через века, через года помните о тех, кто уже не придёт никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоёвано счастье. Пожалуйста, помните. Песню свою отправляя в полёт, помните о тех, кто уже никогда не споёт. Помните. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтоб тоже запомнили. Вай арадаьхна де, и суна тахана санна дагадогӀуш ду. Тхан нана Ӏуьйре араелира, етт байнаш угазале. Со цуьнца, цунна хӀетто мира тоха дӀай-схьай гӀо дан аьлла, со аравелира цуьнга. Иштта и машинаш юха, тхо шиъ хабар дийцина чуьра, аш чу догӀун даьлла, ахь сахьт дале, гӀо-гӀо-гӀо аьлла, машин иккха тхан керта. ТӀаккха и сира охьайиллина, уьш гӀазкхий бацара, уьш, я казахаш бара хаьа суна, киргизаш бара хаьа суна. В общем, гӀазкхий бацара уьш. И йоккха машин трёхдверный тхан керта йина, гӀо-гӀо-гӀо, и сира охьайиллина, тӀаккха и гӀирзой. Иза хӀоранна комната чу боьлхуш, гӀайбанаш дӀасакхуьйсуш, юргӀанаш дӀасакхуьйсуш, хӀума цхьа деши хӀуманаш лоьхур яра цара. Цара и тӀекӀел йихина цара. А божий цхьаллиг цхьа бош дерг цӀахь хила а вацара цара, иза буьйсанна 3 сахьт долчарна баккха а баьхкина, лаххьайн, старший поколение, биган тхан гена йоцуш маьждиг дара, тхан вежарий, тхан да, тхан деда, беа зударий бераш ду, иза керта дисна а дара, йоккха керта яра иза. ТӀаккха тхан тӀаьхьа динарг тхуна суна. И цхьа хӀума схьа ца веза, тхан дена, и чуьра зударий бераш, иза кхийсина, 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 иза Судабекара тӀе а даьхкина. Цхьа хӀума схьа ца веза, ялта, цхьа хӀума схьа. Тхо иза чуьра кертара арадехьа. ЖӀаьла дара тхан. Хьаьржа алара оцу. Иза нийса кхуза Цудабекара тӀе иккхира ду. Тхоьца дӀадаларш. Ахарта цо кхойзалла тахтан иза. ТӀаккха юха арадеана тхо, арадаьхча догӀуна, и маьждигехь. Адам ду эццахь, маьре хьоьлу тӀедоьлуш ло ду, догӀа ду, маьре хьоьлу байш, маьре хьоьлу жӀаьлеш лета, адамийн гӀар ю эцу маьждигехь. Гулдан дукха адам ду эцу маьждигехь. ДӀахӀоьттина хӀетахь дуьххьара гина суна и пулемёташ, Дегтярёваш тӀехула тарелкаш долуш, шина куьг тӀехь иштта дӀахӀоьттина тӀехь тарелка долуш тӀехь. ТӀаккха арахецна цара и нах эцу чуьра. О, арахецна и нах, валлахӀи-биллахӀи, дуьйна, тахана сайн гуш ву суна. Бежаре тӀехь. Юха хӀиттина лаьтташ яра и машенаш. Эс товарняк тӀе, байш кечйина, товарняк тӀе, лестница бина, эс чу деана тхо. Эс чохь деана дера, валлахӀи-биллахӀи, боху, дукха охьа меттиг ма яцара, эцу чохь адам чу тарина. Цхьаллиг цхьа йина, цхьа а условия яцара, шнараш яра йина, вагонаш 12 метр еха ма яй иза. ТӀаккха томканце, хӀо агӀор, иза агӀор нараш йинера цара, иццал кхин некъий йоцуш, цомгушниг, и чувала. ТӀаккха и арахула тӀедогӀуш, уьш эчиг яра, уьш дӀакъовлуш яра арахула. Арахула кхин сплошной эчиг хилла, кхин цхьа гӀатташ дара, иза дӀакъовлуш дара. Чохь бурко ю эцу чохь, дан волахь, ваьра безна делахь, ма доккха хӀума ду хӀара. Иза вай муьйцу туьйсу, гӀов, вахьан тоьлу адам эцу чохь, юха маьрий. ТӀаккха хьашт вообще яцара эцу чохь. Иза нах дуьйна, цхьа хӀуъа дина, цхьа сонехь, цхьа Ӏуьрг даьккхина, Ӏуьргаш даьхна, цхьа дуьхьал ма дина, цхьа хӀума дира эцу чохь. Аса ца боху, адские условия ма яра эцу чохь вообще, суна ца эцу чохь адам муха Ӏийна, иза майн воображение. Пазар суна эццахь дуьйна. Зудабераш эхь хеташ дуьйна шайна, и полиция эхь хеташ дуьйна, ахтарш лелна бохуш хетара суна, ахтарш лелна белш зудабераш ду бохуш. ТӀаккха, кроме того, дуьйна, цхьа буржийка хӀоттийнера, шпалаш яц, смоленные шпалаш, хьажо йохуш, крелин ду и, вуй иза, иза чохь мачеттина шпалаш. Уьш даха ма ца гӀале, ши-кхо шпала чоьхьа яккхара, дӀасабевлла. Оцунна хьажан чохь цӀа елуш, цӀаруций юьхьнаш долуш дуй, оцунна хьажан чохь цӀа елуш. Дара, тхуна луш цхьаьллиг цхьа хӀума яцара тахана деш ден, бакъ ма ду иза. Цхьа чорг бара хьакхин, тӀехь чоьш долуш чу дийшкаш хьийсина дуй. Уьш вай хьакхин юхара нахана. Уьш цхьаболчара дӀакхоьхьуш яра, вуьш Ӏеттош, юуш Ӏеттош. Ялх дийнахь тӀе ван дӀадигий тхо иштта и дакъаш охьа кхуьйсуш. Дуй вай, хьаш дац, ну, и мизи дуй, къай коч йолчун, тем более, суна это мизи дин, цӀелла цӀа миза гуйна бац суна, ша беа миза бар дӀалелаш, массо адам тӀехь. Суна тӀехь, иштта охьа хьоькхуш, и мизи дар къаца. Оццул миза бинга бац суна, цӀа и мизи дин дац суна. Цхьа воккха стаг вара дуьйна тӀехь шурул кӀай плащ йолуш, поезд дӀа ма йолийна тӀаккха. ЦӀа дисало суна иза. Ва, хьанех бохуш, мохь беттара царна. Хезаш ма дай хьуна, дӀайолуш. Вагон дӀайоьдуш ю. Вала, вала, вала бохуш. Хаза ма ца хеза, воккха стаг вара къайна, со санна хила тама габре. ТӀаккха тхуна гагуш дуьйна, поезд топ тхуна дакарчий лец хьависа. Тхо да. Иштта, тӀаккха, адамна далло дина тӀаккха. 13 дийнахь дигира тхо, иза 13 дийнахь, эццахь хӀинца сан пича мал, суна гӀайра эццахь, 30, иза тхан вагон чохь, 25 оьллехь, оццул дакъа арахоьцу, ара муха кхуьуш ду, 15 метран сацор, эшелон, и дакъанаш Ӏа ма дан, тӀаккха арахь дуьйна, цхьаллиг цхьа лопата ма яц, цхьа кирка ма яц, арахь ло далахь, ло долчу меттехь суна тахана санна гина со, хьежаш гина со, и ло ала дакъа охьа кхоссий, ло тӀе, Иштта дара, песок йолчохь дӀасакхий, куьйгашций дӀасакхий, цхьа бахьана дора. 13 ден, 13-чу дийнахь дӀакхийчина тхо Залабаде. Элдит даржийна адамаш юкъара догӀун. Цхьа яккхий маӀаш йолуш догӀун, адам дууш болу адамаш ду далош догӀун, дӀалачкъалуш, дӀалачкъалуш бохуш. Цхьаьллиг цхьа адам дац, обслуживающий персонал воцург тхуна. Цуьнан охьадисина, иза вагонаш тӀе охьадисина тхо, паргӀат дойтучу хенахь. Иштта хьуна, иштта дара и цӀенош догӀун. Цхьамма иштта кор доьллуш, ара хьоьжуш го хьуна, занавес дӀайохуш. Йо, иза Залабадера тхо тӀаьхьа йоху. Цхьана, цхьа яккхий Ӏуьргаш йолуш ворда яра, эцу вордан тӀе доьттина тхан семья шайн кегийчу дерриг хӀораш дера. 8 километр цхьана село дӀадинкина, цхьа колхозалла яра. Йо, эца дала а дина, цхьаьллиг цхьа подкачать место яц, цхьа йоккха конюшня яра, чохь цхьаьллиг цхьа ма, цхьа кор доцуш, цхьа неӀ йоцуш. Говраш кхаьбна бара, ега пхьаьжаш долуш яра кху чу. Цу чохь Ӏийра тхо шина шарахь. Чохь тхан ега семья, тхан дас, тхан да цхьаъ колхозе лелаш вара, колхозе лелачу цара цхьа яа ло бара. Сискан яхь кхаллар дара, цхьа иштта доьш санна хӀума йора цунна яхь. А тхуна еш чорпа яра. 45-й годехь тхуна мацалла хӀоьттина. Мацалла хӀоьттина боху да дац, мацалла хила хӀума дац, цхьаьллиг цхьаъ валар доцург. Цхьаболчарна моьтту и мацалла иштта. ХӀара гай хӀокху кхаччалц йижа йо хьан, яьраш дитташ, оха ца юуш хӀетахь хӀума яцара, тхан кара йиъниг. ХӀунда аьлча забить надо желудок. А миса вара хьо? Аша схьаяккха гайш хила тхан, хӀара пӀелгаш сан тӀехь пхьеш долуш ду. Цхьаьллиг цхьа нохчий зуда, или нохчий стаг сагӀа доьшуш ца гина со. Массара шен мухӀар дерг, хӀоз берг, дашо ерг, хӀокху лепешка догӀун дӀалуш. Иза цкъа кхалла хилчахьана, буьртигаш эцчу юккъуьйсуш. Ну, иштта цхьа кийла хӀума яккхар къо, Ӏуьрру ца тахаш, чанахь. Юзбекаш цхьа техий шед муш йолуш, шин говраш тӀехь тӀаьхьабовлий тхуна. И ахь лахьийна хӀума ю, охьа ца йоьттуш, хьуна тӀаьхьа ца бовларш. Шед тоьхна, крест-накрест шед тоьхна ла суна, и коч, кӀайн коч яц, и хада деш, хада деш. ЦӀий а гучудалла, шина вар, вар, и хьа волуш, волуш вар. Ай, хьо собар де, да, сезин, да. Дисун. Юха дуй бен тханас. Валлахи, билла, вур вац хьуна кхин ма кенаш лахь ваьа. Ну, ваха ма вара. Лачкъа ю ватарса, дов дацара, мисал яра чӀогӀа. Хене гуьне, а уьш санийнаш мисал далинаца. Жуьгтий бара тхо болчу балийна. Жуьгтий бац. Уьш, иштта вовшийн куьйгаш лаций, шиш цхьаьна хилара уьш. Дела, хӀара хӀун леладо те догӀун, вовшийн куьйгаш лаций, гӀуллакх хӀорш, цкъа а цхьа жуьгти ца вайша шуна ша-ша вуьйцуш. Уьш лаьмна цхьаъ охьавоьжча, вукхунна гӀо дархьама лелаш уьш. Со Ӏуьйранна ишколе воьдучарна пхиъ-ялх дакъа хилара аса некъа охьадожий белла, мацалла йолчарна. Цо гагой цхьа варда, варда, варда яхийтой. И дакъанаш иза вардина тӀе а кхийсира. Саьнгаш йолуш меттиг бара тхо йолуш, лам бара тхуна юкъахь. Аса чу кхийсира вообще. Иштта и хӀара хала хан яра иза чӀогӀа ду, дийцина вер вац цунна хала. Суна, например, эцна кхача суна жимилга яц. Йо, да, 49-й год тхан нана ели, 13 шо бен хан йоцуш. 23 февраля 44-го года арадаьлла. Суна, например, дицлур дац, со велла валац. ХӀинца а ца дицдина, хӀинца а дицлур дац. ЦӀа баьхкинарш нисса ах бен ламаз деш берриге белла эццахь. Эццахь ас, например, нисса, ас эр ду шуна, ворхӀ дакъа дӀадевлла ас эццахь. Кегий даккхий. Тхан йижарий эццахь безна, вежарий эццахь безна. И муха дицлур ду тӀаккха? Суна-м дицлур дац и. Маршалла ду шуьга массаьрга. Видео хьанга ю шуьга? Переслать это будет. ДӀатосу. Бухахь английский маттахь ма яра, я йоза Субтитраш. Английский маттахь. Английский яра. Ю, ю, английский. А то сам, да, немецкий еш, ю хила еш. Ну, хӀара английский. Английский дика хила. А то сам, да, резко. Ибрахим, и до хӀара видео еш, и источный, дата улицанах, и еш елахь, и хӀара яцара. Акробатица, цуьнан синна видео. И цо ша йира, журналистко цуьнгара интервью эцаш. Шол просто, короче, переводчик еш, там вырезать деш, дукха сан кхаа сахьтехь дӀакхуьйсучу яра интервью в целом. Цо там повторяться деш, и иштта, короче, актуально дерг вырезать. Так, цуьнгахь ю и ша материал. Ас юн бахарна аьлча, и субтитраш яц, уьш, хӀинца там вукху меттан перевод еш, и оригинальный, рабочий дата яц. И хилча аттохар дара уьш хийца. Пьесу без субтитров. Ну, можно спросить у журналиста. Хьайнаг сан связи ва хатта цуьнга? ХӀоттар ду.